Já. Hvaða blöð? Já, það alltaf, ég er komin með þau. Það var nú svolítið aumingjalegt. Já, hér er basic eðlisfræði að gerast og nú skulum taka þetta. Góðan daginn, þá hefst fundur borgarstjórnar í Reykjavíkur þriðjudaginn 20. desember og við setjum fundinn. En áður en gengi til útsendra dagskrá, þar forseti að leita samþykkis borgarstjórnar á afgreiðslu forsætisnefndar frá 16. desember síðastliðinn á dagskrá borgarstjórnar eins og kemur fram í 17. lið á dagskrá fundarins í dag, samanber 1. lið fundargerðar forsætisnefndar. Á fundi forsætisnefndar var lögð fram ósk fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að taka á dagskrá þessa fundar umræðu málefni ljósleiðarans EHF. En því var hafnað að nefndinni með vísan til þess að er að ræða trúnaðarmál á þessu stigi sem er til meðferðar í þverpólitískum rýnihóp borgarráðs og mun koma til meðferðar á vettvangi borgarráðs og til umræðu í borgarstjórn á nýju ári. Samkvæmt samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundasköp borgarstjórnar er það forseti sem semur dagskrá borgarstjórnarfundar í samráði við borgarstjóra og forsætisnefnd og skal dagskráin fylgja fundarboði. Og samkvæmt 27. grein sveitarstjórnarlaga á sveitarstjórnarmaður rétt á að tekið verði á dagskrá sveitarstjórnarfundar hvert það málefni sem sérstaklega varðar hagsmuni sveitarfélagsins eða verkefni þess. Það þó sveitarstjórnin sjálf sem hefur það endanlega vald hvað varðar málefni sem tekin eru á dagskrá fundarins og skal því ákvörðun synjun tekin af sveitarstjórninni þegar hún mætir til fundar. Og við erum kæra borgarstjórn á þeim tímapunkti í dag. Er því ákvörðun forsætisnefndar að hafna eða taka umræðu á dagskrá svo stöddu borin upp til staðfestingar og þá hefur óskað eftir að taka til máls Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. En umræðan hér er ekki alveg gleðilegt. Það hefur verið að fjalla afgreiðslu forsætisnefndar frá því á föstudaginn, fyrsti liður undir þeirri fundargerð, þar sem ósk okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins er hafnað að taka á dagskrá borgarstjórnar umræðu málefni ljósleiðarans EHF sem er dótturfyrirtæki Orkuveitunar. Og ég verð að segja, ég held að þetta hafi aldrei gerst áður að borgarfulltrúum sé meinað beinlínis að taka mál á dagskrá og hvað þá eins stórt mál eins og hér til umfjöllunar. Á fundinum hér í dag hugðist ég ræða almennt stöðu ljósleiðarans og Orkuveitunar og spyrja borgarstjóra hvaða áhrif síðustu fjármálagerninga fyrirtækjanna hafa á stöðu Reykjavíkurborgar og fjárhagsáætlun hennar sem samþykkt var fyrir rúmri viku eða 2 vikum. Það er ótrúlegt að fjárhagsáætlun sé lögð fram og á meðan er verið að vinna því að gera hana ómerka. En þetta bann að taka þetta mál til umræðu er skýrt brot á ákvæðum 27. greinar sveitarstjórnarlaga og 34. grein samþykkta stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskjöp borgarstjórnar, þar sem er skýrt kveðið á að borgarfulltrúi eigi rétt á að tekið verði á dagskrá borgarstjórnarfundar hvert af málefni sem sérstaklega varðar hagsmuni sveitarfélagsins eða verkefni þess. Borgarstjórnarmeirihlutinn, þrátt fyrir orð forseta hér áðan, hefur enga heimild til að hafna því að löglega framborið mál sé sett á dagskrá borgarstjórnarfundar. Það eru engin fordæmi fyrir slíku umræðubanni í borgarstjórn Reykjavíkur. Með slíku banni gerist meirihlutinn sekur valdníðslu og einræðistilburði.
Það er rétt að benda á að samkvæmt sveitarstjórnarlögum er heimilt að ákveða að einstök mál skulu rædd fyrir luktum dyrum þegar það telst nauðsynlegt vegna eðlismáls. Meirihlutinn hefði þannig getað samþykkt að halda fund fyrir luktum dyrum en hann kaus að gera það ekki. Það er greinilegt að hann telur málefni ljósleiðarans og Orkuveitunnar þoli ekki dagsins ljós. Laumuspil og leyndarhyggja hafa einkennt vinnubrögð borgarstjórnar meirihlutans í málinu. Kjörnir fulltrúar almennings og stjórnarmenn í Orkuveitu Reykjavíkur og meirihlutans þarf að segja hafa hvað eftir annan neitað að tjá sig málefni ljósleiðarans. Þetta gerist þrátt fyrir að miklar umræður hafi átt sér stað síðan í september í fjölmiðlum fyrirhugað kaup ljósleiðarans á stofnneyti sínar og þjónustusamning milli fyrirtækjanna. Ljóst er að umrædd ákvörðun mikils háttar og að auki að ræða margra milljarða kaup á fjárfestingu utan skilgreind starfsvæðis Orkuveitunnar. Þess vegna er svo mikilvægt að það fari fram umræða á vettvangi borgarstjórnar þennan viðskiptasamning og þá stefnubreytingu sem hann hefur í för með sér fyrir ljósleiðarann, Orkuveituna og Reykjavíkurborg. Slíka umræður er vel hægt að taka á grundvelli upplýsingar sem þegar hafa verið gerðar opinberar og ræddar í fjölmiðlum. Síðan í september hef ég haft undir höndum margvísleg trúnaðargögn í þessu máli og það er mjög auðvelt að eiga pólitískum umræðum málið án þess að nefna sérstakar tölur eða aðrar trúnaðar upplýsingar. Við sjáum það bara að Sýn hefur sent á sig fréttatilkynningar, ýmsir aðrar hafa rætt þetta í blöðunum, þar er komnar miklar upplýsingar fram þetta sem hafa komist á framfæri og er að sjálfsögðu bara á að ræða hér í borgarstjórn, því að tilgangurinn með umræðin hér í borgarstjórn er auðvitað fyrst og fremst sá að borgarfulltrúar geri sér grein fyrir því hvað er að ræða áður en þeir hleypa þessu máli lengra. En tilgangurinn með þessu umræðubanni borgarstjórnar meirihlutans er greinilega sá að koma í veg fyrir umræðu sem meirihlutanum finnst óþægileg. Það er stórfellda lántökur ljósleiðarans og áhrif hennar á fjárhagsáætlanir Reykjavíkurborgar og Orkuveitunnar. Þá er ljóst að borgarstjóri og borgarfulltrúar meirihlutans vilja firra sig ábyrgð á málinu eftir því sem kostur er en varpa henni þess í stað á stjórn Orkuveitu Reykjavíkur sem tók í síðustu viku ákvörðun að heimila stjórn ljósleiðarans að gangur á samningu við Sýn. Það stóð til að gera það fyrir 15. desember, það verður væntanlega gert í dag 20. desember. Ég sit í stjórn Orkuveitunnar og þar var þetta mál knúið í gegn á óeðlilegum hraða þrátt fyrir skort á rekstrarupplýsingum sem eðlilegt er að rýna við töku slíkra ákvarðana. En það er líka athyglisvert að við afgreiðslu fjárhagsáætlunar borgarinnar fyrir nokkrum dögum sögðust borgarstjóri og aðrir fulltrúar meirihlutans vera nauðbeygðir til að hagræða og spara í grunnþjónustu svo unnt var að ná fram 1 milljarðs hagræðingu í rekstri borgarinnar. En nokkrum dögum síðar gefa þessi sömu borgarfulltrúar grænt ljós á margra milljarða króna viðbóta skuldsetningu ljósleiðarans og þar með samstæðu Orkuveitunnar og Reykjavíkurborgar til þess að fyrirtæki geti meðal annars ráðist í víðtækar áhættu fjárfestingar á landsbyggðinni. Borgarfulltrúar góðir, ég bið ykkur að skoða þetta mál og taka afstöðu til þess að grundvelli þeirra upplýsingar sem liggja fyrir í blöðunum sem eru töluverðar og þar sem fyrsta eiga sér stað ítarleg umræða þetta í borgarstjórn, hér er tíminn naumt skammtaður eins og þið heyrið og sjáið, en borgarfulltrúar eiga að vera sjálfstæðir í störfum sínum og eiga ekki að láta mata sig og vera eins og nytsamir sakleysingjar að samþykkja svona hluti. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og hefur þó óskað að taka til máls Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð mér hér ljós í tilefni þess að á föstudaginn sá meirihluti forsætisnefndar ástæðu til þess að koma í veg fyrir umræðu í borgarstjórn málefni ljósleiðarans. Það er fordæmalaust í sögu Reykjavíkur. Ég endurtek, það er fordæmalaust í sögu Reykjavíkur. Það er grunur minn að þessi þöggun sé af pólitískum meiði. Sé svo er það grafalvarlegt mál að meirihlutinn misbeiti valdi sínu í því skyni að hefta málfrelsi kjörinna fulltrúa í borgarstjórn og því hef ég skotið málinu til sveitarstjórnarráðuneytisins enda tel ég í þessu tilfelli að forsætisnefnd hafi gerst sek að brjóta sveitarstjórnarlög. Eins og okkur öllum ætti að vera kunnugt að þá er það skýlaus réttur borgarfulltrúa að leggja fram hvert það málefni sem sérstaklega varðar hagsmuni sveitarfélagsins. Í 27. grein sveitarstjórnarlaga númer 138/2011
með leyfi forseta. Sveitarstjórnarmaður á rétt á að tekið verði á dagskrá sveitarstjórnarfundar hvert það málefni sem sérstaklega varðar hagsmuni sveitarfélagsins eða verkefni þess. Forseti, þess vegna spyr ég mig, hvers vegna okkur borgarfulltrúum var meinað að setja málið á dagskrá borgarstjórnar? Er hugsanlegt að meirihlutinn hafi ekki viljað að það upplýstist að engin borgarfulltrúi í þessum sal að mér vitandi hafi fengið að sjá samningsdrögin milli ljósleiðarans og sínar? Forseti, borgin er skuldsett upp í rjáfur og skattgreiðendur finna heldur betur fyrir því. Samt sem áður heimilar borgarráð skilmálabreytingu á láni Orkuveitunnar sem gerir það að verkum að ljósleiðarinn sem er á samkeppnismarkaði og í áhættu rekstri geti farið í milljarða lántökur án aðkomu borgarráðs eða borgarstjórnar. Án aðkomu borgarráðs eða borgarstjórnar. Það gæti kostað skattgreiðendur stórfé. Rétt er að geta þess að fulltrúar í stjórn OR vöruðu við skilmálabreytingunni og bókuðu eftirfarandi á fundi stjórnar fyrirtækisins hinn 31. október síðastliðinn. Með leyfi forseta þá segir þar: Hér er verið að breyta skilmálum á láni að fjárhæð 70 milljarða evra eða 10 milljarða króna og verið að heimila frekari skuldsetningu í samstæðu OR. Lánið er með eigenda ábyrgð en Reykjavíkurborg er í ábyrgð fyrir 66,6 milljörðum króna sem er gríðarlega há fjárhæð. Forseti, við borgarfulltrúar verðum að geta sinnt eftirlitshlutverki okkar og gætt hagsmuna skattgreiðenda í Reykjavík. Hér er að ræða mál sem varðar hagsmuni borgarbúa og því óskiljanlegt að borgarfulltrúar fá ekki aðgang að gögnum í tengslum við það. Hvað hefur borgarstjóri eða meirihluti borgarstjórnar að fela í þessu máli? Hvað varð eiginlega það hlutverk borgarfulltrúa að gæta hagsmuna skattgreiðenda í borginni? Forseti, ég fer fram á heiðarlegt svar við þeirri spurningu hvers vegna komið var í veg fyrir að málefni ljósleiðarans yrðu sett á dagskrá borgarstjórnar hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, þessi salur er eðlileg mál samkvæmt til þess að ræða málefni borgarinnar og það er eðlilegt að hér geti átt sér stað opin og frjáls umræðu allt það sem snertir borgarbúa og hagsmuni Reykjavíkurborgar. En í þessu máli verð ég að segja að mér kemur það mjög óvart að Sjálfstæðisflokkurinn skuli beita sér í þessum máli með þessum hætti. Og orðaræðan hér í þessum síðustu tveimur ræðum frá borgarfulltrúum Kjartani Magnússyni og Mörtu Guðjónsdóttur er í besta lagi furðuleg og ber þess vitni að nú eigi að reyna að beita þessari gömlu taktík sem að flokkar gerðu hér að gera allt tortryggilegt og sjá spillingu í hverju horni og hika ekki við það að nota stór og ljót orð og gera fólki upp annarlegan ásetning. Og mér þykir það mjög leitt vegna þess að það sem borgarfulltrúarnir ágætu vita, báðir tveir, að borgarráð setti á fót sérstakan rýnihóp. Þar sem allir flokkar í borgarstjórn, sem eiga sæti í allir flokkar í borgarstjórn, og geta farið sameiginlega yfir málið, fá jafnan aðgang að trúnaðarupplýsingum, geta óskað eftir öllum gögnum, spurt spurninga, leitt fyrir rýnihópinn gesti og við lögðum upp með það að þessi rýnihópur myndi vinna málið af heiðarleika og í samvinnu og hann var settur á fót til þess að tryggja aðgengi borgarfulltrúa að upplýsingum til þess að þeir getu metið stöðuna í samræmi við eðli málsins. Þessi rýnihópur er ennþá á störfum og hefur ekki skilað af sér og þess vegna vekur það undran að máli skuli vera fært hingað inn í borgarstjórn
af því að málið er þannig vaxið að það eru viðkvæmar viðskiptaupplýsingar sem er að ræða. Borgarfulltrúarnir vita báðir að er að ræða viðkvæm viðskiptamál tveggja fyrirtækja, þar sem er ekki hægt að ræða þau á opinberum vettvangi. Og ég verð að segja að mér finnst það vonbrigði að það sé ekki hægt að vinna að flóknum úrlausnarefnum með það sem við erum að ræða viðkvæma trúnaðarupplýsingar með borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins, að því við höfum sannarlega gefið færi á því. Og eins og hefur komið fram í bókunum þessi mál, þá þetta í raun og veru 2 mál, aðskilin en þó tengd. Annars vegar er að ræða þjónustusamning við Sýn og hins vegar þjónustusamning ljósleiðarans við Sýn og hins vegar ósk ljósleiðarans hlutafjárútboð. Og það sem varðar þjónustusamningin við Sýn er að mati lögfræðinga bæði Orkuveitunar og borgarinnar að það sé útfærsla á þjónustusamningi sem þegar er til staðar og þar þurfi ekki að koma til kasta eigenda. Og þetta er lögfræðilega mat og það er erfitt fyrir kjörna fulltrúa að ganga gegn því. Og þess má geta að Orkuveitan og dótturfyrirtæki hennar gera árlega samninga upp á milljarða þjónustu og viðskipti við aðila án þess að það komi til kasta eigenda. Hugsanlegt hlutafjárútboð er hins vegar klárlega málefni sem kemur til kasta okkar hér og rýnihópurinn vinnur núna að því að skoða kost og galla þess að fara þá leið og þeirri vinnu er langt í frá lokið. En eðli máls samkvæmt er þar að ræða viðkvæmar trúnaðarupplýsingar líka, fyrirtækis á samkeppnismarkaði og það er mikilvægt að það sé gætt trúnaðar þau málefni. Það er að segja útháfið. En borgarfulltrúar eiga sjálfsögðu að hafa aðgengi að upplýsingum og geta spurt og farið yfir þetta allt saman með þeim sem geta ráðlagt á vettvangi borgarinnar í þessum rýnihóp. Þetta er í vinnslu þar og svo síðar í stigum þá kemur það til umræðu hér í borgarráði og í borgarstjórn. En mér þykir leitt að Sjálfstæðisflokkurinn sé að setja upp þetta leikrit hér í borgarstjórn. Það er ómálefnalegt og ekki þeim anda sem við lögðum upp með þetta ferli. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, 3 hafa óskað eftir að koma í andsvar og er því andsvarstími styttur í 1 mínútu. Fyrst í andsvar er Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil bara ítreka það við borgarstjóra að hér erum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins ekki að setja upp leikrit. Hér erum við að gæta hagsmuna borgarbúa eins og okkur ber að gera. Borgarstjóri talar það að tryggja aðgang borgarfulltrúa að gögnum og þeir hafi aðgang að öllum gögnum. Hvers vegna hafa þá borgarfulltrúar ekki fengið að sjá samningsdrögin milli Sýnar og ljósleiðarans? Við höfum margsinnis kallað eftir því að fá að sjá þennan samning bæði í stjórn Orkuveitunar og í rýnihópnum en ekki hefur verið orðið við því enn. Eitið þá svar við andsvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Já, ég bara vara við því að við förum í efnislega umræðu þetta mál. Enda eru það trúnaðargögn sem ræðir. Við erum einmitt hér að standa vörð hagsmuni borgarbúa með því að gæta trúnaðar viðskipta hagsmuni fyrirtækja í eigu borgarinnar. Og ég bara vara við því að fólk reyni að draga hér þennan sal inn í umræðu þar sem að fyrsta lagi, hér eru ekki allir borgarfulltrúar í þessum rýnihópi og hafa ekki skoðað öll þessi gögn. Þannig að umræða hér í borgarstjórnarsalnum þessi mál yrði öll mjög skökk og skæld. Við erum að vinna þetta í rýnihópnum og þar á umræðan þetta að vera. Borgarstjóri hefur lokið að veita svar við andsvari og óskar það til að taka andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjóri fullyrti hér áðan að borgarfulltrúar sem sæti þessum rýnihóp hefðu
aðgengi að öllum upplýsingum. En svo ekki og spurning mín var svo, hvers vegna hann fullyrði það að borgarfulltrúar hafi aðgengi að öllum upplýsingum og hvers vegna þessi samningur ekki lagður fram. Og það ekki að vera trúnaðar upplýsingar hvers vegna samningurinn ekki lagður fram. Hvað varðar aðra borgarfulltrúar sem sita hér í þessum sal? Já, þá það athugavert að þeir skuli ekki vera upplýstir þetta veigamikla og óvenjulega mál sem að samkvæmt eigendastefnu Reykjavíkurborgar á að vísa til borgarráðs. Borgarfulltrúar þá lokið við að veita andsvar öðru Svinni, svara þá andsvar öðru Svinni borgarstjóri. Forseti, ágætu borgarstjórn, það bara ekki rétt að eigendastefnan kveði á það að þetta eigi að koma til kasta eigenda. Það eru bæði lögfræðingar Orkuveitunnar og borgarinnar hafa komast að þeirra niðurstöðu að svo sé ekki. Þannig að ég hafna því. Ég ætla ekki að láta draga mig inn í umræðu efnislega gögn málsins af því að þau eiga heima eðli máls samkvæmt í þeim rýnihópi þar sem við erum þverpólitískt að vinna saman að því að rýna hagsmuni borgarinnar í málinu. Það gengur vel með öðrum flokkum hér í borgarstjórn, en Sjálfstæðisflokkurinn virðist vera í einhverju vegferð til þess að gera málið tortryggilegt. Við hófum þetta kjörtímabil með þeim skýru fyrirætlunum að vinna bæði saman sem meirihluti og þétt með minnihlutanum í veigamiklum málum. Þetta stórt mál og varðar mikla hagsmuni borgarbúa og þess vegna var þessi rýnihópur settur upp til þess að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gætu setið við borðið og haft aðgengi að upplýsingum á sama tíma og við í meirihlutanum höfum aðgengi að upplýsingunum. Við höfum sama aðgang að upplýsingum og þið. Og þar á vinnan að vera og það leitt ef að Sjálfstæðisflokkurinn treysti sér ekki í það. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru Svinni, hefur þú óskað eftir að veita stutta athugasemd, Marta Guðjónsdóttir. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, vissulega situr sú sem hér talar í þessum rýnihóp og veit fullvel að þar hafa þessi gögn ekki verið lögð fram að minni ósk að fá að sjá þennan samning. Og það tortryggilegt. Það tortryggilegt að borgarfulltrúar fá ekki að sjá samningin. Varðandi eigendastefnuna, þá vil ég segja það stendur skýrt þar að óvenjulegum og veigamiklum málum skuli vísa til borgarráðs. Og þetta mál stórt, það óvenjulegt og það viðamikið og borgarfulltrúar eiga að fá að geta fjallað það. Og borgarfulltrúar hefur þá lokið við að veita stutta athugasemd og þá hefur óskað eftir að fá að koma í andsvar Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það tvennt sem ég langar aðeins að nefna hérna varðandi þetta mál og það varðar annars vegar tortryggni. Ég kannski að borgarstjóri veit ekki alveg að við hérna í minnihlutanum við erum nú búin að vera hérna í nokkur ár og það bara ákveðin ástæða fyrir að það ríkir ákveðin tortryggni í garð meirihlutans sem að mestu sá sami og var. Þannig að það svona kannski svolítið draugur í gangi en varðandi þennan rýnihóp. Mikið og flokkur fólksins hefur verið til í að taka þátt í því og með sinn fulltrúa þar inni, þá ákveðin áferð á þessum rýnihópi sem mér líkar ekki alveg nógu vel við. Það til dæmis það að fulltrúin sem situr í rýnihópnum, honum einhvern veginn meinað að upplýsa sinn oddvita og aðra í flokknum hvað að gerast í rýnihópnum. Það einhvern veginn svona orðin svona pínulítið eitthvað reykmettað bakherbergi. Og annað líka að ef fulltrúin í rýnihópnum skildi veikjast eða forfallast að þá svona verið að tala það sem mjög erfitt að fá inn varamann fyrir fulltrúin í rýnihópnum. Ég skil ekki alveg af hverju þessi rýnihópur eitthvað öðru sem aðri rýnihópar. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari borgarstjóri. Já, forseti og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Rýnihópurinn að meðhöndla með viðkvæmar trúnaðar upplýsingar sem varða milljarða hagsmuni og fjárhagslega framtíð dótturfyrirtækis Orkuveitunnar sem mikilvæg eign borgarbúa. Og það mikilvægt þegar við förum í svona, leggjum upp með svona verklag að eins og það að setja fót svona rýnihóp, að þar séu sömu aðilarnir helst allan tíman
til þess að geta tekið þátt í vinnunni og verið almennilega upplýstir og það sé ekki hringl með fulltrúana. Þeir gæta trúnaðar það sem gerist þar á meðan rýnihópurinn að störfum. Og það bara mjög mikilvægt og ég verð að viðurkenna það að mér hefur þótt vont að heyra það og sjá það á vefmiðlum að þar sem ákveðnir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru í viðtölum að fréttamennirnir hafa eftir ónafngreindum heimildum eitthvað sem að eru trúnaðarupplýsingar. Ég veit ekki hvernig það fer á stað en það vekur athygli og vekur áhyggjur að upplýsingar skuli vera að leka út úr þessu ferli. Borgarstjóri hefur lokið við að veita svar við andsvari. Óskar þú eftir að taka andsvar öðru sinni, Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir þetta. Ég nú bara flokkur fólksins en ekki Sjálfstæðisflokkurinn, þannig að mér varðar ekkert svo sem hvað þú getur borgarstjóri svarað Sjálfstæðisflokknum en nú ert að svara mér, flokki fólksins. Það mjög sérkennilegt að fulltrúi eins og flokks fólksins í rýnihópnum að hann hafi ekki leyfi til þess að setja oddvita sinn inn í það sem framfer í þeim hópi. Ég þekki ekki til af reynslu hér að nokkuð tíman hafi verið talað að leka upplýsingum þegar að flokksfulltrúi að ræða við aðra flokksmenn í borgarstjórn. Það leki? Það sem borgarstjóri að vísa í líka? Eða hann bara að tala það sem Sjálfstæðisflokkurinn lagi í fjölmiðla? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara strax taka það fram að ég sakaði engan að leka, ég bara áttaði mig á því að það einhvers staðar fóru upplýsingar út sem ekki átt að gera það. En þegar þú ert í svona, þegar borgarfulltrúi settur inn í rýnihóp, þá hann þar með innherja upplýsingar og það ekki gert ráð fyrir því að nefndarmenn séu að tala þessi mál út fyrir rýnihópinn. Eins og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir veit, þá bauðst henni að taka þátt að því að hún oddviti flokksins og situr sem áheyrnarfulltrúi í borgarráði að taka þátt í starfi rýnihópsins og það hefði kannski bara verið skynsamlegra þá fyrir oddvitan að taka þátt í starfi rýnihópsins fyrst hann hefur mikinn áhuga á starfi hans. Hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni borgarstjóri og óskar þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir eftir að gera stutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, oddviti flokks fólksins hefur áhuga öllu því sem varðar borgarmálin en stundum það þannig að lítill flokkur eins og flokkur fólksins þarf að skipta með sér verkum. Það mikið álag þegar það eru fáir og þá þetta reikna með því að fulltrúar geti haft leyfi til að tala saman starfið í borginni og því verkefni sem þeir að sinna. Annað væri mjög óeðlilegt. Og þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita stutta athugasemd og að lokum það þá hefur óskað eftir að veita andsvar Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Þú varst að biðja orðið. Þá hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér finnst athyglisvert að heyra röksemd borgarstjóra en svo sem ágætt að fá það fram að hann styður þessi ótrúlegu vinnubrögð sem þetta umræðubann felur í sér. Það ótrúlegt að borgarstjóri skuli leyfa sér að tala hér að hér sé leikrit sett upp á svið þegar við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að gegna og rækja skyldur okkar við það að bæði að tryggja að hér sé farið eftir bara réttum reglum í borgarstjórn og tryggja hér eigi sér stað umræða mjög stórt mál sem varðar milljarða króna. En borgarstjóri sagði það nokkrum sinnum að hann vildi ekki efnislega umræðu málið. Þetta mætti ekki vera efnislegt og það var að tala furðulega orðræðu og gamla taktík og allt það. Ég held að við höfum nú alls ekki misst neitt stjórn á okkur í pontunni við borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. En það verður auðvitað að kalla hlutina réttum nöfnum þegar að það farið út í þetta sem fordæmalaust að banna umræðumáli í borgarstjórn. Og það talað að þetta sé svo viðkvæmt og þetta séu trúnaðarupplýsingar.
En borgarfulltrúar góðir, ef þið bara googlið þessi nafn þessara fyrirtækja sem eiga í þessum viðskiptum, þá sjáið þið það að það hefur ótrúlega margt komið fram þessi viðskipti, eðli þeirra og jafnvel upphæðir síðan í september. Þannig að ég fullyrði bara ef menn googla þetta að þá sjá menn að það algjörlega nógu mikið komið fram til þess að eigi sér stað umræða í borgarstjórn. Að sjálfsögðu ekki hægt að fara út í upplýsingar sem trúnaður og ég veit ekki, og það miklu alveg ljóst að okkur fulltrúar Sjálfstæðisflokksins, það hefur verið áskilinn trúnaður við okkur ýmis atriði og við höfum svo sannarlega ekki hlaupið með það í fjölmiðla. En fyrir utan, og ég átti mig ekki alveg á því hvað trúnaðarupplýsingar hafa farið í fjölmiðla, þótt sumt hafi vissulega verið á mörkunum, en bara ef menn fara á fréttasíðu Kauphallar Íslands, af því að sín þarf að gefa upplýsingar þangað, þá sjá menn að það eru bara mjög margar upplýsingar sem standa alveg undir umræðu. Til dæmis það eru hugmyndir að þessir fjármunir sem ræðir, þeir eiga að fara í að byggja upp nýjan landshring samskipta, nýjan landshring, sem sagt netring. Og það hlýtur að vera og halda því fram að það sé ekki stór ákvörðun mjög furðulegt. Það var oft verið talað að neti, þetta sé bara ein veitan í viðbót. Ég held að það myndi nú verðskulda umræðu ef það kæmi fram hugmynd og það væri fara í viðræður við fyrirtæki út í bæ að leggja vatnsleiðslu í kringum landið eða heitavatnsleiðslu eða fráveitu. Þannig að það hlýtur að auðvitað skipta máli og vera mikilsháttar ákvörðun og stefnubreyting ef Orkuveitan, dótturfyrirtæki hennar, í viðræðum að leggja nýjan landshring í kringum landið eins og bara stendur, eins og hefur verið gefið upp opinberlega. Nú ef að menn væru hræddir það að við myndum missa trúnaðarupplýsingar út úr okkur hér í sölum borgarstjórnar, það náttúrulega ef menn vilja leka þá geta menn gert það á fleiri stöðum en í sölum borgarstjórnar eins og gefur að skilja, þá hefði bara verið hægt að biðja lokaðan fund. En það var ekki gert. Nú og svo út af þessu áliti borgarlögmanns, þá tekur hann fram, það fyrsta sem hann tekur fram í sínu áliti með leyfi fundarstjóra, undirritaður hefur ekki fengið afhentan þjónustusamning ljósleiðarans EHF við sín, þar sem stjórnendur hafi ekki viljað afhenta hann sökum viðkvæmra viðskiptahagsmuna sínar efni samnings lýtur að. Sem sagt, lögmaðurinn sem gefur þetta álit, hann fær ekki eins og samningin í hendur eða dröga þessum samningi. Nú Forseti vill vekja eða spyrja borgarfulltrúann, þetta gagn sem að borgarfulltrúann að lesa upp úr ekki trúnaðargagn? Já. Ég held við ættum að stíga varlega til jarðar nú. Já, ég skal. Kæri borgarfulltrúi. Já, afsakið forseti, ég skal stíga varlega til jarðar, en ég held að ég held að sé mjög langt gengið eða óheimilt að greina frá þessari niðurstöðu sem lögfræðiálit sem borgarstjóri sjálfur vitnaði í. Kannski það bara borgarstjórinn sem vitnar sem lögfræðiálit en ekki við, kannski. Þannig að ég hafna því algjörlega að það sé allt í þessu máli hjúpað einhverju leyndarhjúpi þannig að borgarfulltrúi geti ekki ræktað. Sjálfstæðisflokkurinn hefur reyndar og borgarfulltrúar hans hafa sýnt mikið langlundargeð í málinu vegna þess að þetta mál komst í opinbera umræðu fyrir í september fyrir 3 mánuðum og nú hefur verið að reyna að teygja umræðum það fram á nýja árið þannig að þetta virðist eiga að vera sveipað leyndarhjúpi fram í janúar. Þannig að þessi vinnubrögð eru öll með ólíkindum og það eru mörg atriði sem þarnast nánari skoðunar. Það hefur komið fram í fjölmiðlum, eitt sem hefur komið fram í fjölmiðlum, þetta innra net á að kosta 3 milljarða. Og tíminn minn búinn hér í dag en ég skora á borgarfulltrúa til að vísa frá þessari furðulegu ákvörðun meirihlutans að banna umræðum þetta mikilvæga mál hér í borgarstjórn. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og forseti vill einmitt draga fram mikilvægi þess að þegar við ræðum hér viðkvæm málefni að við gerum það þegar öll gögn eru komin á það stig að þau séu opinber. Það velkist enginn í vafa það hvað sé trúnaðargagn á hvaða tímabili og hvað ekki. Og hér sáum við nákvæmlega það sem að forseti og ásamt forsetisnefnd voru hrædd að myndi gerast.
Málið í ferli en nú aftur í þverpólitískum rýnihópi borgarráðs, það sem allir hafa aðkomu og ég held að sé mikilvægt nákvæmlega út af þessari uppákomu að við pössum upp á það hvernig við ræðum þessi mál. En óskaheftur hefur að veita andsvar. Forstjóri ætlar að heimila fundarsköp úr sæti, gjörðu svo vel Kjartan, áður en við förum í andsvör. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það alveg furðulegt að forsetinn hér í dag skuli reyna af áhrif á umræðuna, forsetinn á að vera hlutlaus en hann kallar þetta einhverja uppákomu. Ég vitnaði í lögfræði álit sem borgarstjóri sjálfur vitnaði í. Borgarstjórinn byrjaði á því að vitna í þetta lögfræði álit, svo kem ég og svara því með því að vitna líka í lögfræði álitið, þá er gefið í skyn hér að forseta það sé trúnaðarbrot. Þetta allt með miklum ólíkindum. Borgarfulltrúar hefur lokið við að gera stutta athugasemd um fundarsköp en þá förum við í andsvör og óskaheftur að vera að veita andsvar Alexandra Briem. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ég vildi kannski bara koma inn með smá punkt sem að það að mál sé viðkvæmt og ekki tilbúið til þess að ræða það í borgarstjórn sjálfstæð staðreynd og það verður ekki minna sönn þó að einhverjum hlutum upplýsingar sem eiga að vera trúnaðarbundin hafi þegar verið leikið í fjölmiðla. Það einmitt kannski enn erfiðara vegna þess að ef að það á að taka umræðuna þar sem að bara hægt að vitna í hluta gagnanna sem að einhver hefur lekið og ekki hægt að svara, þá kannski mögulega með öðrum hluta gagnanna, öðruvísi heldur en að leka meiri gögnum, þá þetta bara mjög erfitt og þetta myndi skapa mjög og þú ekki að saka neitt, ég vil bara taka mér til að geta myndað mjög svona skringilegt fordæmi ef að leiðin framhjá því að mál sé of trúnaðarbundi til þess að ræða það sé að leka fyrst upplýsingum í fjölmiðla til þess að það væri þá í framtíðinni ef einhver myndi gera það svoleiðis þá væri hann ekki lengur í vandræði með að það væri of mikið af trúnaðargögnum í málinu til þess að ræða það. Þannig að þá værum við að setja mjög svona hættulegt fordæmi hvernig sem þetta gerðist í þetta skiptið. Ég vil líka að það komi fram að undir fundargerðum borgarráðs í dag liður sem fjallar þetta mál og þar sem að hefði verið hægt að ræða það stuttlega en ég ítreka samt að þetta mál í vinnslu hjá rýnihóp þar sem allir fulltrúar eiga sæti og það ekki málefnalegt að draga það fram þegar ekki hægt að ræða það efnislega frá öllum hliðum með öll gögn málsins til hliðsjónar. Það að segja, já. Og þá hefur borgarfulltrúan lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir þetta andsvar en bið bara borgarfulltrúan, ég kannski bara endurteka því að megin punkturinn eða minni ræðu var sá að það væri hægt að eiga upplýsta umræðu þetta mikilvæga mál án þess að vísa til trúnaðargagna. Það hefur svo mikið komið fram málið í fjölmiðlum sem hefur ekki verið bundið trúnaði, til dæmis bara tilkynningar sínar til kauphallarinnar sem eru bara opinberar á netinu, að það hægt að eiga mjög víðtæka umræðu stærstu atriði samkomulagsins sem samningaviðræðurnar byggjast á og þá stefnubreytingu sem stendur fyrir dyrum án þess að vísa til nokkurra trúnaðargagna. Það bara þannig og það þýðir ekki að nefna vísa hérna rýnihóp, það ekki hægt að vísa málum í einhvern rýnihóp mánuðum saman. Ég man á stjórnarfundi í Orkuveitunni í september var talað að þá kom fram þessi hugmynd sem öllum leist vel á að skipa í rýnihóp. Ég held að rýnihópurinn myndi ljúka fljótlega störfum og hann myndi bæði fjalla þennan þjónustusamning, líka hlutafjáraukninguna. Nú sagt að hann bara með fyrst í stað fjalla þessa hlutafjáraukningu og þessi starfshópur sem var rætt í september að skipa, fyrsti fundur var 1. desember. Þannig ég velti því bara fyrir mig, voru menn bara viljandi að tefja máli til þess að skauta einhvern veginn fram hjá borgarstjórn, ég ætla ekki að ætla mönnum það, en ég velti því fyrir mér. En meginpunkturinn þetta, það eru nægar opinberar upplýsingar fyrir hendi sem eru ekki trúnaðarupplýsingar sem standa undir upplýstri pólitískri umræðu málið hér í borgarstjórn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar, óskar þá eftir að veita andsvar öðru sinni, Alexandra Briem. Forseti, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon spyr hvort að viljandi hafi verið frestað að taka starfa í rýnihópnum til þess að skauta málinu fram hjá borgarstjórn. Svarið við því nei, það var ekki.
Ég vildi líka taka fram að eins og kom fram í mínu upphaflega andsvari þá getur vel verið að hægt sé að ræða málið út frá þeim gögnum sem eru opinber en það ekki þar með sagt að þetta ræða málið til fullnustu. Það getur verið að afstöður sem að fólk tekur eða að hugsa eða ekki búið að taka séu byggðar á gögnum sem eru ekki ennþá orðnar opinberar og þar af leiðandi gæti umræða málið á bara einhverjum hluta gagnanna sem hefur einhvern veginn leikið út eða eru opinberar af verulegum ástæðum. Sú umræða væri ekki endilega réttlát eða málefnaleg og það ekki viðeigandi að taka hana á þeim forsendum. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvara öðru sinni, svara þá andsvara öðru sinni Kjartan Magnússon. Ég vil þakka Alexander Briem borgarfulltrúa fyrir andsvar, hennar andsvar, það var að mörgu leyti skynsamlegt og vel rökstutt þó að ég held að við séum ennþá ósammála þetta mál og það ekki að því að vera ósammála og hins vegar finnst mér bara svona almennt séð finnst mér athyglisvert að heyra hennar sjónarmið í ljósi þess að Píratar segjast vera sem sagt flokkur gagnsæisins og standa fyrir því að veita almenningi sem örastar og gleggstar upplýsingar og hafa einmitt gagnrýnt leyndarmakk og leyndarhyggju sem því miður allt og algengt í stjórnmálunum meðal annars í þessu máli. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari öðru sinni og óska þá eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það ljóst af umræðunum hér í dag að leyndarhyggjan hún tekur á sig verri og verri myndir. Þetta farið að vera alvarlegra mál en ég hélt í upphafi. Ég hafði þá trú að minnstakosti þeir sem var að vinna málunni í svokölluðum rýnihóp fengju aðgengi að upplýsingum. En svo ekki, þrátt fyrir að borgarstjóri haldi því hér fram að það sé tryggt að allir borgarfulltrúar hafi aðgang að upplýsingum. Borgarfulltrúar eiga rétt á því að fá aðgengi að veigamiklum upplýsingum enda kveður á það í eigendastefnu Reykjavíkurborgar og ég ítreka það að í óvenjulegum og veigamiklum málum ber að vísa málinu til borgarráðs. Skárra væri það nú að borgarráði var ekki treyst fyrir þessum upplýsingum. Þar eru allir borgarfulltrúar innherjar og ætti þá að vera að meina lausu að leggja þennan samning á borðið þar. Ég fer fram á það enn og aftur, borgarstjóri, að þú svarir þeirri spurningu hvers vegna borgarfulltrúar fái ekki að sjá samningin milli ljósleiðarans og sínar. Það lykilatriði. Öðruvísi ekki hægt að taka áframhaldandi ákvarðanir í þessu máli. Þetta mál varðar hagsmuni Reykvíkinga, hagsmuni borgarbúa sem eiga 93% í Orkuveitu Reykjavíkur. Og það lágmarkið að það sé ekki komið í veg fyrir það að borgarfulltrúar í Reykjavík geti sinnt sínu starfi og sinnt sínu eftirlitshlutverki og gætt hagsmuna borgarbúa í þessu máli. Ég held að það sé orðið ljóst, alveg morgunljóst að þessi þöggun sé af pólitískum meiði. Og það grafalvarlegt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að í ræðu sína ætlar borgarstjóri að segja nokkur orð. Gjörðu svo vel, borgarstjóri. Forseti, kæra borgarstjórn, já, ég vil ekki lengi þessu umræðu en fyrst beintar tími spurningu. Kveiktu á mikrofónunum. Hér þá kveikt á mér núna, forseti. Já, ég ætla nú ekki að lengja þennan fund en fyrst að ég fekk þessa spurningu hér aftur þá kannski rétt að bara ítreka það að samningurinn ekki til umræðu hér vegna þess að að ræða dótturfyrirtæki Reykjavíkur sem á samkeppnismarkaði að gera mikilvægan viðskiptasamning sem við höfum treyst Orkuveitunni og ljósleiðaranum til þess að stýra. Samningur sem sambærilegur að mörgu leyti og margir aðrir samningar sem að þessi fyrirtæki gera árlega og en varðar mikilvæga viðskiptahagsmuni og eins og ég segi á samkeppnismarkað og þess vegna hann ekki til umræðu hér.
Ég hélt að öllum væri þetta ljóst og þess vegna langar mér bara að lýsa aftur yfir furðu minni á þessari uppákomu hér í dag. Hún kemur óvart og ekki anda þess góða samráð sem lagt var upp með í þessu máli og það leitt og ég ítreka það að Sjálfstæðisflokkurinn skuli ekki treysta sér til þess að taka þátt í slíkri vinnu. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvarsvara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er leitt að borgarstjóri skuli tala með þeim hætti sem hann gerir, að það veki furðu hans að við skulum taka þetta mál upp hér í dag og að það skuli vekja furðu hans að borgarfulltrúar viljið fá að verja hagsmuni Reykvíkinga í þessu máli. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvaris og óska þá eftir að veita annað andsvar borgarstjóri. Forseti, kæra borgarstjórn, það er einmitt þess vegna sem við erum ekki að ræða þetta hér í dag. Það er vegna þess að við hér, ábyrguflokkarnir í borgarstjórn, erum að gæta hagsmuna borgarbúa. Og þá er andsvörin lokið undir þessari rétt. Mér sýnist vera ósk eftir því að gera stutta athugasemd undir fundarsköp úr sæti. Gjörðu svo vel, Kjartan Magnússon. Þann var í ansvari við Mörtu, þannig að þú getur ekki komið inn í það. En þú varst ósk eftir að gera stutta athugasemd, eða ekki? Jú, stutta athugasemd. Takk fyrir það, forseti góður borgarfulltrúar. Mér finnst bara ótrúlegt að borgarstjóri skuli segja að ábyrguflokkarnir í borgarstjórn séu þeir flokkar sem brjóta lög, sem brjóta sveitarstjórnarlög með því að meina okkur að setja hér mál á dagskrá, þó það sé löglega fram borið. Og þetta með góða samráði, það getur ekki, auðvitað ekki hægt að halda pólitískri umræðu, algjörlega án trúnaðarupplýsinga frá borgarstjórn mánuðum saman með því einu að skipa stýrihóp og jafnvel tefja störf hans. Það er ekki anda góðs samráðs. Ég held að miðað við þá örvæntingarfullu vörn sem fulltrúar meirihlutans er hér í dag, þegar ég vil ekki láta ræða máli, þá held ég að það verði ekki hjá því komist og ég óska eftir því að öll gögn málsins verði gerð opinber. Ég er ekki óska eftir að þeir verði gerð opinber fyrir jól, en ég tel mikilvægt að öll gögn málsins, það er nú fordæmi fyrir því þegar hefur verið ræða dótturfyrirtæki Orkuveitunnar sem hafa verið að gera viðskiptasamninga, þá hefur verið óskað eftir að öll gögn málsins verði gerð opinber, svona innan ekki ós langs frests. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera stutta athugasemd og þá er umræðan þetta lokið. Þá erum við tilbúin í það því að því hefur ákvörðun forsætisnefndar að hafna að taka umræðu á dagskrá að svo stöddu verið borin upp til staðfestingar og hún er það hér með og þeir sem staðfesta ákvörðun forsætisnefndar vinsamlega gefi merki, við notum spjöldin. Og þeir sem á móti kunna vera. Og þá er það samþykkt.
með hjásetu 3 og andstöðu Sjálfstæðisflokksins. En kæra borgarstjórn, þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá á þessum síðasta fundi borgarstjórnar, þessum jólafundi borgarstjórnar þessu ári og í fyrsta skipti að vinna með þemaumræðu sem allir flokkar í borgarstjórn standa að í sameiningu. Það umræða framtíðarþjónustu við eldra fólk í Reykjavík og það hefur verið dregið röð frummælenda á mælendaskrá þar sem allir flokkar standa saman á þessu þema og samkvæmt úrdrættunum þá það Sjálfstæðisflokkurinn sem byrjar og nú hefur mælendaskrá verið birt á síðu fundarins þannig að allir geta séð í hvaða röð við erum. Við drógum frummælendur, það að segja þannig að allir flokkar hafa einn frummælanda en síðan má gjarnan láta forseta vita ef að fleiri vilja taka til máls. En fyrst á mælendaskrá frummælandi Sjálfstæðisflokksins, oddviti Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, það ánægjulegt að fá að opna hérna umræðuna þennan mikilvæga málaflokk, málefni eldri borgarbúa, eins og við myndum vilja kalla það. Ég þakka bara fyrir tækifærið að fá að ræða sérstaklega þennan dagskrárlið hér í dag og þetta auðvitað mjög umfangsmikið efni og það ekki hægt að tala það með tæmandi hætti en ég ætla að stikla svona svolítið á stóru okkar megin áherslur í þessu málaflokki og svo munu þetta félagar mínu koma hér á eftir og fara kannski meira á dýptina. En við í Sjálfstæðisflokknum höfum alltaf lagt mjög mikla áherslu á velferð á öllum æviskeiðum fyrir fólk á öllum aldri, að allir geti búið við góð og mannsæmandi skilyrði og við lítum svo á að það felist í því ýmsar áskoranir og tækifæri að þjóðin sé að eldast og heilsufar sé að batna. Og það getur auðvitað leitt til þess að fólk eigi tækifæri á lengdum starfsaldri og við þurfum auðvitað að nýta tækifærin sem felast í því að gefa fólki sem á þess kost og vill starfa lengur tækifæri til þess með sveigjanlegum starfslokum. Vegna þess að ef við stöndum rétt að öllum svona því sem að snýra að hækkandi lífaldri þá getur auðvitað það haft margvísleg jákvæð áhrif eins og eflt hagvöxt og bætt velferð. Sjálfstæðisflokkurinn, þetta svona kannski leiðarstef hjá okkur. Við viljum tryggja velferðarþjónustu sem eykur lífsgæði, stuðlar að virkni og tryggir öllum borgarbúum möguleikann á að lifa með reisn. Og við trúum alltaf mjög á einkaframtakið og við viljum styðja enn frekar við einkaframtakið svo við getum fjölgað valkostum í velferðarþjónustu og mætt margbreytilegum þörfum því að við pössum auðvitað ekki öll inn í sama bóksið og þarfir fólks eru margvíslegar. Ég ætla að koma aðeins inn á eitt atriði sem hefur alltaf verið áherslumál okkar og var áherslumál okkar í síðastliðnum kosningum en við höfum alltaf vilja auka afslætti af fasteignasköttum 67 ára og eldri. Og við komum nú ekki með þetta núna í fjárhagsáætlun, kannski sérstaklega vegna þess að áraði sérlega illa, en það breytir því ekki að þetta eitthvað sem svona ákveðið hugðarefni okkar og það byggir á því að við viljum auka ráðstöfunartekjur eldri borgarbúa vegna þess að þetta sá þjóðfélagshópur sem hefur greitt skatta til samfélagsins alla sína starfsævi, margt hvert hætt að vinna, hefur minni ráðstöfunartekjur milli handana og fasteignaskattar eru jú í eðli sínu eignaskattar, þannig að við teljum rétt að þau greiði að afslættirnir séu hækkaðir á þennan hóp. Þannig að hugmyndir okkar, og nú ég bara vísi tölur sem við bentum á í síðastliðnum kosningum og við svona vinnum áfram með þær, hugmyndin var að eldri íbúar gætu þénað 1,8 milljón meira árlega heldur nú gert ráð fyrir, án þess að fullir afslættir af fasteignagjöldum skerðist. Þannig að eins og fyrirkomulagið hefur verið að þá geta eldri borgarbúar fengið alltaf 100% afslátt af fasteignagjöldum ef þeir eru með árlegar tekjur ekki yfir 4,5 milljón rétt rúmlega eða 379.000 krónur á mánuði. En hækkanirnar sem við tókum mið af að árlega gætu eldri borgarbúar þénað 6,3 milljónir rúmlega árlega eða sem nemur 530.000 tæplega á mánuði. Þannig ég ætlaði nú bara að stikla svona á stóru yfir þetta og fara hratt yfir sögu, en þetta byggir á því að við viljum auka ráðstöfunartekjur eldri íbúa sem hafa greitt skatta til samfélagsins alla sína starfsævi og teljum ekki réttlætanlegt að þessi hópur sem nú hefur
væntanlega skertar ráðstöfunartekjur eftir að það lýkur sínu ævistarfi, að það þurfi ekki lengur að greiða svo ríkan eignaskatt af sinni fasteign. Við viljum, eins og við komum inn á upphafi, við viljum tryggja fjölbreytt rekstrarform í velferðarþjónustu og teljum velferðartækni mikilvægan þátt í öryggi og bættri aðstöðu í heimahúsum eldra fólks. Og þarna sjáum við gríðarlega mikil tækifæri og nú erum við alltaf að tala þessa stafrænu umbreytingu og við viljum leggja aukna áherslu á nýsköpun og fjölbreytt rekstrarform með sjálfstætt starfandi aðilum sem geta létt undir með þessari opinberu velferðarþjónustu, stytt biðlistana og aukið hagkvæmni í rekstri. Og þetta er svolítið sambarlegt því þegar við tölum heilbrigðiskerfið sem ekki eitthvað sem á vettvangi okkar hér í borginni, en oft getur einkaframtakið létt mjög undir með henni opinbera og skapað fleiri valkosti. Og að því ég nefndi stafrænu umbreytinguna sérstaklega og við höfum kannski svolítið gagnrýnt hversu miklu fé hefur verið varið í þessa stafrænu umbreytingu. Við sjáum kannski ekki alveg árangur eftir því, en við höfum alltaf talað fyrir því að við viljum þó forgangsraða sérstaklega í stafrænu umbreytingu í skólastarfi barna, í velferðarþjónustu og inni á umhverfis- og skipulagssviði þegar snýr að húsnæðisuppbyggingu. Þannig að við myndum vilja að forgangsraða yrði í þá stafrænar umbreytingar í velferðarþjónustu og sjáum mikil tækifæri í að ná fram aukinni hagkvæmni og betri þjónustu. Húsnæðismál eldri Reykvíkinga eru okkur mjög hugleikin og við teljum þau í rauninni mjög mikilvæg og algjört lykilpúsl í því að leysa húsnæðisvandann í borginni. Við höfum alltaf lengi talað fyrir uppbyggingu lífsgæðakjarna fyrir eldri íbúa og við þekkjum kannski flest hvað í þessu felst, en það þar sem að heimili, verslun, félagslíf og fjölbreytt þjónusta aðgengileg á einum stað. Og við erum alls ekki að leggja til að borgin byggi lífsgæðakjarna, það nóg af aðilum sem eru reiðubúnir í það. Það þarf hins vegar að finna þessum aðilum heppilega lóð á sanngjörnu verði. Þannig að það eitthvað sem við myndum vilja fylgja áfram eftir. Við viljum líka gera fólki kleift að búa heima svo lengi sem það kýs og það eru margt fólk sem vill fá að búa á heimili sínu til æviloka og óskar þess að geta það. Þannig að forsenda þess öflug og samræmd heimaþjónusta og heimahjúkrun. Við viljum gera átak í uppbyggingu hjúkrunarrýma í borginni í samstarfi við ríki og einkaframtak. Og svo ég nefni svona heildstætt því að við þurfum líka að byggja bara húsnæði sem henta fólki sem vill minnka við sig, sem þarf kannski enga sérstaka þjónustu. Og það skapar þessa hringrás sem okkur vantar svolítið á fasteignamarkað. Það þannig í mörgum hverfum að húsnæði sem hentar vel ungum fjölskyldum, þar býr eldra fólk sem vill kannski markvert, gjarnan minnka við sig innan hverfis. Þannig að við þurfum að huga svolítið vel að þessum hóp til að ná fram þessari hringrás og opna svolítið á þessar fasteignir sem getur svarað þeirri eftirspurn sem við erum ekki að ná að mæta hjá tilteknum hópum í samfélaginu. Við höfum líka talað mikið fyrir heilsueflingu eldri borgara og mælingar hafa sýnt hvernig aukin hreyfing hefur áhrif á heilbrigði og lífsgæði á efri árum. Og það þekkja margir Janusarverkefni til dæmis sem hefur gefið góða raun í nágrannasveitarfélögum, það einkaframtak stutt af sveitarfélögum. En hér í Reykjavík höfum við séð að íþróttafélögin hafa verið með alveg frábæra líkamsrækt fyrir eldri borgara. Hún í rauninni að ákveðnu leyti rekin í sjálfboðastarfi, að einhverju leyti rekin fyrir styrki frá borginni. Og það sem þeir sem að standa þessari heilsueflingu, þessari líkamsrækt eldri borgara þurfa að gera að sækja styrki og þeir virðast vera að sækja í mjög ólíka styrkjapotta, hvort sem það styrkjapotti borgarráðs eða eitthvað inn á ITR eða hvað það nú og bíða svo í von og óvon hvort eða hversu mikið þeir fá. Og við teljum í rauninni rétt og fara betur á því ef að íþróttafélögin yrðu bara styrt sem þessu nemur á hverju ári, það verður bara gert ráð fyrir því í fjárhagsáætlun. Þetta þyrfti ekki að vera nema kannski 10–12 milljónir árlega, svona með þær tölur sem ég fengi frá íþróttafélögunum eða aðstandendum þessarar þjónustu og það myndi ég vilja fært bara af lýðheilsupottinum, sérstakur lýðheilsusjóður sem borgin rekur. Og þarna mætti bara fara fram tilfærslur og þetta þyrfti ekki að leiða af sér neitt kostnaðar auka. En þetta frábært starf og ég hvet alla þá sem hafa ekki kynnt sér það að fara og sjá hversu miklu máli þetta skiptir og hversu mikið þetta hefur áhrif á heilbrigði fólks og félagslíf þeirra. Þannig að þetta alveg frábært starf sem ég finnst eðlilegt að við gerum stöndum betur með. Við teljum að auka þurfi skilvirkni og samþættingu heimahjúkrunar, félags- og tómstundaþjónustu, auk sálgæslu og annars sem getur dregið úr einsemd aldraðra. Og þarna mætti nefna til dæmis þessa líkamsrækt sem ég var að tala áðan sem hefur verið
sem ótrúlega mikilvægur liður fyrir þá sem sækjana í að draga úr félagslegri einangrun og fara úr húsi að hitta fólk. Og það auðvitað það sem margar félagsmiðstöðvar í borginni gera og þetta mætti allt saman samþætta og gera betur, þó margt séu þetta vel gert. Þetta eru glæsilegu félagar mínir sem ætla að koma hér eftir mér og fara svona í ítarlegra máli yfir okkar áherslur í þessu málaflokki. Það er allir í jólaskapi eins og þið sjáið. Svona okkar megin áherslur snúa, við leggjum mikla áherslu á að standa betur að húsnæðismálum eldri Reykvíkinga og það snýr að því hvort sem við erum að tala um að fjölga hjúkrunarrýmum eða byggja lífsgæðakjarna eða meira húsnæði fyrir fólk sem hentar fólki sem vill minnka við sig. Við viljum auka ráðstöfunartekjur eldri íbúa, stuðla að aukinni heilsueflingu og það er í mörg horn að líta á margt sem á að gera betur. Við erum miklir stuðningsmenn velferðartækni og viljum styðja við einkaframtakið í þeim efnum. En ég gef annars bara boltan áfram og hlakka til að heyra hvað aðrir hafa hér til málanna að leggja. Takk. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Margt líkt með skyldum. Ánægilegt að koma hérna upp á eftir Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa þar sem okkar flokkar eiga samleið þarna á ríkisstjórnarheimilinu og hafa einmitt lagt fyrir núna þingsályktun varðandi aðgerðaáætlun þjónustu við eldra fólk 2023 til 2027. Og hún er núna í samráðsgáttinni og hvet ég ykkur öll eindregið til þess að fara og hafa skoðun á henni. Við stöndum frammi fyrir gríðarlega miklum samfélagsbreytingum rétt eins og önnur vestræn lönd í heiminum og sem felast í því að lýðfræðin er að gerbreytast. Og kerfin sem við höfum búið til, þau þurfa auðvitað að breytast í takt við það. Og velferðar- og heilbrigðisþjónustan, hún þarf að taka við þessum breytingum og vera undirbúin fyrir það að við verðum eldri en áður. Sagt er að fyrsta manneskjan til að verða 150 ára sé þegar fædd og að árið 2050 hafi þeir íbúar heimsins sem eru 60 ára og eldri tvöfaldast og verði 2,1 milljarður. Og þá mun fólk 80 ára og eldri þrefaldast á árinu 2020 til 2050. Og þetta gerist mjög hratt og mikið hraðar en fyrir áratugum síðan og við eldumst en eigum að samaskapi færri börn. Og þau börn sem að fæðast, börn dagsins í dag, þau verða gamalmenni framtíðarinnar. Og erum við undirbúin fyrir allar þessar miklu breytingar og hvernig stendur eiginlega tékklistinn? Og er einhver að halda utanum þetta? Spyr ég. Í fyrsta lagi það þurfum að hafa í huga að það er ekki til nein dæmigerð típa af eldra fólki, ekki þegar það er 70, 80 eða 100 ára. Fjölbreytileikinn er mikill og ég held að við þurfum að varast að detta ofan í þær gryfjur að halda að með því að eldra fólki fjölgar þá aukist en frekar útgjöld til velferðar og heilbrigðismála og þjónusta verði þyngri og viðameiri af því að það eru svo ótrúlega margir sem að þurfa á hana að halda. Þetta þurfa að varast. Við skulum endilega ræða aukið álag á heilbrigðiskerfinu en ekki kannski í þessu samhengi. Af því að útskýringarna má finna í öðrum þáttum. En við þurfum hins vegar að ræða hvernig við getum undirbúið okkur fyrir framtíðin og þær áskoranir sem framundan eru. Og til þess að búa og hlúa að uppbyggilegu og öruggu velferðarsamfélagi, þá þurfum við einmitt að hugsa alla þessa mörgu þætti sem við sannarlega gerum hérna á sveitarstjórnarstiginu. Og við þurfum að taka tillit til allra þessa fjölbreyttu hópa og alls aldurs. Öll þurfum við eitthvað og í mismiklu mæli. Hérlendis hefur margt breyst á undanförnum árum og við fíkurum okkur sífellt nær sérsniðnum lausnum enda hefur fólk hafnað einhliða stofnanaþjónustu hins opinbera og kallar á notendastýrða persónulega aðstoð. Fólk vill halda sjálfstæði sínu og það vill fá tækifæri til þess að taka eigin ákvarðanir líf sitt og heilsu eðlilega. Og það eru líka hagsmunir okkar allra að fólki líði vel og þurfi ekki að þjást eða líða skort. Og það eru líka hagsmunir okkar allra að þjóðin eldist vel og geti lifað áhyggjulausu eldralífi. Og við erum komin lengra á svo margan hátt í þjónustu við eldra fólk og velferðartæknin á þar stóran þátt í mörgu og henni fleygi fram.
En það sem snýr náttúrulega að sveitarfélögunum, það svo mikið meira en bara velferðar- og stuðningsþjónusta eða hjúkrunarheimili eða heimaaðstoð eða eitthvað sem að ríkið felur þeim að gera. Af því að búa til samfélag snýst alls konar verkefni og það varðar borgarskipulag, atvinnu, forvarnir, kynheilsu, ofbeldisvarnir, framhaldsmenntun, fæðuöryggi, skemmtilegheit og afþreyingu, tækifæri, hreyfingu, náttúrugæði, lífeyri og laun, áhugamál og tómstundir og að vinna gegn fordómum, svo ég nefni nú bara eitthvað að handahófi. Og allir þessi flokkar eiga náttúrulega auðvitað líka við eldra fólk. Okkur hættir nefnilega svolítið til að hólfa fólk niður eftir aldri og halda að eitthvað eitt sé bara fyrir einhvern afmarkaðan skilgreindan hóp þegar við ættum að vera að horfa á samfélagið út frá breiðum grunni. Og þannig hef ég reynt að horfa á þessi viðfangsefni og þá málaflokkar sem við höfum þó skilgreint. Og þá langar mig að koma aftur að drögum að þessari þingsályktunartillögu aðgerðaáætlun við þjónustu við eldra fólk 2023-2027 og þetta má einnig finna í sáttmála Framsóknarflokks, Sjálfstæðisflokks og Vinstri-hreyfingarinnar græns framboð frá 2021 málefni eldra fólks. En þar segir með leyfi forseta, ein stærsta breytingin og samsetningu samfélagsins næstu árin fólgin í því að þjóðin að eldast. Mikilvægt að stuðla heilbrigði og lífsgæðan fólks með áherslu á lýðheilsu og að fólk sé gert kleift að nýta hæfileika sín og krafta. Við ætlum að auðvelda eldra fólki að búa sem lengst heima með viðeigandi stuðningi og þjónustu. Áfram þarf að þróa fjölbreyttari búsetu og þjónustuleiðir, svo sem sveigjanleika, dagþjálfun og nýta tækni og nýsköpun í þjónustu við eldra fólk. Sérstaklega verður lögð áhersla á heilsueflandi aðgerðir til að sporna gegn félagslegri einangrun og einmannalega og tilvinnun líkur. Og þetta var nú dálítið það sem Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi fór hérna yfir og þið getið séðan bara lesið þessa áherslur ríkisstjórnarflokkana í þeirra skjali. En þá komum við samt aftur að því sem ég var að tala hér áðan. Sko, öll viðfangsefni sveitarfélaga eiga miðast af því að við getum fæðst, lifað, þroskast og elst vel í okkar samfélagi. Og þá kemur náttúrulega pólitíkin inn og þá langar mér líka til þess að nefna það að því að við erum að ræða framtíðarsamfélag eldra fólks að þá hafa mér fundist tveir þættir hafa gleymst hvernig við nálgumst viðfangsefnið. Og þetta bæði í skjölum sveitarfélaga sem hafa verið unnin á vettvangi Sambands íslenskra sveitarfélaga og að hluta til Reykjavíkurborgar nema í einu skjali sem eru aldursvænar borgir. Vegna þess að við þurfum að taka tillit til þess að fólk að eldast og við þurfum að miða líka borgarskipulag við það. Við þurfum að hafa eitthvað fyrir fólk að gera. Eldra fólk vil sækja sér, eins og ég nefndi hér áðan, afþreyingu, tómstundir, vilja geta lifa sjálfstæðu lífi, vilja geta fengið þá sérstöðu þjónustu eins lengi og vill heima hjá sér og svo framvegis. Og við þurfum að hugsa þetta út í allri skipulagningu Reykjavíkurborgar og það tekið tillit til þessi aðalskipulagi Reykjavíkur. En ég sakna þessa samt í þessari þingsályktunartillögu og ég mun kannski bara fara í samráðsgáttina og nefna það. Annars sem að ég sakna, sem að við gerum okkur ekki greið fyrir og ekki nefnt í neinum af þeim skjölum sem að ég hef farið yfir og það framhaldsmenntun. Við erum að eldast, við þurfum að gera ráð fyrir því að fólk sé hraustara, að það sé vilji jafnvel eftir að það ljúki störfum fara og sækja sér ykkur menntun, framhaldsmenntun. Og það ekkert verið að ræða þetta heldur. Þannig að við þurfum einhvern veginn að hafa undirbúið það þessi menntunartækifæri líka á eldri árum. Bæði framhaldsmenntun en einnig símenntun. Í þessari þingsályktunartillögu þarna þá bara að tala að símenta starfsfólk sem að vinna með eldra fólki og í einhverju heilbrigðisþjónustu. En við þurfum að hugsa þetta í miklu stærra samhengi. Vegna þess að menntun snýr ekki bara að því að við sem að gera eitthvað til þess að fá góða vinnu og há laun og atvinnulífið. Bara alls ekki. Menntun snýr að mennskunni sjálfri og það að við erum að gera þetta fyrir okkur, við erum að raungera okkur, við erum að gera þetta fyrir okkur. Þannig að þetta eru svona þeir punktar sem að mig langaði sérstaklega að lyfta upp og einhvern veginn að reyna að bæta inn í þessa umræðu og þá þurfum við að huga öllum menntastofnunum landsins og þær með okkur í lið. Og svo vil ég líka eins nefna að upptalningin á því hvernig eldra fólk að reyna að hafa gaman og þá það alltaf einhverja þjónustumiðstöðvar.
þetta auðvitað miklu stærra og meira heldur en að bara að eldra fólk sæki sér starfa á þjónustumiðstöðvum og við þurfum að hugsa þetta í víðara samhengi að menningarsöfnin okkar, bókasöfnin og allt þetta, við þurfum að flétta þetta allt saman inn í þá staðreynd. Við erum að vera eldri, við erum að verða hraustari, við viljum sérsniða þjónustu og við þurfum einhvern veginn að hugsa hana til framtíðar. Þannig að ég ætla að ljúka máli mínu hér. Borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, í þessari umræðu þá viljum við sósíalistar setja áhersluna sérstaklega á þær reglur sem við höfum hér varðandi heimastuðning eða reglur og umgjörð í kringum stuðningsþjónustu sem að öll sem eru orðin 18 ára eldri geta sótt og við viljum svona ræða þetta í samhengi við þarfir eldra fólks hér í borginni. Eins og við vitum að þá þarna verið að líta til fjölbreyttra þátta sem að borgarbúar þurfa stuðning við. Það til dæmis verið að tala félagslegu hliðina, félagslega virkni, stuðningurinn á heimili og margt fleira sem að fellur þar undir. Og við sósíalistar höfum fengið fregnir þess efnis að það sé þarna dæmi að einhver sem hafi fengið þjónustu nokkrum sinnum í mánuði eða 2 vikna fresti sé núna að fá þjónustuna inn á heimilisstuðningin í ferðaskipti. Það ekki verið að veita þjónustuna eins oft og hún var áður veitt þó svo að ekkert hafi breyst í aðstæðum þeirra sem ræðir. Þannig við vildum dálítið svona ræða þetta og heimastuðningur, það hét áður félagsleg heimaþjónusta og hún einmitt veitt á grundvelli Reykjavíkurborgar stuðningsþjónustu. Og þau sem geta sótt heimastuðning geta gert það vegna skertrar getu, álags, veikinda eða fjölskyldu aðstæðna og einmitt eins og ég sagði áðan að þá felst í því stuðningur við athafnir daglegs lífs, félagslegur stuðningur, heimsending matar, stuðningur við heimilishald og svona sem einmitt þessi stuðningur við það sem þarf að leysa af hendi á heimilinu. Og það sem við höfum einmitt heyrt að það sé búið að greina frá því að stuðningurinn sem var veittur í formi heimilisþrifa sé nú ekki veittur eins oft og áður og það sem einmitt hafi verið 2 vikna fresti núna einu sinni í mánuði og þannig í þessari umræðu þá spyrjum við hvort að reglunum hafi eitthvað verið breytt varðandi þess hversu oft megi fá þjónustuna og hver þá hafi tekið slíka ákvörðun. Að því við erum auðvitað með misjafnar stuðningsþarfir og að meðan það hentar sumum að fá stuðning til félagslegra þátttöku að þá hentar öðrum að hafa heimilið í góðu standi og fá til þess aðstoð. Það náttúrulega í reglunum, þá eru matsviðmið hvernig þjónusta sé veitt en þetta svona kemur upp úr að því ekkert hefur breyst í aðstæðum viðkomandi þannig að hvernig svona þessar þarfir almennt metnar. Sem dæmi þá talaði við konu sem að nefndi sérstaklega að það væri bara ýmislegt sem hún gæti ekki gert vegna stöðu sinnar og þurfti einmitt heimilistrifin og það svona þetta eins og að vera að beygja sig niður til að fara að þrífa klósett. Þannig að já, þó að þetta svona það sem við viljum ræða, sérstaklega heimilistrifin undir þessum lið og svona hvernig ákvarðanir eru teknar varðandi tíðnina. Og að lokum þá vildi ég bara aðeins nefna annan punkt og það er leikfimi fyrir eldri borgara.
sem fer fram á ýmsum stöðum og eitt dæmi þess efnis til dæmis starfi sem fer fram í Fylki og þar hefur verið boðið upp á gjaldfrjálsa leikfimi og þær sem haldi utan það hafa bent á mikilvægi þess að það sé stuðningur veittur í þessa starfsemi svo þurfi ekki að rukka þau sem eru í leikfiminni. Þannig að ég vildi svona aðeins fara inn á þetta líka að við vitum náttúrulega bara efnahagsstaða borgarbúa fjölbreytt og að stéttaskiptingin sem í samfélaginu nær líka til eldra fólks og við þurfum að tryggja að gjaldtaka fari ekki fram fyrir leikfimi og hreyfingu. Þannig að þetta eru okkar svona helstu punktar inn í þessu umræðu í dag, það er náttúrulega margt sem hægt að ræða en við viljum einblína á þetta í okkar spurningum inn í þessu umræðu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu, þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Og ég að kveikja, hvernig þetta? Snilt. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það gaman að taka hér til máls og þar sem síðasta fundi ársins og ræða eldri borgara. Einhverju sem við eigum að hafa í huga núna, margir einir heima og vilja gjarnan fara á símtal og samtal í kringum jólin. En við erum að velta fyrir okkur hvernig við getum þróað Reykjavík áfram sem aldursvæna borg því að í framtíðarborgin okkar á auðvitað að vera pláss fyrir fólk í öllum aldurshópum. Og í sáttmála meirihlutans sem er nú að störfum í borginni þá einmitt ræddum við það, við vildum gera nýja stefnu í þessum málefnum, þar sem væri áhersla á sjálfstætt líf og valdeflingu og mikilvægi þess að við vildum skoða svolítið þetta félagsstarf og tryggja gæði og fjölbreytileika og svona samráð og svona sátt það. Vildum auka fjölbreytni í matarþjónustu og stuðla að uppbyggingu lífsgæðakjarna, skipulagi þeirra í breiðri samráði við til dæmis félög eldri borgara og standa fyrir hugmyndasamkeppnum það og við tölum að við vildum fjölga hjúkrunarheimilum og efla enn frekar þessa samþættu heimaþjónustu sem að virka vel hjá okkur og svona bara styðja fólk á allan hátt til þess að geta unnið og starfað og átt gott líf á eigin forsendum og valið sér búsetu. Og við höfum verið að styðja við heilsueflingu eldra fólks og þróa okkur áfram í því að miðla áfram upplýsingum þá fjölbreyttu þjónustu sem við bjóðum. Við bjóðum auðvitað félagsstarf og ýmislegt og höfum dreift sérstökum bæklingi til elsta hópsins, hringt í aðra og gert alls konar tæknilausnir fyrir þá sem það hentar og viljum þróa okkur þarna áfram. Þannig að allir viti nú af því fjölmarga sem stendur til boða í borginni. Og svo það auðvitað það sem við höfum líka rætt hér sem að við tókum einmitt fram í meirihlutasáttmálanum að við vildum þróa leiðir til þess að auka sveigjanleika við starfslok í samvinnu við stéttarfélög. Og þetta eitthvað sem kemur alltaf reglulega upp því að margir sem eru 67 ára vilja hætta þá eða þurfa en það eru líka margir sem að vilja gjarnan starfa áfram. Og við höfum fylgt þessu eftir og höfum skipað þennan stýrihóp sem að gera tillögu núna, eða svona að hefja störf, getum við sagt, gera tillögu að heildstæðri stefnu í málefnum eldra fólks til ársins 2026 og hans hlutverk svolítið að skapa þessar aðstæður í borginni, komum með tillögur því hvernig við getum skapað þær aðstæður í borginni sem að bæta félagslega, andlega og líkamlega heilsu eldra fólks og styðja á sama tíma við nýsköpun og virkni og heilbrigði. Þannig að eldra fólk geti búið heima og líka að umönnum sér tryggð þegar þú þarft á því að halda og þessi svona einstaklingsbundna þjónusta sem að við einmitt töluðum svo mikið þegar við vorum að móta velferðarstefnun okkar að hér séum við að virkilega tryggja Reykjavík sé fyrir okkur öll og að þjónustan sé öll að búa undir lífskeið hvers eins. Rétt eins og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir kom inn á þá bara mjög mikilvægt að einstaklingsbundnar þarfir séu metnar og að þeim sé mætt. Þannig að við þurfum að sýna svolítið frumkvæði og bregðast við þessum fjölbreyttu þörfum einstaklinga en ekki bara hópa og reyna að mæta því. Þannig að við fögnum því að hér sé umræða í dag. Við erum hérna nokkrir borgarfulltrúar sem erum í þessum hóp. Það ég ásamt Helgu Þórðardóttur, Unni Þöll Benediktsdóttur og Söru Björg
Sigurðardóttur sem sitjum hér af borgarfulltrúanum og svo eru auðvitað fulltrúar eldri borgara sem eru í stýrihópnum og við munum taka niður glósur og nýta það sem hér kemur fram í umræðinu auðvitað í vinnu hópsins og síðan koma með þá tillögur aftur hingað. En á sama tíma ríkið líka í stefnumótun og mjög spennandi að fylgjast með því og þar að þróast aðgerðaáætlun sem kölluð gott að eldast. Það gert ráð fyrir að hún verið lögð fram á Alþingi á vorþingi og fyrstu verkefnin hefjist á næstkomandi haust og hún byggir á þessum 5 þáttum sem eru heimili, samþætting, virkni, upplýsingar og þróun og þá jafnframt kynntast í þjónustukeðja sem má segja að byggist í rauninni á þeirri þjónustu sem að Reykjavíkurborg veitir. Og það þessi virkni, það eru félagsmiðstöðnar okkar, heimaþjónustan, það þessi samþætting heimahjúkrunar og heimastuðnings, dagdvöl, við höfum komið að rekstri 2 dagdvala og höfum verið að styðja við að slíkt verði byggt upp í borginni og þessi sérhæfða heimaþjónusta sem við höfum nú verið að þróa hér í Reykjavíkurborg, að það hérna þetta endurhæfingin og þetta sérhæfða teymi sem við köllum reyndar Selmu. Og svo loks hjúkrunarheimili því að við viljum auðvitað stuðla því að hér byggist upp hjúkrunarheimili og höfum verið að gera það. Þannig við getum alveg verið stoltir Reykvíkingar þegar við sjáum þessa stefnumótun sem kemur frá ríkinu þar sem að hún byggir að verulegu leyti á því sem að við höfum verið að gera og við getum alveg sagt að Reykjavíkurborg sé þannig leiðandi sveitarfélag á þessu svið og það er kannski ekkit endilega fréttir fyrir okkur sem að sitjum hér. En það auðvitað mörg tækifæri framundan. Ég meina við getum samþætt heimaþjónustuna og erum að gera það og þurfum að gera það áfram. Og við viljum efla samstarf líka við Landspítalann þannig að við séum að tryggja fólk sem að þarf á þjónustu þeirra að halda og svo okkar að það sé meiri samfella og það í rauninni svolítið spennandi tímar líka því að svo stór hluti okkar að verða eldra fólk og við verðum eldri fleiri og fleiri hlutfallslega og það verður að tryggja einhvern veginn að allt þetta fólk með þessa miklu reynslu og þekkingu og flestir eru við góða heilsu einhvern veginn geti notið lífsins og núna erum við að tala það, 1. janúar voru íbúar í Reykjavík 67 ára eldri tæplega 17.000 og flest þeirra eru auðvitað algjörlega óháð einhverju sérstakri velferðarþjónustu Reykjavíkurborgar. En velferðarþjónustu Reykjavíkurborgar samt mjög umfangsmikil og verður gaman bara að við getum hlaupið yfir nokkur atriði hér að við erum auðvitað með 17 félagsmiðstöðvar og höfum verið að þróa þar áfram. Og erum að velta fyrir okkur hvernig við getum gert það betur og í hagræðingartillögunum var einmitt gert ráð fyrir að við gerðum það. Við kannski fækkum, við höfum verið að þróa nokkrar yfir í samfélagshús og þar gengi bara virkilega vel og þá svona spurning hvort við þurfum alltaf að vera að flokka þetta félagsstarf okkar eftir aldri. Þannig að þetta mjög spennandi. Akstursþjónusta, það eru farnar það bil 1400 ferðir á hverjum degi. Máltíðaþjónusta, við erum að senda heim 400 máltíðir á hverjum degi til Reykvíkinga og 700 manns koma virkum dögum í félagsmiðstöðunar okkar og borða matinn þar. Heimaþjónustan, við höfum samþætt hann og ég bara hvet ykkur þar sem að ræðutíminu sem betur fyrir takmarkaður hér, af því annars getum við að tala í allan dag, til þess að horfa á upptöku af síðasta velferðarkaffi, þar sem við fengum fyrir frábæra kynningar á heimaþjónustu. Og vídeó og alls konar skemmtilegt. En á hverjum tíma þá sem sagt 1100 manns í heimahjúkrun og 2600 sem njóta heimastuðnings eða nýta þennan heimastuðning sem þá þessi samfélagslegi stuðningur við þetta daglega líf. Og svo þetta Selmuteymi sem þessi sérhæfða hjúkrun og svona til þess að við fyrirbyggja og þurfum að vera að fara inn á bráðamóttöku eða í innlagnir. Nú, svo hefur við náttúrulega verið að þróa alls konar velferðartækni og skjáinnlit og lyfjaróbóta og alls konar sem þið getur kynnt ykkur á þessu velferðarkaffi sem var tekið upp. Við rekum núna 2 hjúkrunarheimili. Við höfum gert samning við ríkið uppbyggingu 2 í viðbót, samning 1 og viljayfirlýsingu annað. Og það bara mjög brýnt að þau hjúkrunarheimili rísi. Við rekum líka 360 þjónustuíbúðir sem eru svona fyrir þá sem að þurfa á aukinni þjónustu að halda og svo erum við með höfum verið svona að skoða með að opna sveigjanlegri dagþjónustu fyrir aldraða í húsnæði til dæmis með möguleika og næturgistingu og erum í svona samtali við ríkið það. En auðvitað eins og þið þekki hér borgarfulltrúar að þá auðvitað bjóðum við líka ýmislegt. Við bjóðum
góðan afslátt á strætó fyrir eldra fólk, þau fá frítt í sund, þú fær frítt bókastaskírteini, íþróttahúsin eru flest tilbúin til þess að opna fyrir eldra fólk sem kemur á morgnana og fyrir göngu. Nú það nóg að borga sig einu sinni inn á listasafn og þá fær maður áskort, þannig að maður getur notið menninga á lista og margt slíkt og auðvitað afslátt af fasteignagjöldum fyrir tekjulagri og svo lengi mætti telja. Þannig að það eru margt gott sem er gert í Reykjavík, en það er margt gott sem við getum líka gert og mér finnst spennandi núna að við séum að endurskoða okkar stefnu á sama tíma á ríkið og ég held að verði tækifæri til mikillar og öflunar þróunar þar og við höfum líka tiltölulega nýlega samþykkt hér lýðheilsustefnu í Reykjavíkurborg sem gildir til 2030 þar sem áherslan var á heilsu og vellíðan og sérstaklega horft á það hjá eldra fólki og aðal heilbrigðismálastofnunin hefur tilengað áratuginum 2021 til 2030 heilbrigður í öldrun. Þannig að það má sannarlega segja að þessi umræða hér í dag sé á réttum tíma. Við erum hér að rétt að byrja á þennan spennandi áratug og ég held að séu spennandi tímar fyrir framöndan, bæði fyrir þá sem eldri eru, líka fyrir okkur sem erum yngri, að fá upplifa að búa í Íslandi þar sem að kannski verður aðeins meiri ró og aðeins minna svona þetta reddast. Takk. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sinni, þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við erum að tala hér afar mikilvægt málefni og gætum örugglega einmitt talað í allan dag því að það af svo mörg að taka. Það sem að svona af fundinum og það ræður sem ég hef heyrt í, þá erum við kannski meira hér í minni hlutunum að tala það sem við viljum sjá að verði gert og lagað, en síðan kemur meiri hlutunum og talar hvað verið að gera og hvað allt sé gott, þannig að við erum kannski þarna einhvers staðar á milli og það vissulega margt gott í gangi, en það alveg ótrúlega margt sem þarf að laga og síðan verið að skerða þannig að þjónustu þegar við viljum sjá aukningu. En Flokkur fólksins hefur lagt fram fjölda tillagna í síðustu 4 árin til þess að bæta þjónustu eldra fólki í Reykjavík. Og þá bæði þá sem á hjúkrunarheimilum og sem búa heima og við höfum verið að leggja fram til dæmis tillögum að fjölga þjónustu þáttum við eldra fólk sem býr heima því að það hlýtur að vera markmiðið að gefa fólki kost á því að búa sem allra lengst heima ef það getur og vill. Mér langar að koma aðeins inn á stoð- og stuðningsþjónustuna sem náttúrulega annars vegar praktísk en líka að ræða svona sálfélagslegur stuðningur. Þessi þjónusta á auðvitað að koma auðveldlega til þjónustuþegans að mati okkar í Flokki fólksins. Það á aldrei að þurfa að vera eitthvað karp eða vandamál hvaða þjónusta hver og einn þarf eða ágreiningur og áður en að kemur að þjónustu, að meta þjónustuna, þá hlýtur að þurfa að gera nákvæmlega þetta mat stuðningsþörf og ég vil svona benda kannski á að þetta mat þarf kannski að vera tíðar til þess að vera alltaf svona með bara að nýjasta sem að ýmist fólk getur eða getur ekki lengur því að þessi þörf að breytast mjög hratt. Það getur kannski einn daginn getur viðkomandi verið að hengja upp þvott og taka úr þvottavél og þessi hreyfing sem að krefst þess að beygja sig eða teygja sig, en síðan viku seinna kannski það ekki lengur í boði. Þannig að svona bara gerist þetta. Þannig að það þarf að vera tíðara mat að okkar mati, þannig að fólk sé alltaf að fá nákvæmlega það sem það þarf. Og kannski oftar en árlegt, 2 ára árið, þetta bara eitthvað sem þarf að skoða. Við erum kannski að tala bæði sjón og heyrn og hreyfing, bara breytast það hratt að það mikilvægt að meta þetta mjög títt. En ef það á að vera alvöru kostur að búa heima, þá þarf við þetta líka bæta við ýmsum svona þjónustuleiðum og sjá til þess að þó að séu rauðir dagar að fólk sé að fá samt sína nauðsynlegu þjónustu.
Við höfum viljað að það verði gerð könnun á því hvar skóinn kreppir í heimaþjónustunni til þess að vera bara nákvæmlega með það á hreinu hvaða viðbótarþjónustu þættir þyrfti að bæta við. Og þetta eru, eins og ég var áður að segja, með kannski þessar hreyfingar sem að beygja sig og teygja sig, en síðan líka flokkasorp og koma sorp út úr húsi og annað slíkt. Og svo eins og í tíðinni sem núna að þá þarf kannski að vera meira tilbúin til þess að hjálpa sérstaklega. Það náttúrulega bara ákveðin hópur eldra fólk sem býr eitt og á ekki ættingi eða vini til að hjálpa til. Það ekki allir sem eru svo heppnir að geta kallað til, hvort sem það eru einhverja ættingjar eða vinir sem koma og redda málum. En mér langar aðeins að víkja að biðlistanum eftir heimaþjónustunni og ég hef verið með fyrirspurnir hvað margir að bíða og hvar þeir sem bíða, hvar þeir eru staddir. Hvað eru til dæmis margir sem búa hjá aðstandendum eða á hjúkrunarheimilum, þjónustukjarna, eða hvað eru margir bara hreinlega á sjúkrahúsinu, Landspítala, háskólasjúkrahúsi sem eru í raunin tilbúnar að fara heim, en af því að það er mikil mannekla í þessum geira, að þá kannski fólk hreinlega bara fast þar í rándýru plássi, sjúkrahús, að því að það getur ekki fengið heimaþjónustuna, það er enginn til þess að sinna því. Ég hef reyndar ekki fengið svör við þessum fyrirspurnum, en þetta er eitthvað sem við getum ekki leyft að gerast. Þarna líka verið að taka rými fyrir þá sem þurfa að koma vegna veikinda inn á sjúkrahús, en fólk tilbúið að fara heim ef það fengi þjónustu. Mér langar aðeins að víkja að einmannaleika og depurð sem til dæmis bara búið að koma skýrt fram í nýrri rannsókn sem Berglind Blöndal gerði á aðstæðum aldraðra og hún skoðaði þunglynd og einmannaleika og jafnvel líka tilfelli vannæringu. Þarna þurfum við að gera mikið betur og Flokk fólksins hefur lagt til að það verði farið í að bjóða þessum hópi sem það vilja upp á sálfélagslegan stuðning, en þeirri tillögu var reyndar hafnað. En við vitum það líka að til þess að geta dregið úr til dæmis bara notkun lyfja, geðdeyfðra lyfja, þá myndi það stórlega hjálpa að koma inn með félagslegan stuðning, því að það eru margir að taka þessi lyf bara hreinlega vegna þess að þeir eru með depurð vegna einmannaleika og kvíða, og bara sem rekja má til að það er enginn sem að koma að spjalla við þetta fólk eða sinna því. Og þá má svo sem fara að tala velferðartæknina og hún alveg góð og gild eins langt og hún en það ekkert allir sem eru tilbúnir í að opna iPadin og ræða við mannski gegnum tölvuna. Það í rauninni náttúrulega ekkert sem kemur í staðinn fyrir samtalið og nálæðina og samveru stundina eða afþreyinguna. Þannig að fara og kenna einhverjum á iPad og segja, jæja, ef þið líður illa þá skaltu bara íta hérna og takka. Þetta finnst mér svona, mér þótt áherslan vera of mikið á tæknina, eins mikið og hún góð og gild, að þá einhvern veginn umræðan hina sem eru ekki í tækninni. Ég meina, við getum verið að tala 95 ára einstakling sem ekki tilbúin til þess að fara að græða sig upp í iPadin, en það hins vegar mjög margir og það bara gott og gild. Síðan verið að skerða hluti, það verið að skerða eins og núna með Sléttuveginn, þá samninga, og það líka búið að vera að skerða varðandi strætó, það búið að vera að hækka gjöldin á öryrkja og aldraða og búið að mótmæla þessu, en það eru einhver rök fyrir þessu sem líka Vegagerðin hefur verið með. Mér líka aðeins kom inn á sveigjanleg vinnulok, Flokkur fólksins hefur ítrekað bent á að það þurfi virkilega að fara að ganga röskar til verks í því máli, og það var reynda loforð borgarstjóra fyrir 4 árum að gera eitthvað í því, og sá hópur sem var settur á laggirnar til að koma með tillögur, að hann steig allt og varfærnislega til jarðar að okkar mati, okkar Flokks fólksins. Við viljum að taka af skarið í þessu máli og opna bara þann möguleika fyrir fólk að vinna lengur ef það vill og getur, og ekkert bara fyrir heilbrigðisstéttina því að það er mannekla í þeim störfum, heldur bara vegna þess að þetta svo sjálfsögð mannréttindi að fá að vinna áfram ef maður hefur stuðning og getu. Mér langar að nefna líka félag eldri borgara sem alveg ótrúlega magnað félag, og við í Flokki fólksins hefum viljað sjá að Reykjavíkurborg myndi styðja betur við þetta félag. Félag eldri borgara langstæðsta félagi innan Landssambands eldri borgara með 14.000 félagsmenn,
og ég veit ekki hvar eiginlega við værum stödd með þennan hóp í Reykjavík ef við værum ekki með svona sterkan félagskap þarna að baki. Þannig að það ótrúlega margt sem þarf að bæta og laga og bara laga mannréttindamálin í kringum þennan hóp og sjá til þess að hann fái það sem hann þurfi til þess að geta einmitt notið þess að notið ævikvöldsins eins og sagt og þurfi ekki að hafa áhyggjur eða líða illa vegna einmannaleika. Nú ég vil að lokum koma að tillögu Flokks fólksins, sennilega svo eina sem var samþykkt á síðustu kjörtímabili af tugum af þeim og það var varðandi þennan hóp félagsmiðstöðunar og það var settur, til hann var samþykkt og í kjölfarið skipaði Regína Ásdóttir þáverandi sviðsstjóri starfshóp og hann hóf störf og vann bara ágætlega yfir nokkra mánaða tímabil. En helstu verkefni voru mitt að ná til framtíða notenda félagsstarfs með aðferðum nýsköpunar og gefa þeim kost á að koma með hugmyndir innihald félagsstarfs velferðarsviðs. Og niðurstöðurnar átt að nýta í fyrirhugaða heildarstefnu mótun félagsstarf og félagsmiðstöðvar velferðarsviðs í samræmi við meirihlutasáttmálann þáverandi. Þannig að það gat ekki verið skýrara og það gat ekki verið mikilvægara en þessi hópur náði aldrei að ljúka störfum að einhver hluta vegna sem að engin skýring almennilega á, þá var hann bara lagður niður og reyndar núna búið til nýjan sem mér skilst að hefur ekki ennþá komið saman. En þarna var mikil synd og skömm hvernig fór með vinnu þessa hóps því að í rauninni var allt tilbúið og það var komið drög að niðurstöðu og bara átti eftir að kvitta þegar að því var öllu hent og varpa fyrir róða. Og það var svolítið svona leiðilegt að hugsa til þess því að þetta var jú eina tillaga Flokks fólksins sem var samþykkt á öllu tímabilinu, svona í alvörunni talað samþykkt. En ég geti haldið áfram lengi en nú farið að blikka og kannski fá bara að koma aftur fyrir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Það Heiða Björk Hilmisdóttir. Gjör svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætlaði bara að svara spurningu borgarfulltrúan sem varðandi stýrihóp sem var starfandi á síðasta kjörtímabili varðandi félagsmiðstöðvar að það var ekki sátt niðurstöðuna og þess vegna var ekki gengið frá þeim tillögum. Hins vegar búið að skipa nýjan hóp á þessu kjörtímabili sem hefur sannarlega komið saman og að fjalla þetta á samt annarri virkni í borginni og undir stjórn Þorvaldar Danielssonar, akkurat, og mín vonandi skila og hann fekk þessa góðu skýrslu sem að fyrri hópur vann og mun nýta hana í sínu starfi og tek bara undir það alveg bagalegt þegar hópar starfa en ekki næst sátt að klára starfið. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var svo merkilegt að eftir að setja í þessum hópi og heimsóttum ýmsa staði og höfum átt ágætt samstarf þá fekk hópurinn aldrei að vita hvað var það eiginlega sem ekki var sátt Þetta var allt sem hann alveg með ótrúleg vinnubrögð, hvernig allt í einu þessari vinnu var slátrað og engar almennilegar skýringar. Þannig að eiginlega bara býð ég eftir því að fá að heyra hvað nákvæmlega var ekki sátt En ég vil bara benda líka á það að þessi hópur tilkomin vegna tillögu Flokks fólksins. Þeir einu sem var samþykkt og mér finnst sjálfsagt að því verið haldið til haga í þessu nýja hópi og það komið fram í greinagerð sem í niðurstöðu greinagerð hópsins þegar hópurinn búinn að starfa. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Já, takk kæri forseti og borgarfulltrúar bara til að ítreka þá var niðurstaðan í hópnum var ekki einróma og hópurinn skilaði ekki af sér tillögum til velferðarráðs. Þannig að þar sem ágreiningurinn var inn í hópnum þannig að þeir sem voru þar geta þá kannski bara rætt saman það af hverju þau komu sér ekki saman niðurstöðu. En hins vegar ég nokkuð viss að voru fleiri tillögur frá Flokki fólksins samþykktar á síðasta kjörtímabili. Treysti því og það minnsta mál að reyna að munna það að
koma því vel að. En ég veit að fulltrúi fólksins líka í hópnum núna. Takk. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk fyrir forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil bara upplýsa það og staðfesta það að þessi ágreiningur var aldrei ræddur í hópnum. Það var aldrei neitt ágreiningur í hópnum, það var aldrei umræða neitt slíkt. Þannig að þetta var eitthvað sem gerðist bak við tjöldin og sennilega var þarna að ræða einhvern meirihluta fulltrúa sem var með eitthvað vandamál í sambandi við eitthvað sem enginn nokkuð tíman vissi. Þannig að það var mjög leiðilegt. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Unnur Þöll Benediktsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, ég fagna þessari umræðu og tel að við þurfum að taka hana oftar og þá líka í samfélaginu öllu. Það er ekkert feimnismál að eldast og við þurfum öll að taka þátt í þessari vitundavakningu. Með árunum sem líða eykst meðalævilengd mannsins og hópur eldra fólks stækkar sífellt. Í skýrslu Hagstofunnar mannfjöldaspá sem að gefin var út árið 2020 kemur fram, með leyfi forseta, að hlutfall þeirra sem eru 65 ára og eldri var 14% 2020 en hækkar upp í 25% eftir 40 ár. Og ég verð ein af þeim. Þá var ég 66 ára. Það kann vera sérkennilegt að svona ung kona skuli vera að tjá sig málefni eldra fólks, en staðreyndin einmitt sú að einhvern tímann verðum við öll gömul. Og ég hef alveg jafn mikið að segja þá þjónustu sem stendur mér til boða þegar ég verð 66 ára og þau sem verða 66 ára á morgun eða á næsta ári. Við eigum ekki bara að horfa á þau sem eru eldri í dag, heldur líka þau sem að verða eldri í framtíðinni. Því það umræðefni dagsins og því allt undir. Mér langar til þess að velta upp nokkrum hlutum. Í fyrsta lagi, hvers vegna þurfum við að huga að samgöngum fyrir eldra fólk? Í öðru lagi, hvers vegna þurfum við að hlúa að stuðningsneti eldra fólks og hvernig lítur það út? Númer 3, hvers vegna skiptir samþætting þjónustumáli og loks, hvers vegna velferðartækni mikilvæg? Að vera frjáls ferða sinna stór hluti á sjálfstæði hvers og eins. Það hefur líka áhrif á margt annað sem að tengist lýðheilsu, eins og félagslega virkni. Þegar ég var í sálfræðinámi við Háskólann í Reykjavík, gerði ég rannsókn á félagsstarfi eldri borgara í Reykjavík. Niðurstaðan var sú að framboðið og fjölbreytileikinn var hvort tveggja gott, en aðgengi notanda var vandamálið. Þau sem voru mest einangruð og þurftu mest á félagslega starfinu að halda, gátu ekki sótt það. Nú þegar að færðin svona í borginni og víða, þá sá hópur sem ekki getur nýtt sér einkabílinn né almenningssamgöngur vegna heilsufars í hættu á frekari einangrun. Því það ekki fært að ganga og þá getur verið gott að vera með greiðari og meiri aðgang að akstursþjónustu. Reykjavíkurborg rekur nokkur hjúkrunarheimili, dagþjálfanir og svo heimaþjónustu, eins og borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir fór yfir hérna áðan. Þjónustan sem í boði góð, en hana má alltaf bæta. Þegar að tekist á við stóran og fjölþættar áskoranir mikilvægt að leita fjölbreyttara lausna og leita út fyrir boxið. Við eigum ekki bara að sjá til þess að þjónusta við eldra fólkið sé í lagi, heldur líka að stuðningsnetið þeirra sé sterkt, þeir sem standa á bakvið þau. Það fer eftir aðstæðum hvernig stuðningsnet einstaklings lítur út. Fyrir fólk sem býr í sjálfstæðri búsetu það oft aðstandendur eða makar sem að sjá aðstoðina. Og það líka mikilvægt að þeir aðstandendur fái þann stuðning sem þau þurfa á að halda. Svo erum við með fólk á hjúkrunarheimilum eða annars staðar þar sem vinnur starfsfólk
og aðstoðar einstaklinga við ýmsar athafnir daglegs lífs. Það er nauðsynlegt að það starfsfólk sé upplýst stöðu sinna skjólstæðinga og hvernig best sé að aðstoða þá. Ef einstakling með heilabilun að ræða, þarf starfsfólkið að vera í stakk búið til að sinna þeim einstaklingi á viðeigandi hátt. Við erum til dæmis með börn í skólakerfinu sem að glíma við hina ýmsu námsörðuleika, hvort sem að það sé lesblinda, einhverfa, ADHD eða eitthvað annað, og þau fá viðeigandi þjónustu við því. Okkur dettur ekki í hug að segja við foreldra barnsins að barnið sé að glíma við námsörðuleika, punktur, og svo ekkert meira. Á sama hátt er ekki hægt að segja við eldra fólk og aðstandendur þeirra að það sé bara eldast, það sé að hrörna og hrakast. Starfsfólk hjúkrunarheimila er framlínufólk. Þetta er starfsfólk sem er ekki síður mikilvægara en starfsfólk sem sér börnin ykkar og elur þau upp. Hjúkrunarheimili eru ein af þeim örfáu stofnunum sem loka aldrei. Það er starfsfólk með viðveru allan sólarhringinn, allan ársins hring. Það væri hægt að gera miklu betur fyrir eldra fólkið okkar ef við gerum bara aðeins betur fyrir starfsfólk á hjúkrunarheimilum. Sjáum til þess að þau séu með menntun við hæfi og við tryggjum mönnunina og auk þess að þau fái laun sem að nægja til að ná endum saman svo að þau haldist í starfi. Ef stefna stjórnvalda er að fólk búi heima sem lengst, eru líkur á aukinni þjónustu þörf. Sú þjónusta þarf að vera fjölbreytt og einstaklingsmiðuð svo hver og einn fái að eldast með reisn. Nú, til þess að sporna gegn ótímabæri öldrun er mikilvægt að lifa heilbrigðum lífstíl alla ævi, ekki bara á efri árum og þess vegna ættu lýðheilsumál að vera í forgrunni hjá Reykjavíkurborg. Hjá heilbrigðisráðuneytinu og félags- og vinnumarkaðsráðuneytinu er í gangi vinna að samþættingu þjónustu við eldra fólk, sem kynnt var almenningi í byrjun desember síðastliðinn. Þar að auki hefur félags- og vinnumarkaðsráðuneytið nýlega endurnýjað samning við Landssamband eldri borgara og Íþrótta- og Ólympíusamband Íslands verkefni sem stuðlar að heilsueflingu fyrir eldra fólk í öllum sveitarfélögum landsins. Það kemur síðan á því að þetta verkefni nær til Reykjavíkur til að ráðast í innleiðingu. Það getur verið strembið og mikil stigsmunur á því að taka að sér Reykjavík samanborið við minni sveitarfélög út á landi. Við þurfum að vera viðbúin til að taka þátt í þessari samþættingu. Það er mikilvægt að Reykjavík fari ekki sína eigin leið í þeim málum sem snúa að samþættingu og þjónustu við eldra fólk, heldur geri eins og góðum framsóknarmanni sæmir og mætist á miðjunni og fögnum samvinnunni. Af því að við erum nú að tala framtíðarþjónustu er ekki hægt að ganga hér í pontu án þess að minnast á tæknina og þá sérstaklega velferðartæknina. COVID hafði þann kost í för með sér að það hrindi fólki af stað í tækninótkun sem var annars ólíklegt til þess að nota hana, mögulega vegna hræðslu við óþekkta. Það er mikilvægt að byrja snemma að þróa þessu úrræði því það mun taka tíma að innleiða og bæta. Við viljum vera tilbúin fyrir þá kynslóð sem er að detta inn á lífeyrisaldri núna og er mögulega nú þegar orðið tæknivædd að einhverju leyti. Á sama tíma, án þess að ég fari í þversögn við sjálfa mig, er lykillinn í góðu jafnvægi hér að flýta sér hægt. Það sem ég meina með því er að við þurfum að sýna umburðarlyndi fyrir þá einstaklinga sem eru ekki nú þegar orðnir tæknivæddir og mögulega verða það aldrei. Það er mikilvægt að hætta ekki alfarið þeirri þjónustu sem eldri borgarar eru vanir, heldur bæta þessu hægt og rólega við, eins og í góðri marinstoppa uppskrift þegar þú bætir við súkkulaðinu. Í sömu mannfjöldaspá og ég vitnaði hér í byrjun kemur fram að fjöldi þeirra sem verða eldri en 100 ára munu aukast sérstaklega hratt eftir árið 2040. Það styttist í það. En því að við erum að ræða hérna framtíðina og hið ókomna,
að þá er líka skemmtilegt að velta upp fyrir sér þessari siðferðislegu heimspekilegu pælingu. Eigum við að verða svona gömul? Ég heyrði dæmisögu hrafn sem að varð 40 ára. Meðal ævilengd hrafna eru 10 ár, en þessi hrafn var gæluhrafn og fékk húsaskjól og fæðu, ást og umhyggju. Svipað má segja mannfólkið. Við fáum fleiri og fleiri læknismeðferðir við hinum ýmsu sjúkdómum. Ættum við að halda lífi í okkur svona lengi? Eða ættum við kannski bara að deyja fyrir níræðisaldurinn? Það myndum allavega að spara hellingsfjármagn og uppihald í þeim kostnaði. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Unnur Þöll Benediktsdóttir hefur lokið máli sínu. Þetta er jómfrúarræða borgarfulltrúans. Forseti óskar borgarfulltrúanum til hamingju með það fyrir hönd borgarstjórnar. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er bara ágætis umræða hér, eða þema, ræða aldraða. Og það er nú þannig, ég held að sé stutt í það að sumir hér í hópnum, detti hérna í þessum sal, detti inn í þennan hóp. Og það er á meðal þessi sem hér stendur. En en við Íslendingar eru semst alltaf að eldast, verða eldri og eldri og ég held að ég sá það einhverstaðar að árið 2050 þá er orðin tvöfalt fleiri en í dag, sem sagt 70 ára og eldri, og 2070 orðin þrefalt fleiri, þannig að þetta er málaflokkur, málaflokkur aldraðra, hann er sem sagt verður stór á næstunni, það er alveg nokkuð ljóst. En svo maður haldum hérna áfram, Sameinuðu þjóðirnar og alþjóða heilbrigðismálastofnunin mótuðu stefnu sem er tileinkuð heilbrigðri öldrun á áratugnum 2021 til 2030. Nú 4 megináherslur eru settar fram í aðgerðaáætluninni. Áhersla er lögð á að vinna að því að gera samfélög aldursvæn, minnka aldursfordóma, samhæfa þjónustu og umönnun ásamt því að vinna að aukinni endurhæfingu, virkni og virðingu ásamt tækni og þátttöku í langtíma umönnun. Öldrunarþjónusta hefur veigamikla og marga snertifleti við starfsemi sveitarfélaga. Nú það komið hefur fram og óskum að aðilar setji fram heildstæða stefnu til framtíðar er varðar þjónustu við eldra fólk. Og ég man að þetta kom fram hérna 2018 á þingi sambands sveitarfélaga og það eru svona ýmislegt verið gert í þessu. En einhverjar tilraunir hafa verið gerðar í mótun stefnu sem fjallar þjónustu við eldra fólk. Í stefnunum hefur ýmislegt verið lagt til eldra fólki til heilla. Má þar nefna vilja til að almannatryggingakerfið verði einfaldað og réttindi betur skilgreind. Stuðlað yrði að frekari heilsueflingu og virkni, bæði félags- og tómstundastarfi sem og á vinnumarkaði, þjóðfélagsþátttöku og símenntun. Nú ýmsir þjónustuþættir yrðu samþættir, samfella yrðu aukin í þjónustu og gæði þjónustunar þannig aukin, til dæmis með einstaklingsmiðaðri þjónustu. Nú tæknilausnir og nýsköpun yrði beitt í auknum mæli til að bæta færni fólks til að búa lengur heima. Kröfur gæði auka sífellt og þarf að huga því með tilliti til þjónustu. Komið við fram og bent hefur verið á að horfa þurfi til heilbrigðis, félagslegs og efnahagslegs sjálfstæðis eldra fólks með áherslu á heilsugæslu, forvarnir og endurhæfingu til að viðhalda heilbrigði og koma í veg fyrir dýrastofnanavist.
Þá ætti að auka fjölbreytileika í þjónustu og búsetu úrræðum. Nú eins og ég sagði án mörg þessara verkefni eru komin í gang og svo sem marga skýrslu búið að gera en þetta margt í góðum farvegi. Nú það sem við erum að ræða forvarnir og viðhalda heilbrigði og þvíumlíkt, þá vil ég nefna það því að Sanna Magdalena Mörtudóttir kom inn á íþróttir aldraðra og menn nefndi meðal annars Fylki að þar væri allt frítt en því miður, það ekki svo lengur. Það eru 150 einstaklingar, þetta mjög flott, sko það eru 150 einstaklingar sem stunda þarna íþróttir eða hvað maður kalla, hreyfingu hjá Fylki, það sem ég þekki nú ágætlega til, oft áður nefnt. En því miður þá þurfti að fara að rukka fyrir þetta því þetta náttúrulega fjöldi starfsmanna sem kemur að þess, hópurinn er svona stór, en þetta var lengi vel frítt. En eins og kom fram hjá Hildi Björnsdóttur, oddvita okkar sjálfstæðismanna, hún nefndi á hennan lýðheilsusjóð sem hægt að sækja í og ég held að þau ætla að gera það og þetta eru fleiri íþróttafélög sem væntanlega gera þetta. Ég veit að það bæði fram og held ég Valur og Káir í þessu, þannig að það má búast við einhverjum umsóknum í þennan sjóð frá þeim held ég. Nú en þetta náttúrulega líka félagsleg virkni í þessu starfi að vera með þessar íþróttir fyrir aldraða og ég held að þetta mun bara aukast hjá þessum íþróttafélögum og ég held að sé mjög gott að gera þetta hjá íþróttafélögum. Auðvitað það svo að það komast ekki allir aldraðir til íþróttafélögum í þessar hreyfingu en það hægt að semja þá það hugsanlega að það sé hægt að fara inn á félagsmiðstöðvar líka með einhverja svona æfingar eða hreyfitíma fyrir þá sem ekki komast eða get ekki komist eða, En það var líka nefnt búsetuúrræði og það nú komið fram að félag eldri borgara og samtök aldraðra veit ég hafa átt í viðræðum við borgaryfirvöld húsnæðisuppbyggingu og þar held ég óskir þessar húsnæðiskjarna eða lífsgæðakjarna eins og það kallast sem ég held að sé mjög gott og það vantar svona millistig eins og þessu millistig milli heimilis og hjúkrunarheimilis. Þetta vantar óneitanlega að þeirra sögn. Og ég held að við þurfum að skipuleggja okkur vel og þetta gerist allt svo hratt. Við þurfum að verða eldri og eldri og þeim fjölgar hratt eins og eldra fólki. En síðan nú svona margt, ég gerði nú í því að aðeins að ræða við eldri borgara, félag eldri borgara eins og heitir. Og það svona margt sem maður segir, maður með matinn, þau vilja gjarnan geta haft val í mat, þeim eru ekki ánægðir með matinn sem þau fá sendan og þetta nokkuð sem ég held að sé nú tiltölulega auðvelt að verða við að þau geti fengið val, hvort sem þau vilja salat, vegan eða bara einhverja kjötmáltíð eða fiskmáltíð. En þetta eru þau að leggja meðal annars á, auk þess náttúrulega, en húsnæðisuppbyggingin mikill og stór þáttur hjá þessum félagasamtökum. En ég held að, eins og ég segi, ég ánægður að ég ætla nú ekki að vera að fara mikið yfir meira, það margt komið gott fram og ég held að við sem réttir leið, við þurfum kannski bara að vinna þetta aðeins hraðar. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu félagar, ég mjög þakklát fyrir að þetta sé þemafundur þar sem að þetta hefur alltaf, eða búið að vera lengi sérstakt áhugamál hjá mér og ég skrifa bæði bækur og fræðigreinar hvað það sem að þá líffræðilegu breytingu sem að eiga sér stað. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir fór mjög vel yfir í rauninni sviðið og margt í hennar máli eitthvað sem að ég sammála Við eigum í rauninni fyrsta lagi að leggja til hliðar orðið öldrun að einhverju leyti að mínu mati.
vegna þess að það hvernig við notum og orð hefur mikil áhrif á það hvernig við upplifum það sem við erum að fjalla og margir segja, nú sem sagt talað að þeir sem eru 60 ára og eldri þar séu stærstu viðskiptatækifæri, þannig ef við ætlum að fara út í business að þá myndum við velja eitthvað sem snýr sérstaklega þessum markhópi sem að verða sterkastur og ríkastur í heiminum, enda 1,5 billjón manna, milljarður sem að verður eldri en 65 ára 2050, þannig að okkur fjölgar mjög hratt. Annað sem að núna skemmtilegt að segja frá það að breytingaskeiðið talið af framtíðarsérfræðingum sem að fjalla árið 2023 vera svona helsta bæði viðskiptatækifæri og það sem að breyta umræðu hjá fyrirtækjum, þannig að mörg fyrirtæki eins og Deloitte, Primark, Bank of Ireland, svo dæmi séu tekin, að setja breytingaskeiðið sérstaklega inn í inngildingu, þannig að við erum bara að sjá það gerast sem að við vissum fyrir. Og hvaða þættir það sem við þurfum þá að horfa á þetta þegar við tölum hvernig við viljum byggja upp borg sem að hefur byggir á lífsgæðum. Lára Kristjansen sem er helsti sérfræðingur í longevity, ég ber þetta svo sem aldrei, það sem langlífi, sem að myndu kannski teljast svo sem að hefur svona þekktustu röddina í fræðaheiminum á þessu sviði. Hún nefnir 6 þætti sem að eru mjög mikilvægt þegar við tölum þennan hóp sérstaklega. Fyrsti þátturinn sem við þurfum að gera í rauninni að velta fyrir okkur að þeir sem að öllu okkar æviskeiðum að þá mjög mikilvægt, og við vitum það í sambandi við vellíðan og hamingjurannsóknir, að það mjög mikilvægt að við skiljum hlutverk okkar, að við upplifum okkur hafa tilgang og að við séum vel metin og metin að verðleikum, upplifum það að við séum metin að verðleikum í samfélaginu og séum mikils virði. Í þessu samhengi langar mig að benda á að til dæmis ef þið færuð í spurningavagna, þá eru spurningavagnar jafnvel ennþá skilgreindir sem 60 ára og eldri. Nú ef við vitum það að fleiri að verða 100 ára, þá það ansi stór hópur þar undir. Að öðru lagi, þá vitum við það að við þurfum að stuðla að endurmenntun alla ævina. Auðvitað náttúrulega skiptir þetta mestu máli fyrir minn gamla vinnustað sem er skóli, það sem við erum að undirbúa okkur fyrir að taka við fólki alla ævi, en þetta skiptir líka máli þegar við erum að skilgreina og öll okkar kerfi í borginni. Nú starfsæðin í þriðja lagi miklu mun lengri, það þýðir það að við þurfum að koma til móts við það að bæði kynslóðir vinna saman. Ég vil bara minna á það til dæmis að hjá sveitarfélögum að þá orðið yfir 50% þeirra sem starfa hjá sveitarfélögum eru yfir 50 ára gamlir, þannig að bara það hvernig við erum að horfa á það hvernig við bjóðum upp á endurmenntun gagnvart starfsfólki okkar líka mikilvægt. Það þurfa allir að vera meðvitaðir að fjármál og öryggismál varða fjármál þurfa að vera hugsuð til 100 ára en ekki til styttri tíma í rauninni. Við þurfum í 5. lagi að horfa upp á hvaða heilsufarsleg tækifæri. Og það svolítið þreytandi að hlusta á umræðu þar sem að tala að aldraðir þurfa að fá sérstaka þjónustu varðandi heilsufar. Ég tek sem dæmi að pabbi minn 76 ára, í brjálæðislega góðu formi, myndi ekki láta sjá sig dauður í einhverjum sérstökum hópi, hefur bara alltaf verið í ræktinni og fer bara í sína rækt áfram. Hann í mikilli viðhaldsþjónustu sem eru hné og axlir og svo framvegis, sem eitthvað sem framtíðin í. Þannig að við þurfum við getum ekki skilgreint þarfir þessa hóps á annan máta heldur en við skilgreinum til dæmis unglinga. Við flokkum unglinga saman eftir aldri, en við vitum öll að það mjög misjátt hvort að hvaða hópum unglingar tilir og hvenær við þurfum að grípa inn í og hvenær ekki. Þannig að við þurfum að horfa á heilsu og forvarnir út frá mismunandi þörfum fólks sem bara í mismunandi. Í þar af leiðandi þá þurfum við að horfa á þetta, þar talaðum að í staðinn fyrir að horfa á skilgreina fólk út frá aldri, þá skilgreinum við það út frá heilsufarsþáttum. Í hvaða heilsu, við hvaða aðstæður ertu? Þetta fyrir að fara frá því að það sem kallað age yfir í health span. Og það það. Þannig að þetta lítur ekki bara að því hvernig við skilgreinum velferðarþjónustu, þetta lítur á því hvernig við skilgreinum húsnæði, hvernig við skilgreinum miðbæinn, hvernig við skilgreinum alla þá menningarþætti sem að snúa vegna þess að það alveg rétt að einangrun og það að búa eitt, það bara aukning í heiminum, sérstaklega hennum vestræna heimi á því að fólk búi eitt. Það ekki bara fólk sem eldra sem býr eitt, heldur bara fólk á öllum aldri sem kýs að búa eitt.
Það þýðir að það er ákveðin tilhneiging til þess að fólk sé frekar einmana, en það er ekki bein fylgni þar á milli. Þó svo í ákveðnum hópum sem eru veikir fyrir, eins og þeir sem eru orðnir hafa ekki góða heilsu, þeir eru oft meira einmana heldur en áður, en ég minni á þá staðreynd að varðandi einmanleika þá erum við að sjá það að það er ungt fólk. Þar er aukningin mest á einmanleika. Þannig að þegar við horfum á borgin okkar, þá þurfum við að skilgreina hvort þetta sé góð borg til þess að lifa í, sama á hvaða aldri maður er. Við þurfum að skilgreina, erum við að koma til móts við mjög ólíka þætti, og við þurfum líka að passa upp á, og ég ætla kannski bara að nefna það, og ég held að við höfum borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir fór vel yfir það hvernig við hugsuðum þetta í sáttmála okkar og við settum þessa þætti þar inn, en það sem að skiptir ekki síst máli er að hugsa hvernig best er að leiða saman ólíka þætti, ólíkar kynslóðir í borginni, bæði út frá skipulagi, út frá menntun, og það sem er kannski spennandi að horfa á er það að ef við skilgreinum ævi okkar út frá 100 árum, þá sjáum við fljótt að við komum til með að lifa allt öðruvísi heldur en við höfum hingað til gert. 40 tíma vinnuvika þar sem að maður er að sinna öðrum þáttum fyrir utan þessa 40 tíma er í rauninni að verða liðin tíð. Þannig að hvaða hluti æviskeiðanna er þá skilgreindur sem mikilvægastur? Jú, það eru fyrstu 2 árin, og af hverju eru þau skilgreind sem mikilvægastur? Vegna þess að þau hafa mest að segja það hvernig heilsa er fram eftir ævi. Það þýðir að við munum hugsa allt öðruvísi hvernig við stuðlum að uppeldi og hvernig við stuðlum að tengslum almennt séð yfir ævina. Þannig að þessi líffræðislega þróun sem er að eiga sér stað er að verða bylting á öllum, er að hafa áhrif á okkur á öllum sviðum mannlífsins. Og þess vegna segi ég, við eigum ekki að tala öldrun, alveg eins og að þetta er bara þróun sem er sambærileg og ýmislegt annað sem hefur gerst. Það er þannig að þegar maður markasettur gagnvart fólki sem er 60 ára aldri, og ef maður setur fram eitthvað svona silfur fyrir það að það sé gráhært, eða maður setur fram einhver öldrunarþjónustu, þá kaupir það ekki. Og af hverju ekki? Af því það vill ekki láta skilgreina sig við orðið öldrun, vegna þess að leið og ég segi orðið öldrun, þá er næsta hugmynd sem kemur upp er hnignun. Þannig að við þurfum bara að búa til nýtt orð, ég er ekki komin með lausnina, en við þurfum allavega að vera að stuðla að því að Reykjavík verði fremst í flokki varðandi það að hér þrífist gott mannlíf, sama á hvaða aldri við erum, og bara að opna möguleikana fyrir því hversu fjölbreytt mannlífið er að verða. Og það er þess vegna sem að það verður stöðugt betra að verða að bæta við sig árum í borginni, út frá því að maður hefur bara fjölbreytta möguleika. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúanum Eydísi Árelíu Guðmundsdóttir ásakið mikla ræðu, og ég ger mig grein fyrir að hún er afskaplega vel að sér og rithöfundur og mikill fræðari. En ég er samt ekki sammála henni vegna þess að mér finnst eiginlega að þegar sagt er við eigum ekki að gera eitthvað, þá fer ég strax í svona smá mótþróa, því að þetta er bara mismunandi, og í rauninni á ekkert að vera að banna. Það á ekki að banna að segja neitt, það á ekki að banna orðahlutina með einhverjum hætti. Við eigum að vera bara opin fyrir öllu, að passa okkur að vera ekki með neina fordóma fyrir neins konar orðræði, vegna þess að ég bara veit það sem að minnihlutafulltrúi hérna í borgarstjórn og eldri borgari eiginlega orðin, komin allavega vel yfir 60, þá er fólk að búið að vera að hafa samband við mig og fleiri sennilega og er að lýsa sínum aðstæðum, og það segir bara nákvæmlega, ég er nú að eldast og ég get nú ekki þetta lengur og langar að gera þetta lengur og langar samt að gera þetta og svo framvegis. Ég vil bara hlusta á hvað fólk er að segja, það er ekki flóknar en það, hvað þarf það, hvað vill það, hvað langar því, hvað getur það, hvað þarf borgin að gera til að hjálpa því. Og þannig er bara engin mannskja eins, þannig að allt er í rauninni opið, það er allt í boði, það er ekkert bannað, og hugtakið öldrun
bara fínasta hugtak þegar það á við og sérstaklega bara margir sem að upplifa sig mitt vera að eldast og eru orðnir aldraðir og eru komið með einkenni öldrunar og svo framvegis og ég myndi þá ekki vilja segja við það fólk, nei, við skulum ekki tala öldrun, við skulum frekar tala eitthvað annað. Þannig að ég eiginlega svona frekar að mótmæla því að við eigum yfir höfuð að setja nokkur höft á okkur þegar kemur að umræðinni og aðalatrið að heyra hvað fólk að segja. Bara alveg sama hvað að segja og við erum til þjónustu reiðbúin að mæta fólkinu þar sem það hvernig svo sem það vill orða sínar aðstæður og sjálfa sig. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ágæti forseti, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, ég held í rauninni, þetta bara það sem þetta ekki grundvallaratriði, en sem sagt, þetta það sem við erum að sjá að rannsóknir sýna að fólk, sem sagt, svona stærsti hlutinn af hópi þeirra sem eru komnir á 3. æviskeið, þeir samsama sig ekki endilega við þetta orð. Mér finnst þetta ekki grundvallaratriði. Ég held að það sem þú sagðir sjálf, varðandi það að horfa á þetta bara sem fjölbreyttar þarfir og fjölbreyttan hóp, sé það sem kannski skiptir öllu. Takk. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá telst borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar öðru sinni, gjörðu svo vel. Já, fórstu ágæti borgarstjórn, ég ætla bara að þakka fyrir þessa umræðu. Mér finnst bara gaman þegar við erum að skiptast á svona skoðunum hvernig við viljum orða hlutina, þannig að þetta bara svona til þess að krydda fundinn. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ákvað að deila með ykkur skemmtilegum myndum svona meðan ég tala. En umræðuefni dagsins framtíðarþjónusta við eldra fólk í Reykjavík. Framtíðin nefnilega handan við hornið. Sameinuðu þjóðirnar hafa skilgreint þennan áratug heilbrigðrar öldrunar. Vitundavakningu, hvernig við hugsum, finnum og hegðum okkur gagnvart aldri og öldrun, þróa samfélög á þann hátt að nýta og rækta hæfileika eldra fólks, veita einstaklingsmiðaða samþættingu og umönnun og grunnheilbrigðisþjónustu sem móttækileg fyrir eldra fólk og veita eldra fólki aðgang að langtíma umönnun þegar á þarf að halda. Við þurfum einmitt að tala eldra fólk, tala öldrun. Hvað felst í því að eldast? Taka samtalið fyrr á æviskeiðinu. Opna umræðuna og spyrja hvernig samfélag viljum við eldast í? Hvernig viljum við eldast? Hvernig viljum við búa? Hvað lífsgæði viljum við njóta? Við þurfum að gera öldrun að jafn sjálfsögðum hlut og öðrum tímabilum æviskeiðsins. Við viljum öll eiga eldast og eiga heilbrigða öldrun, hafa raunverulega áhrif á eigið líf og aðbúnað og taka samtalið eins og við gerum hérna í dag. Í amstri hversdagsins hugsa fæstir framtíðina. Látum duga að dvelja í núinu, mæta til skóla eða vinnu, koma ungum á legg, halda heimili, þannig týnist tíminn. Við verðum ekki vör við að eldast, ekki fyrr en hortur á börnin í kringum okkur eflast, dafna, vaxa úr grasi. Eða þegar rekist þeir á gamlan vin eftir 30 ár. Eins, en samt ekki. Grásprengdir lokkar, lesglerugu og broshrukkur. Pínu eins og þroskaður ostur. Það ekki auðvelt að ræða öldrun og fylgifiska hennar þrátt fyrir að öldrun sé jafn stór partur af lífinu eins og fæðing barns. Við komumst flest í tæri við öldrun fyrst í tæri við öldrun í gegnum ömmur og afa, síðan foreldra og lokum á eigin skinni. Upplifun margra neikvæð. Það getur verið erfitt að finna færni minnka, leita nýjum tilgangi eftir að fjölskyldu og vinnuskyldur minnka eða hætta, þreifa sig áfram í lífinu eftir vinnu. Við sem samfélag þurfum að breyta þessu viðhorfi. Öldrun ekki endalok. Öldrun opnar ný tækifæri. Öldrun eðlilegur hluti af lífinu og getur meira þess að verið tilhlökkunarefni.
Í mannfjöldaspám Hagstofu Íslands stendur þjóðin frammi fyrir sömu áskorunum á nágrannalöndin okkar. Á árinu 2020 var hlutfall fólks yfir 65 ára eldri 14%. Árið 2038 áætlað að það hlutfall verði 20% mannfjöldans og árið 2064 yfir 25%. Þannig mun mín kynslóð og kynslóðana undan mér lifa lengur, vera fjölmennari, gera meiri kröfur á samfélagið, hvað varðar þjónustu, lífsgæði og heilbrigði. Við því þarf að bregðast á jafn fjölbreyttan hátt og viðfangsefni víðfeðmt. Reykjavíkurborg á sínu mesta uppbyggingarskeiði. Til þess að skapa umgjörðina höfum við vegvísin okkar aðalskipulagið til að taka utan byggðina, fanga hana og móta borgarsamfélagið eins og við viljum eldast í, búa í, lifa í. Ný hverfi verða til, byggð og borgarsamfélagið hægt að móta þörfum framtíðar. Tækifærin liggja í styrkleika blandara byggðar, ólíkra æviskeiða, lífskeiða kjarna til að sporna við meinsemd sem fer vaxandi í samfélaginu, ekki síst á meðal eldra fólks, einmannaleikanum. Tækifærin liggja í sterkum hverfum með aðgangi að fjölbreyttri þjónustu, samfélagshúsum, hágæða almenningssamgöngum sem flytja okkur á milli staða, íþróttamannvirkjum, sundlaugum og grænum svæðum til heilsueflingar og útivistar. Þannig hægt verði að næra á sama tíma félagslegar, andlegar og líkamlegar þarfir og fyrir viki búa lengur heima. Tækifærin liggja í velferðartækni þar sem hægt verður að fylgjast með lyfjagjöf, lífsmörkum og líðan úr fjarlægð. Og svo þarf hugrekki til þess að samþætta þjónustu þegar við á, hugsa út fyrir kassan og hlusta á þjónustu þegar með reglugum mati og þannig aðlaga þjónustuna breyttu samfélagsmynstri eftir breyttum kynslóðum. Með því að leggja áherslu á alhliða heilsueflingu, sjálfstætt líf og búsetu, samhliða umbreytingu og vissum þáttum þjónustunar í gegnum velferðartækni, gerum við fleiri einstaklingum kleift að búa lengur heima. Sterkur en máttur heilsueflingar en fyrir utan líkamlegan og andlegan ávinning sem hlýst af hreyfingu, þá vegur félagslega þátturinn þungt í því að sporna gegn einmanleikanum sem margir finna. Rannsóknir sýna fram á að markviss og skipuleg heilsuefling gerir fólki kleift að búa lengur heima hjá sér og hefur þannig forvarnagildi fyrir einstaklingin. Eflir bæði líkamlega og andlega heilsu sem og eykur lífsgæði þeirra sem taka þátt. Rannsóknir sýna að skipuleg heilsuefling getur lækkað dvalarkostnað og jafnvel bæði sjúkra- og lyfjakostnað. Maður manns gaman og eitt brýnasta verkefni okkar að hvetja til almennrar heilsueflingar í öllum hverfum borgarinnar. Hvetja borgarbúa til að tilengja sér reglulega hreyfingu og heilsurækt, finna tómstundir og félagsskap sem gleðja sálina og létta lund. Þáttakan styrkir samskipti og myndun félagslegra tengsla og það dýrmætt að vera hluti af stærri og fjölbreyttari vinahópi, sérstaklega þegar lífsins ferðalangar týna tölunni. Og þá gott að finna samkennd hópsins sem eftir lifir og finna nýja takt í lífinu. Við viljum öll tilheyra hópi og vera virkir samfélagsþegnar og vaxa í umhverfi sem okkur líður vel í. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er með mynd. Bjó til þessa mynd. Á þessari mynd má svo frambóða fjölbreyttri hreyfingu innan hverfa borgarinnar og ég verð að segja, þvílík gróska. Stundum þetta í hreyfing sem í eina af þeim 17 félagsmiðstöðum eða samfélagshúsum sem borgin rekur. Þetta getur verið einkaaðilar, þetta íþróttafélög eða hópar fólks sem setja saman sína dagskrá eftir áhuga og elju. Fjölbreytt starf og flestir ætti geta fundið eitthvað við sitt hæfi. Vinnustofur, listasmiður, klúbbastarf og spilamennska, skoðunarferðir og hreyfing, mjög fjölbreytt hreyfing. Borgin styrkir íþróttafélög til þess að bjóða upp á hópleikfimi og styrktaræfingar, IR, vítamín í Val, kraftur í KR, frískir í Fjölni. Ég elska þessa stuðla, mér finnst þetta mjög skemmtilegt. Þannig að svo líka skipulögð sundleikfimi í öllum laugum borgarinnar, 2 til 3 í viku. Og með þessari forgangsröðun fjármuna á stuðningi tryggjum við aðgang að heilsueflingu og sérstaklega þeirra sem minna hafa á milli handana og við getum verið sérlega stolt af því. Ég bind líka mikla vonir við vinnu 2 stýrihópa sem velferðarráð og sem borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir mun leiða og þeirri stefnu sem mun líta dagsins ljós í þessum málaflokki og þar verður mitt lagður vegvísir á framtíðin og ég hlakka til að taka þátt í þeirri vinnu.
Ég þakka líka fyrir mikilvæga og málefnalega umræðu. Mér finnst þetta bara gott að tala öldrun, við höfum að gera meira af þessu og mér finnst þetta líka bara málefnalegt samtal sem við höfum átt inn í dag. Að endingu vil ég þakka starfsfólki borgarinnar fyrir velunni störf á árinu sem að líða, sérstaklega framlínu fólkinu okkar í velferðinu og síðast en ekki síst starfsfólki í leik- og grunnskólum borgarinnar sem víða hefur unnið við mjög krefjandi aðstæður og hafa þurft að bregðast hratt við breyttum starfsskilyrðum. Starfsfólki Ráðhússins, Helgu Laxdal og teyminu hennar kann ég líka bestu þakkir fyrir leiðbeiningar og aðstoð á árinu sem að líða og þið hinn sem sitið og þau sem heima og hlusta vilja óska ykkur öllum gleðilegra jóla og farsældar á nýju ári. Takk. Borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu, þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Rannveig Ernudóttir. Ég ekki lækka þetta eitthvað. Góða daginn. Forseti og kæra borgarstjórn. Gleðilega hátíð. Ég ætla að byrja á því að fá að lesa fyrir ykkur nýjan texta að lagi Sverri Stormskers Súrmjólk í hádeginu og Sirius á kvöldin. Þetta þá vísa eftir Sigrúnu Huld Þorgrímsdóttur sem þá svona. Heiti Söngur aldraðra konu og hjúkrunarheimili með leyfi forseta. Ég orðin áttræð og kenna á því fæ. Óumbeðin var ég flutt á stofnun út í bæ. Engu ræðum það sem gerist á þeim stað, aðrir setja dagskrána og þannig nú það. Soðning í hádeginu, súpugull á kvöldin, í svefnin fyrir 9 þó ég sé típa B. Sturtasnem á þriðjudögum, þar hafa þær völdin, þótt ég vilji baðkar og að síðdegis það sé. Engin hérna veit neitt æviferil minn, æsku árin papp og mömmu, flotta manni minn. Ég vil búa á stað þar sem starfsfólk þekkir mig og styður mig til sjálfræðis og 11 ára stig. Ég vil eiga heima á litlum ljúfum stað, lifa þar með fólki sem að sameinast það að njóta gleð og tilgangs í dagsins iðju og önn og einnig hvíldarstunda þar val en ekki bönn. Súpa og brauð í hádeginu, sitthvað gott á kvöldin, svefn og fótaferð eins og hverjum þykir best. Á heimilinu mínu við höfum saman völdin, hjálpar fólki, gamla fólkið, það finnst okkur best. Þessa ósk get ég vel tekið undir, þótt ég stefni nú sjálf ekki á að flytjast á hjúkrunarheimili, svona ef ég á að vera hreinskilin. Ég ætla að vera sem lengst af mínu eigin heimili, þar sem ég ræð og umhverfið mitt mótast af mínu þörfum og óskum. Ekki stefni ég nú heldur endilega á áhyggjulaust ævikvöld, því lífið ekki áhyggjulaust og ég stefna á að lifa lífinu lengi og alla ævi ætla ég að njóta þess og vona að ævikvöld mitt muni vara í alltaf 30-40 ár. Þegar við ræðum framtíðarþjónustu við eldra fólk að mörg að taka, maturinn, öldrunarfordómar, sveigjanleg starfslok, húsnæðismál, samgöngumál, tæknilæsi, samþætta þjónustu, hinsegin aldrað fólk, ofbeldi gegn öldruðum, heilabilun, ættingjaðastoð og svo framvegis. En ég fagna þessari umræðu hér í dag og ég get tekið undir með svo mörgum borgarfulltrúum sem hér hafa talað á undan mér. Áhersla mín á þetta markmið að fólk búi sér lengst heima og svo aðgengi að félagsstarfi. Ég vil byrja á þeim stað sem í vísunni á undan, það hjúkrunarheimilið. Því ef markmiðið að við öll búum sér lengst heima, þá hljótum við að skilgreina þau sem lokaúrræði, sem heilbrigðisstofnanir fyrir fólk sem getur ekki lengur búið heima hjá sér. En við höfum í dag fleiri verkfæri, lausnir, þekkingu og færni til þess að seinka eða sporna gegn því að fólk sé að flytjast á hjúkrunarheimili. Að mínu viti ættu sveitarfélög líka ekki að vera milliliðir rekstur þeirra. Krafti sveitarfélag ætti að fara í félagslegu úrræðin, öfluga heimaþjónustu, faglegt og vanda félagsstarf og bjóði upp á minni búsetuúrræði líkt á þjónustuíbúðir velferðarsviðs. Þar lögð áhersla á að skapa ljúfa búsetu og nærveru íbúa sem og starfsfólksins sem þar starfar, í anda sjálfræðis og valdeflingar.
En vísa gömlu konunnar getur líka átt við þjónustíbúður því alltaf má gera betur. Í vor hitti ég margt eldra fólk og spjallaði við og var það gegnumgangandi þráður í samtölum að þau kölluðu eftir fjölbreyttari búsetuúrræðum í Reykjavík. Og þegar þau lýstu í hvað þau vildu þá samræmdist það mjög oft þessum þjónustíbúðum velferðarsvið. Þær þjónusta þau sem treysta sér ekki lengur til þess að búa ein eftir að hafa selt heimilið sem þau mögulega héldu með fjölskyldu sinni megni ævi sinni. Þær eru því góðu valkostur og æskilur þótt vissulega sé komin tími á endurskipula og uppfærslu á þeim sem nú þegar eru. En hugmyndafræðilega séð eru þær góðu valkostur. Hvað þá sem partur af lífsgæðakjörnum sem æskilegt væri að staðsetja í miðjum hverfum, nálægt innviðum eins og verslun, leik- og grunnskólum, sundlaugum og íþróttastarfi. Því hjúkrunarheimili eru nefnilega dýr, þeir eru mannfrek og svona frekar ósjálfbær úrræði. Það er enginn sem biður þau og það eru fáir sem stefna og flytjast inn á þau. Og með aukinni þekkingu og færni og góðri þjónustu, þá má gera ráð fyrir að þessum hópum myndi fækka sem maður biður þau. En þá þarf líka að vera góð þjónusta til staðar og raunverulega til staðar. En þangað stefnum við líka og við erum að vinna því nú þegar. Til að stuðla því að við getum búið lengur heima þá höfum við útbúið ýmis verkfæri eins og velferðartæknistefnuna. Þar sem markmið er að nota tæknina til að einfalda daglegt líf, valdefla, auka virðingu og mannleg samskipti við hvert annað. Það er ekki markmið í sjálfu sér að nota tækninar vegna eða hún komi veg fyrir mannleg samskipti eða persónulega þjónustu. Í júní 2021 eru þau merku tímamót í Reykjavík að hér var samþykkt fyrsta velferðarstefna borgarinnar. Stefna sem ég tók sjálf þátt í að móta. Hún er afar góð enda er markmið hennar að auka lífsgæði allra borgarbúa. Uppáhaldið mitt í stefnunni er að sé verið að mæta notendum þar sem þau eru stödd. Þau skilgreinir sjálf hvaða þjónustu þau þurfi og vilji. Setji sér markmið og fá stuðning til þess að ná þeim. Þá voru reglur stuðningsþjónustu einnig uppfærðar og þær eiga að mæta notenda þjónustunar þar sem hvar er og á viðkomandi að setja eigin markmið eða eins og framkemur í annarri grein markmið með leyfi forseta. Stuðningurinn byggist fyrst og fremst á þeim markmiðum sem notandi setur sér til að ráða við daglegt líf. Hér virðist þess að það er eitthvað sem hafi skólast til í þessum markmiðum og tilgangi. Þegar frásagnir af því að fólk sem óskar til dæmis eftir þrifum og sé ekki að fá þau, til dæmis vegna veikinda, sem þá falla niður og jafnvel ekki þrifi fyrir eftir 4 vikur. Þá er heldur ekki boðlegt að þjónustan snúist að mæta heim til fólks og kenna því að skúra nema eftir því hafi verið óskað. Það er ekki að mæta viðkomandi á sínum stað, né að hlusta á þarfir og óskir. Ekki bara var notandinn mögulega ekkert að óska eftir kennslu við þrifin, heldur er þarna svo lítil vanvirðing sýnd viðkomandi. Dæmi, að fullorðin kona sé að óska eftir þrifum hjá sér, hún þarf ekkert að fá kennslu í þrifum, hún hefur væntanlega þrifið heimili sitt í bara fjölda mörg ár, 10 ára. Hún kann alveg til verka. Og hér þarf að staldra við. Þetta var ekki markmiðið með reglunum. Og þótti vitum öll að góð líkamsbeiting við þrif skipti máli og að þrif sé bara fyrirtagshreyfing, þá erum við vonandi öll sammála að þegar orka og geta er mögulega undanhaldi, þá viljum við nota hana í eitthvað skemmtilegt sem tengir okkur við annað fólk og spornar gegn félagslegri einangrun og einmanaleika. Það að stuðla aukinni félagslegri þátttöku getur hins vegar svo haft jákvæð áhrif að kraftur og orka aukist og vel verið að viðkomandi fari að strífa sjálfur heima hjá sér meira. En við skulum ekki byrja öfugum enda. Vettvangurinn til þess að stuðla að farsælli öldrun og góðri fræðslu og forvarnastarfi, það eru félagsmiðstöðvarnar og samfélagshúsin okkar. Þar hittist fólk og tekur þátt í sínu nær samfélagi. Það eru unni gegn einangrun og einmanaleika. Þar fer fram forvarna og fræðsla og þar er hægt að sækja ýmsa tómstundir, námskeið og bara nærveru við annað fólk. Svo ekki má gleyma líka matnum. Því að mikilvægt er að skýrt. En við þurfum að ræða aðgengið að þeim. Því það er mikilvægt að einfalda sem allra mest aðgengi eldra fólks að félagsmiðstöðvum og samfélagshúsum. Samfélagshúsin byggja á sjálfbæru félagsstarfi, þau stuðla kynslóðablöndum sem er mitt uppáhald og þegar við ræðum framtíð þjónustu við eldra fólk, þá þurfum við að muna að auka við gæði félagslegra þátttöku og blöndunar í nærumhverfinu. Það verður eins og að passa vel upp á staðsetningu þeirra og að það sé tryggður starfsmannahópur sem geti tekið á móti fólkinu sem þangað muni koma, því mjög fjölbreyttan hóp er að ræða. Vissulega er hópur eldra fólk sem auðveldlega ferðast en það er töluverður hópur sem á erfitt með ferðalegin, hvort sem þeir eru stutt eða löng.
Ef við fækkum þeim stöðum sem í dag hýsa félagsstarf fyrir fullorðna, þá mun það geta haft mjög neikvæðar afleiðingar fyrir þann hóp. Þær afleiðingar eru félagslega einangrun sem mun draga dilk á eftir sér, bæði fyrir hvern einstakling en einnig fyrir samfélagið. Það sem þarf að skilja þegar hugað er að félagsstarfi fyrir þennan hóp, sem hvattur til að búa lengur heima en kannski minna á ferðinni og erfitt með það, að fyrir þeim skiptir það bara svo miklu máli að geta gengið jafnvel á inniskónum, inn í félagsstarfi, kíkja í kaffisopa, lesa blöðin, spjalla við fólk í húsinu og fara aftur inn til sín, koma svo aftur í hádegismat og svo framvegis. Þetta aðgengismál þessa hóps og ef þetta ekki tryggt, þá hæpið að við höldum áfram að stuðla virkni þeirra. Það sem ég eiginlega reyna að benda á hérna að við höfum í huga að aðgengi að félagsstarfi og þjónustu sé svona í takti það þegar við förum í göngu með hóp. Og þá almenna regla sú að við göngum á þeim hraða sem sá sem hægast gengur. Og þetta það sama á við hér. Ef öll önnur geta auðveldlega ferðast á milli staða og komið sér á milli staða, þá eðlilegast að byggja upp þjónustu fyrir þau sem eiga erfitt með að ferðast um. Þegar öll eru á botni kvöld, það snýst þetta lífsgæði og lífslíku fólks. Að við getum öll átt farsæla öldrun og líflegt ævikvöld. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Rannveig Ernudóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Með leyfi forseta. Breyta og breyta, það okkar trú. Allt sem var áður, það ekki nú. Bara til skemmtunar og til að fá athygli. 70 ára Reykvíkingur í dag fæddur 1952. Áttræður Reykvíkingur í dag fæddur 1942 og níræður Reykvíkingur í dag fæddur 1932. Og hvað eiga þá þessir aðilar sameiginlegt? Sá sem fæddur 1952 og sá sem fæddur 1932. Jú, okkur öllum steypt í einn hóp, eldri borgara samkvæmt lögum. En við vitum það bara þegar við horfum á þessi fæðingarár hvaða gríðarlega mikill munur á þeim og aðstæðum og aðbúnaði og lífi þess sem fæddur á milli stríðsára 1932 og þess sem fæddur 1952. 1932 kynslóðin fæðist hér við gríðarlegan húsnæðisskort. Það var ekki næg atvinna, allur aðbúnaður af menntun, svo ég tali nú ekki jafnréttismálin. 1952, það fólk í fullu fjöri, fólk sem hefur búið vel í húsnæðismálum, í atvinnumálum, mun búa vel að lífeyrismálum og eru kannski svona fyrstu kynslóðir þeirra sem taka stór skref í jafnréttismálum. Og það nefnilega svolítið merkilegt að við setjum allan þennan stóra hóp fólks saman í einn hóp. Og borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir fór ágætlega yfir það nefnilega hérna áðan. Þess vegna langar mig svolítið að við tökum þjónustuna og ég verð að segja að hér hefur umræðan verið hreint stórkostleg. Og ég held við þurfum ekki að hafa áhyggjur af málefnum eldra fólks í framtíðinni ef að okkur tekst hér í borgarstjórn að þróa þjónustuna áfram eins og við höfum rætt hér í dag. En ég held að það skiptir svolítið miklu máli að þjónusta við eldra fólk í borginni sé ekki öll steypt í eitthvað eitt mót. Heldur sé hún fjölbreytt og hún sé almenn því að við erum alls konar. Og ég mjög peppuð eftir, það hefur komið hérna fram að 100 ár þangað sem að við munum stefna, þannig að ég á rétt tæplega 50 ár eftir. Og ég verð að segja að ég bara mjög peppuð fyrir því. Og ég bara þakka fyrir þessa jólagjöf að hafa fengið þetta í hjartastað hér í dag. Ég verð að segja það, þetta var aðeins jólalegra en ég átti von á.
En við erum búin að vera með málaflokkinn, og ég tala málaflokkinn því að þetta heyrir allt undir lögum málefni aldraðra og þar skilgreiningi 67 ára og þess vegna þetta allt svolítið skrítið, þannig að með öllum þeim fyrirvörum sem það þá erum við búin að vera með þennan málaflokk í limbo í áratugi. Við erum með mismunandi ábyrgð á þjónustu eins og hefur komið fram margoft hér í dag, ríkgeymi hjúkrunarheimila og dvagdvölina sem við gætum náttúrulega kalla skipulagt félagsstarf eða eitthvað aðeins meira skemmtilegt heldur en dagdvöl. Ríkið líka með heilsugæsluna og svo eru við sveitarfélögin með allt það sem við gerum og það þekkjum við vel hér í þessum borgarstjórnarsal. Við erum heppin. Reykjavík fór í samþættingu heimaþjónustu og heimahjúkrun, það að félagslegrar þjónustu og heilbrigðisþjónustu fyrir 20 árum síðan. Þannig að Reykjavíkurborg búin að taka risaskref og ég núna geri ráð fyrir því að fulltrúar í stefnumótunarhópi velferðarráðs sitji núna með pennana klára af því að ég ætla að hafa skoðun á þessu. Og ég búin að fá, eins og við öll erum búin að fá inn í samráðsgáttina þingsályktun sem að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir fór hér aðeins inn á áðan og borgarfulltrúi Heiða Hilmisdóttir einnig. Þar eru þessi 5 þættir. Samþætting þjónustu fyrsti þátturinn og stærsti þátturinn. Og kæru borgarfulltrúar, við erum búin að taka risaskref. Þannig að okkur ekkert að vanbúnaði annað en að halda þessari þróun áfram. Inntaka eins og taka inn eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Heiðu Bjargar ýmislegt sem snýr að endurhæfingu. Og þarna erum við í dauðafæri við að taka framtíðarskref. Við þurfum ekki að hlaupa hratt því að við erum búin að gera það núna undanfarin 20 ár. Þannig að samþætt þjónusta, félagsleg, heilbrigðisleg og út frá endurhæfingu og iðju, svo ég tali nú ekki virknina og íþróttirnar og lýðheilsuna og heilsueflinguna sem að margir borgarfulltrúar hafa komið af metnaði og ástríðu hér inn á í dag. Svo erum við með virknina og það eitt af þessum þáttum sem að þingsályktunartillagan tekur á. Og þar erum við ekki síst búin að tala um þessa alhliða heilsueflingu en hér eru gríðarleg tækifæri. Og ég vil fá að taka undir það gríðarleg tækifæri fyrir íþróttafélögin og fyrir einkaaðila að þróa þjónustu fyrir þennan fjölbreytta hóp. Af því að hún á ekkert endilega öll að vera opinber. Þarna eru viðskiptatækifæri eins og hefur komið fram nú þegar hérna í borgarstjórn í dag. Upplýsingamálin. Það rætt upplýsingamálin í þingsályktunartillögunni og mig langar að draga aðeins fram þar. Og við verðum að passa okkur, því að ég sé það bara strax í gögnunum, að við erum strax svolítið kerfisleg, sameiginleg upplýsingagátt fyrir allt fagfólk, frábært, en við megum ekki gleyma íbúunum. Við verðum að hanna þessar upplýsingar út frá notendunum, þeim sem að fara að nota mest. Sem mest samrænt yfir landið, frábært, en ég bara hvet okkur til þess að passa verði ekki kerfislæg eins og skot. Þannig að ég vil hvetja okkur í borgarstjórn sem erum með þessi mál í hjarta og hönd alla daga að gleyma því ekki. Þróunarmálin. Við tölum mjög mikið velferðartækni. Þá langar mig líka að kasta inn dauðafærunum sem við erum hér í þróun og nýsköpun. Og ég skora á háskólana, ekki síst að efla nýsköpun í heilbrigðisvísindum, í félagsvísindum, í mannréttindum, í lögfræði, ekki bara í tækninni. Við þekkjum hana, við höfum margoft rætt hana og ég ætla ekki að bæta henni hér við því að það búið að fara mjög vel yfir hana. En ég skora á okkur öll, atvinnulífið, þarna liggja tækifæri og þarna liggja viðskipti. Og þá erum við komin að grundvalla þættinu sem heimilið. Og þetta þekkjum við vel, hvar meira að tala húsnæðismál en hér í þessum sal. En þarna, við þekkjum alveg hvernig við viljum sjálfstæði og auðvitað á þessi hópur sem í dag fæddur 1952 til 1900, hann á bara að búa það sem hann getur og þjónustan á að vera við hann eins og við getum mögulega þjónustæðin á heimilin. Svo erum við að tala hjúkrunarheimili og allar þær sérstöku aðstæður en við megum ekki gleyma því að stærsti hópurinn vill bara búa heima hjá sér og við þurfum að aðlaga alla þjónustu okkar af því. Og þá langar mig að koma inn á eitt sem að í dag svolítið flókið og það skilgreiningasúpan sem ég kalla allavega hana. Í lögunum talað þjónustuíbúðir en hvað eru þjónustuíbúðir? Samkvæmt lögum eru það bara íbúð þar sem þú getur fengið almenna þjónustu til. Ergo, allar íbúðir í borginni, tæknilega,
út frá kannski aðgengismálum ekki alveg satt, en samt sem áður. Við hér talað lífsgæða kjarna, frábært orð, en engin sérstök skilgreining til á hvað lífsgæða kjarni. Þannig að ef við ætlum að þróa þjónustuna, hvort sem það við í borginni, en aðallega núna kalla inn til hópsins sem að vinna þetta á vegum ríkisins og til þeirra fulltrúa sem hér fyrir hönd ríkisstjórnarflokkana, hér inni í salnum, þá segi ég, ekki gleyma því að við þurfum að endurskoða lögin, hvort sem við hættum bara hreinlega með lögum málefni aldraðra sem væri nú bara fín byrjun, en hvað sem við gerum þá þurfum við allavega að passa skilgreiningasúpuna. Og ég ætla að fá að enda þessu, af því að ég sagði ykkur hér áðan að borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefði gefið mér tæplega 50 ár hress og skemmtileg. Þannig að ég ætla að taka með skáldaleifi við leyfi forseta og staðfæra hér ljóð Jorge Luis Borges sem hann samdi eldri árin og ég ætla að staðfæra þau yfir á markmiðin okkar hérna 2023, allavega mín og næstu 50 árin. Þegar ég ætla að mæta á nýjan leik, þá ætla ég á því skeiði að láta mér verða á fleiri mistök. Ég ætla að kappkosta við að vera ekki fullkomin. Ég ætla að slaka á. Gangi mér vel með það, en það nú annað. Fara oftar heimskulega ráði mínu en ég gert til þessa og taka í rauninni bara fátt alvarlega. Já, ég mun eiga erfitt með það. Ég ætla að tefla á 2 hættur og fara í fleiri ferðir og ég ætla að horfa oftar og róleg á sólsetrið. Ég ætla að klífa fleiri fjöll, synda fleiri fljót. Ég færi til fleiri staða en ég hef áður komið á og ég æti meir ís og minni baunir og ætla að glíma við fleiri raunveruleg vandamál og færri ímynduð. Og ég ætla að vera ein þeirra kvenna sem lifi hverja ævistund skynsamlega og hverja mínútu skemmtilega og rækilega og ég ætla að auðvita að auka hamingjustundir mínar. Og að yrði mér afturhvarfs auðið, þá ætla ég ekki að sjá eftir neinu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi óskað eftir að koma upp í andsvörum, Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti borgarstjórn, þetta var mjög skemmtilegt hjá Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir borgarfulltrúa. En í ljósi þessa ljóðs sem hefði mátt vera mikið betur þýtt, þá langar mig að benda það að móðir mín sem verður 70 á næsta ári hefur starfað við þýðingar alveg síðan hún var 17 ára gömul og hefði kannski getað orðið borgarfulltrúnum að liði með þessa þýðingu. Þannig að hún ennþá í fullu fjöri, ennþá að störfum og að fara að klára doktorspróf í Háskóla Íslands og þannig viljum við kannski líka sjá framtíðina. Þannig að eldra fólk ekki bara þjónustuþegar, heldur getur það líka látið af hendi rakna til samfélagsins þrátt fyrir kannski 20 ára sem við hafa á baki og reynslu. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, ég þakka þetta og bið kærlega að heilsa móður borgarfulltrúa Líf Magnúðardóttur og hún fyrsta mannskjan sem ég mun leita til ef ég þarf að þýða eitthvað. Þetta var hins vegar staðfært og leikarinn tilbyrði og skáldaleifi tekin. En af engum öðrum þýðanda myndi ég fara nema til akkurat Magnúðardóttur ef ég ætlaði að fá Matthíasdóttur ef ég ætlaði að fá þýðingar. Magnúður Jóð Matthías, kæra þakki borgarfulltrúa fyrir að leiðrétta mig. En annars bara óska ég móður borgarfulltrúans gleðilegra jóla. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, kæru borgarfulltrúar, eins og fram hefur komið hérna í dag, kannski ítrekkað, þá aldurssamsetning þjóðarinnar að taka umtalsverðum breytingum á næstu árum og þess vegna staða aldraðra líklega með eitt stærsta verkefni stjórnmálanna á næstu árum, hvort sem í landsmálum eða á sveitarstjórnarstiginu. Það bil 15% þjóðarinnar núna eldri en 65 ára og fyrir hvern þann sem komin á eftirlaunaaldur
eins og það er skilgreint, eru einungis 3 á vinnufærum aldri eins og það er kallaði skilgreiningum OECD. Með við mannfjöldaspár Hagstofunnar sem að ítrekkað hefur verið vitnað til hérna í dag, hækkar hlutfall aldraðra á móti fólki á vinnualdri í tæp 40% á næstu 18 árum. Og það er hreinlega ekki sjálfbært. Þess vegna þurfum við líka að við þurfum að fjölga ungu fólki og við þurfum að leyfa fólki að vinna lengur og við þurfum að gefa þeim sem eru hluti af eldri kynslóðunum tækifæri til þess að vera hluti af vinnumarkaði ef þau kjósa. Og við þurfum að vera með alls konar, við þurfum að vera með fjölbreytta valkosti fyrir þessar eldri kynslóðir og ekki bara í vinnu, heldur líka í búsetu. Og það er kannski aðalmálið sem mig langaði til þess að ræða hér. Við þurfum fleiri hjúkrunarrými, við þurfum fleiri hjúkrunarheimili, en hjúkrunarheimili er ekki lausnin sem við erum einhvern veginn að horfa á. Það eru heilbrigðisstofnanir sem er erfitt að komast inn á. Fólk þarf að fara í færni og heilsumat sem er mjög strangt og verður stundum til þess að makar eru aðskildir og því verður það kannski letjandi fyrir fólk að leita þessara valkosta fyrir alveg á síðustu metrunum, ef svo má segja. Og það skapar síðan mikið álag á þann maka sem heldur heilsu. Fólk fer inn á hjúkrunarheimili mjög aldrað og mjög veikburða. Og það býr ekki inn á hjúkrunarheimilum nema í 2 til 3 ár, síðustu æviárin, almennt. Þess vegna er öll umræða hjúkrunarheimili og svona það sem mér finnst stundum umræðan hjúkrunarheimili vera svolítið á villiköttum og sérstaklega tilvitnunin í Sverri Stormske áðan. Mér finnst hún eiginlega, með fullri virðingu, eiginlega furðuleg vegna þess að það kom frá einhverjum tíma sem að er ekki til lengur. Við þurfum fleiri valkosti og það er alveg rétt að fólk vil búa heima hjá sér, en heima er alls konar, heima getur verið alls konar. Það er ekki bara íbúðin sem þú ert búin að búa í síðustu 40 árin. Fólk minnkar við sig, fólk breytir til og alls konar valkostir eru að koma fram. Og þess vegna við höfum nefnt hérna lífsgæðakjarna nokkur sinnum. Og það er rétt hjá borgarfulltrúa Þórdísi Lóu að þetta er ekki skilgreint hugtak, ekki gagnvart lögum eða ekki gagnvart okkur hér eða gagnvart borginni. En þetta er hins vegar valkostur sem að ekki bara virðist hafa tekið sérstaklega vel þar sem hann hefur verið reyndur niður á Sléttuvegi og niður í Mörk. Heldur líka sjáum við að þegar við horfum erlendis að þetta er mjög vinsæll valkostur hjá hvort sem við erum að horfa til Danmerkur eða Bretlands eða Bandaríkjanna, að valkostur þar sem að við erum með þjónustu íbúðir í tengslum við hjúkrun og heilsutengda starfsemi er mjög vinsælt. Allstaðar í kringum okkur eru þannig samfélag aldraðra að rísa þar sem að dregið eru úr hættu á félagslegri einangrun og hættan á því að makar búi í sitt hvoru póstnúmeri minnkar mjög mikið, eiginlega hverfur. Og þess vegna langar mig til þess að nefna þá hugmynd að í gær skrifuðu Betri samgöngur og fjármálaráðuneytið undir kaupsamning Keldnalandið og það reyndist aðeins stærra land heldur en að tilstóði í fyrstu og þetta er allt í allt einhverju 116 fermetrar. Hektarar. Ég er búin að vera að kljást við mjög svæsið kvef þannig að ég rugglast á hekturum og fermetrum eins og engis í morgundagurinn. En það gefur okkur tækifæri til þess að ganga til samninga við sjálfseignarfélög eins og Hrafnistu og Grund eða aðra aðila til þess að
byggja upp stóran lífsgæðakjarna á því svæði. Og þá er ég ekki að tala bara einhverjar 50-60 íbúðir eins og í Mörkinni. Heldur ég að tala að við ættum að fara í 100 íbúða. Það sem við getum búið til, það sem að fólk sem að vill búa í þannig samfélagi, sem vill búa í samfélagi jafningja og jafnaldra, hefur valkost það. Vegna þess að eins og margoft hefur verið sagt hérna, maður er manns gaman og fólkið, ég veit það allavega að þegar ég verið orðin enn gráhærðari heldur en ég er núna, að þá er kannski ekki nábýlið við kaffibærin það sem ég myndi kjósa mér, heldur eitthvað annað. Og sérstaklega verið í kringum vini og fólk af sömu kynslóð. Ég allavega er þar og ég myndi kjósa að vera þar. Við höfum það þess vegna í þessum, með Keldnalandinu, höfum við valkost sem að myndi ekki auka á morgun og eftirmyndagsumferðina, né kalla á innviði eins og leikskóla og skóla, og myndi losa út úr eldri hverfum þar sem innviðir eru til staðar. Þannig að við getum, og sérstaklega líka getum við losað vegna þess að í Grafavogi sem er orðið eitt elsta hverfið í meðalaldri núna og vantar valkosti fyrir fólk sem að býr í stóru húsnæði til þess að minnka við sig, að það geti orðið kjörið tækifæri að fara þangað að skoða þennan valkost. Þess vegna langar mig til þess að kalla eftir því að þegar við förum í að skipuleggja Keldnalandið, þá horfum við sérstaklega til þess að byggja upp lífsgæðakjarna og hafa þannig valkosti fyrir fólk sem að vill vera í þannig samfélagi. Því ég held að gott borgarsamfélag með ólíka valkosti fyrir alls konar fólk af öllum aldri sé miklu betra borgarsamfélag heldur en það sem að meiri sé að það sem við búum í núna. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið máli sínu. Borgarstjóri hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langaði bara að þakka Friðjóni borgarfulltrúa Friðjónsinni fyrir góða ræðu. Ég tek undir með honum að Keldnalandið og Keldnaholt er gríðarlega spennandi svæði fyrir uppbyggingu íbúðarhúsnæðis og atvinnuhúsnæðis. Þetta er í raun og veru heilt borgarhverfi sem þar mun rísa, þrátt fyrir að vera aðeins 116 fermetrar að stærð. Og það er, ég heldur reyndar að Árbær og Breiðholt sé eldra í íbúðarsamsetningu heldur en Grafarvogur, en það er samt sem áður, við vitum að þessari þörf að eldra fólk sem býr í stórum húsum finnur ekki húsnæði við hæfi en vill kannski vera á svipuðum slóðum, að þarna er þá tækifæri til þess að skipuleggja blómlega byggð lífsgæðakjarna eða mæta þessum kröfum vegna þess að landið er það stórt og það er bæði hægt að hafa mjög þétt en líka byggja mjög fjölbreytt og ná margvíslegum markmiðum blómlega byggð. Þannig að þetta er bara prýðileg hugmynd. Það má kannski bæta við að á næstunni fer fram hugmyndasamkeppni þar sem leita verður til alþjóðlegra sérfræðinga á sviði skipulagsmála, auk innlendra, þar sem að þau geta lýst sinni skoðun og sinni sýn á það hvernig best er að byggja þetta hverfi svona saman og þar er einmitt fulltrúi oddviti Sjálfstæðisflokksins í dómnefndinni ásamt borgarstjóra og síðan öðrum fulltrúum ríkisins og svo sérfræðingum. Þannig að ég treysti þessari dómnefnd til þess að halda vel utan þetta og þeim sem að halda utan þessa hugmyndasamkeppni að sníða forsendurnar þannig að það megi taka mið af þessum ólíku og fjölbreyttu þörfum. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Ég ætla nú bara að þakka borgarstjóra fyrir hlý orð og horfi til þess með spennu þegar hvað kemur út úr hugmyndasamkeppninni og hvet dómnefndina, bæði oddvita Sjálfstæðisflokksins og aðra sem sitja í henni,
til þess að horfa til svona hugmynda. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar Rannveig Ernudóttir, borgarfulltrúi. Takk fyrir. Ég ætlaði að taka undir með borgarfulltrúa Friðjón R. Friðjónsinni. Hef mikla samúð með kvefinniðinu eins og kannski heyrist. Ég hef lengi talað fyrir að vanti meiri kynþokka í málefni eldri borgara. Það var ekki ætlun mín að gera það með þessum hætti þess vegar. En fyrst þú bendir á textabroti eða vísuna sem ég var með, þá fór ég með rangt mál, ætlaði bara að fá leiðrétta það. Það var ekki Sverrir Stormsker, heldur Bjartmar Guðlaugsson. En ég vil líka ítreka við borgarfulltrúana að kíkja kannski á innihald texta, það var nú ekki upprunalegi texti sem skipti þar máli. Ég vil líka taka undir með að það skiptir máli að hafa fjölbreytileika. Við erum öll með alls konar þarfir og væntingar og vilja og þannig að ég bara tek hjartalega undir með það. Borgarfulltrúi Rannveig Ernudóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sandra O'Kares og þá verður mælendaskrá lokið þar með. Lokað. Halló, þá sjálfsögðu fagna ég þessari umræðu þennan mikilvæga málaflokk. Það smá að vera leiðinleikurinn að því að ég saknaði samt líka að hér hafa komið upp í pontu fulltrúar meirihlutans sem hafa margir hverjir setið fleiri en eitt kjörtímabil og ræða hvernig þau myndu vilja hafa þetta og sína sín. En ég saknaði svolítið að sjá ekki planið. Hvað ætlið að gera eða hvað eru þið búin að vera að gera síðustu kjörtímabil? Þannig að það ekki nóg að vera með umræðina og ég hélt kannski að tilgangurinn með umræðinni væri mitt að í staðinn fyrir að við stæðum öll að ræða einhverja útópíu sem við myndum vilja sjá. Því að þetta náttúrulega bara staðan svo að þeir borgarfulltrúar sem hafa setið hér hafa verið í þeirri stöðu að breyta og bæta og hafa eflaust gert að einhverju leyti. Þannig að það væri, ég bara pínu sakna þess í umræðinni. Því að ég held að við sem öll sammála það að það er bara vannýttur auður í þessum aldursflokki. Og mér finnst frábært að heyra hvernig borgarfulltrúin til dæmis Árelía Eydís Guðmundsdóttir talaði þessa 6 þætti sem við þyrftum að hafa inn í þessum hóp, skilgreiningar á lífsgæðakjörnum, vera fremst í flokki, mætast á miðjunni. Hvað þýðir þetta? Hvað ætlum við að gera? Hvað ætlum við að gera fyrir þennan hóp? Ætlum við að auka úthlutun á lóðum svo hægt sé að byggja upp hjúkrunarheimili og fleiri hjúkrunarrými því það liggur fyrir, það er greiðlega vöntun. Ætlum við að lækka álögur á þennan aldurshóp, ætlum við að hvetja þingi til að hækka aldurinn upp í 70 ára. Það er svona, tek svo bara undir ræður samflokksmanna minna með þær tillögur og þær hugmyndir sem voru þó lagðar hér fram. Og hvet að sjálfsögðu meirihlutann áfram til góðra verka vonandi í þessum málaflokki en ég saknaði þess að sjá hvað þið ætlaði að gera og hvernig. Því að nú var til dæmis stefna 2018-2022 sett í málefnum eldri borgara. Hvernig gekk svo stefna? Skila hún góðum árangri? Hvað lærðu við að þeirri stefnu? Ætlaði að halda áfram að þeirri vegferð ekki? Því að nú erum við komin við erum að klára árið 2022. Hvað tekur svo við? Þannig að það hefur líka verið gott að vera komið með einhverja svona heildarmynd fyrir það. Þannig að við gætum líka að rætta hvaða skoðanir við höfum og hvaða hugmyndir. En annars segi ég bara gleðileg jól. Takk. Borgarfulltrúi Sandra Hlíf O'Kares hefur lokið máli sínu og þar með telst umræðu framtíðarþjónustu við eldra fólk í Reykjavík lokið og við gerum stutt
kaffihlé það bil 20 mínútur. Já.
fundur í borgarstjórn og næst á dagskrá, sendri dagskrá álagningarhlutfall útsvars tekjuárið 2023 og málshefjandi borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér lögð til að álagningarhlutfall útsvars tekjuárið 2023 verði hækkað úr 14,52% í 14,74% og það hækkun 0,22% frá því sem samþykkt var í fyrri umræðu vegna fjárhagsáætlunar 2023 til 27 1. nóvember síðastliðinn. Tillagan byggir á 23. og 24. grein laga númer 4 frá 1995 tekjustofna sveitarfélaga með síðari breytingum. Tillagan felur í sér hækkun á álagningarhlutfalli útsvars frá tekjuárinu 2022 0,22%. Þann 16. desember síðastliðinn var gengið frá samkomulagi milli ríkisins og sambandsins fyrir hönd sveitarfélaga hækkun á fjárhagsramma vegna lögbundinnar þjónustu við fatlað fólk sem verður 1,46% útsvarshlutfall en þar af renna 0,25% til viðkomandi sveitarfélaga en 1,21% til jöfnunar vegna fatlaðs fólks. Samkomulagið felur þannig í sér að hækkunin renni til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga en hlutfall útsvarstekna vegna málefna fatlaðs fólks sem fer í jöfnunarsjóð sveitarfélaga samkvæmt öðrum tölulið C-liðar 8. greinar laga tekjustofna sveitarfélaga nú 0,99% og skal hlutfallið hækka 0,22% prósentustig samhliða hækkun hámarks útsvars í 1,21%. Tilfærslu skatttekna að ræða frá ríkinu og lækka tekjur ríkissjóðs samsvarandi prósentu. Breytingin kemur þannig ekki til hækkunar á álögur á íbúa sveitarfélagsins. Þá hefur borgarstjóri Einar Þorsteinsson lokið máli sitt, ekki hafa fleiri haft sér ljós þessu dagskráli, þá gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir í salnum? Já, forseta sínu allar vera í salnum. Þá lagt til að samkvæmt útsendi dagskrá álagningarhlutfall útsvars tekjuárið 2023 verði hækkað úr 14,52% í 14,74% og eins og í útsendri dagskrá og þá biður forseti að gefa merki þessum samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera, þá það samþykkt, Sjálfstæðisflokkurinn situr hjá. Þá eru forsetaskipta hér.
Við erum komin að lið 3 í útsendi dagskrá og það kosning 3 fulltrúa í umdæmisráð Barnaverndar Reykjavíkur og 3 til vara og formannskjör samanber 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 15. desember 2022. Tekur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, hér þá til samþykktar tillaga valnefndar umdæmisráðs Barnaverndar Reykjavíkur skipan umdæmisráðs og óskað eftir því að eftir samþykkt í borgarráði að borgarstjórn samþykki tillögu valnefndarinnar dagsett 12. desember skipan aðal og varamanna í umdæmisráðið. Skipunartíminn umdæmisráðs Barnaverndar Reykjavíkur 5 ár frá 1. janúar 2023 til 31. desember 2027. Og hér lagt til eftirfarandi að aðalmenn í umdæmisráði Barnaverndar Reykjavíkur verði Tómas Hrafn Sveinsson lögfræðingur og hann verði formaður umdæmisráðsins, Eldey Huld Jónsdóttir félagsráðgjafi og Ingibjörg María Guðmundsdóttir sálfræðingur. Og varamenn í umdæmisráði Barnaverndar Reykjavíkur verði þá Halldór Rósmundur Guðjónsson lögfræðingur, hann verði jafnframt varaformaður umdæmisráðsins, María Gunnarsdóttir félagsráðgjafi og Telma Gunnarsdóttir sálfræðingur. Og við göngum til atkvæða. Enginn hefur óskað eftir að taka til máls. Og við erum öll hérna, það ekki? Sýnist það. Og þeir sem að samþykkja tillögu skipan umdæmisráðs Barnaverndar Reykjavíkur vinsamlega skefimerki. Og þetta að mér sýnist samþykkt samhljóða. Takk fyrir það. Þá göngum við til 4. mál á dagskrá sem kosning 4 fulltrúa í stjórn Faxaflóahafna og 4 varamanna, formannskjör samanber 4. lið fundargerðar borgarráðs frá 15. desember síðastliðinn. Og lagt til að Þórdís Lóa Þórðardóttir, Hildur Björnsdóttir, Már Másson og Ragnheiður Á Magnúsdóttir taki sæti í stjórn Faxaflóahafna SF til 1 árs og Friðjón Friðjónsson, Pavel Bartósek, Íris Baldursdóttir og Sigurbjörg Ásta Jónsdóttir taki sæti til vara. Jafnframt lagt til að Þórdís Lóa Þórðardóttir verði formaður stjórnar. Og við göngum til atkvæða. Þeir sem eru samþykkir tilnefningum til stjórnar Faxaflóahafna gefi merki. Og þeir sem að móti kunna vera samþykkt með öllum greiddum atkvæðum á 3 hjásundum. Þá það kosning í Orkuveitu Reykjavíkur og fundinum hefur borist breytingatillaga í ljósi fæðingarorlofs. Útsend tillaga hljóðar upp á að Ragnhildur Alda sé kosin í stjórn Orkuveitunar en sökum fæðingarorlofs að þá hér breytingatillaga sem ég ætla að fá að lesa. Lagt til að Skúli Þór Helgason, hér breytingatillagan. Lögð fram með svohljóðandi breytingatillaga, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Lagt til að Kjartan Magnússon verði tilnefndur sem aðal í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur í stað Ragnhildar Öldu Vilhjálmsdóttur. Greinargerð fylgir breytingatillögunni og þetta snýr að því að brúa bil þangað til að Ragnhildur Alda kemur úr fæðingarorlofi. Þetta breytingatillaga, þannig að við gerum ráð fyrir því að ganga til atkvæði breytingatillöguna fyrst og allir í salnum, þannig að þeir sem eru samþykkir því gefi merki og þeir sem að móti kunna vera samþykkt með hjásetu.
Og þá legg ég fram skipunina svo breytta og þá vil ég fá að sjá atkvæði það. Vilja að ég lesi upp? Nei, allt var tilbúinir sýnist mér. Þá þeir sem eru samþykkir og þeir sem á móti kunna vera og þá skorast það samþykkt. Þá erum við komin að fundargerð borgarráðs frá 8. desember. Þar eru nokkrir liðir undir til samþykktar og staðfestingar hér. Það er 3. liður. Það er 3. liður, það er Orkuveita Reykjavíkur, skilmálabreytingar lánasamnings. Það er 11. liður, gjaldskrár fyrir hundahald. Síðan erum við með fundargerð frá 15. desember og þar erum við einnig með marga liði sem við munum bera upp til atkvæðagreiðslu og biðja nú borgarfulltrúa að fylgjast með. Það er annar liður sem eru tillögur starfshóps um útfærslu sameiningar íþrótta og tómstunda menningar og ferðamálasviðs. Það er tillaga tilnefningarnefndar um umdæmisráð barnaverndar. Það er tillaga tilnefningarnefndar vegna stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur. Ég er búin með þessa liði, en við munum þá hoppa yfir þá, en þá ætla ég að fara á lið ægisíðu, frestun tímamarka rammasamkomulags, viðauka við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, viðauka við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar vegna fjárfestingaráætlunar og tillaga um samstarfi sjálfstætt starfandi leikskóla vegna starfsstöðvarnar Bakka og starfs- og fjárhagsáætlun samtaka sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Og óskar einhver eftir að taka til máls undir þessu? Hvað er nafnið? Já, ég veit hvað hann heitir. Hvað heitir hann fullt nafni? Og fyrstur á mælendaskrá er Trausti Breiðfjörð Magnússon. Gjörðu svo vel. Ok, bitum við. Forseti, borgarstjórn, borgarbúar. Ég er hérna að tala vegna 9. liðar. Það er tillaga um samstarfið sjálfstætt starfandi leikskóla í Reykjavík vegna starfsstöðvarinnar Bakka. Það er margt sérstakt að finna í þessu máli. Borgin er að segja að aðsókn í leikskólan sé svo lítil að hann sé ekki rekstrarvæn eining, eins og svo er orðað. Við sósíalistar erum bara ekki að kaupa þessi rök. Við höfum verið í sambandi við foreldra sem hafa fengið synjun pláss á þessum leikskóla. Í sumar sóttu til að mynda foreldrar pláss sem við höfum heyrt frá. Barninu þeirra var synjað pláss. Þetta var í júní þegar það voru 35 laus pláss. Einn faðir sem ég ræddi við í Grafarvogi fékk synjun fyrir drengi sinn á leikskólanum í sumar og neyðist til þess að keyra á leikskóla og hinum enda bæjarins í staðinn. Foreldrar hafa sagt okkur að margir aðrir foreldrar hafi sótt að fá pláss þarna en fengið synjun. Við sjáum hérna að upplýsingarnar sem borgin er að veita kjörnum fulltrúum og foreldrum þessum máli er ekki í samkvæmi við raunveruleikann. Hvernig getur það verið að ástæðan fyrir lokun sé lítil aðsókn en á sama tíma er verið að synja fjölda foreldra pláss? Hvað er verið að reyna að gera hérna? Það er bara ekkert skrítið að vakna tortryggni þegar vinnubrögðin eru svona. Og þetta minnir bara á þá vinnu sem fer vanalega í gang þegar koma á almannagæðum í hendur prívat fyrirtækja, þá með veglegum stuðningi almannasjóða. Með leyfi forseta ætla ég að vitna í bandaríska fræðimanninn Noam Chomsky sem sagði svo einkavæðingar almannagæða og hvernig þeim er iðulega komið í framkvæmd. Svona virka einkavæðingar. Þú dregur fjármagni, tryggir að hlutirnir virki ekki, almenningur verður síðan reiður og í kjölfarið afhendur prívat aðilum gæðin. Ég snýst bara í hringi vegna þessa máls. Ég get ekki séð hvernig rökin litla aðsókn halda vatni í ljósi þeirra upplýsingar sem við fengið frá foreldrum, eins og ég benti á áðan. Ef þau gera ekki, þá er ekki hægt að útiloka leiðin sem Chomsky bendir á hér sé að taka á sig lokasnúninginn eftir uppskriftinni. Og í þessari tillögu er lagt til að húsnæði leikskólans verði tekið yfir á sjálfstætt starfandi leikskóla. Þannig verði starfsemi leikskólans að Bakkastöðum lögð niður í núverandi mynd. Einhvern veginn án neins sérstaks rökstuðnings er því haldið fram að þegar þetta gerist muni allt í einu vera hægt að fylla leikskólan af börnum og allt fara á réttan kjöl.
Ég er bara að reyna að skilja hvernig þetta meikar sens. Getur ykkur útskýrt fyrir mér hvernig þetta mun eins og töfrasprota sé veifað leysa vandamálið? Og hvers vegna er borgin að gefast upp á því verkefni að reka leikskóla? Erum við að fara að sjá meira af svona aðgerðum í náinni framtíð? Að borgin leyfi leikskólum að grotna niður þannig að foreldrar og almenningur samþykki að þeir séu afhentir einkaaðilum sem komast á framlög frá borginni. Koma þannig milliliðum fyrir starfsemi leikskóla. Við sósíalistar getum ekki samþykkt tillöguna þessum grunni. Það er ekki í lagi að vinnan sé unnin svona og við eigum ekki að samþykkja svona vinnubrögð og óreiðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, borgarfulltrúi Trausti, Breiðfjörð. Ég þakka fyrir innleggið. Við hins vegar komumst að niðurstöðu sem var ítarlega rædd á ráðsfundi skóla- og frístundasviðs þar sem að ef að minni mitt bregst ekki að allir samþykktu, hvort að þið sátu hjá manni ekki, en það var sátu hjá það voru á móti, en sem sagt Bakki hefur verið til umfjöllunar síðan síðasta vor þar sem að við erum með leikskóla sem að eins og Trausti kom fram, eins og ágæti borgarfulltrúi Trausti sagði, að það hefur ekki verið aðsókn að leikskólanum. Það voru 14 börn sem hafa verið skráð í Bakka. Það var farið í átak til þess að fá fleiri, það bættist við 3 börn og það einfaldlega bæði faglega og rekstrarlega er ekki forsendur fyrir því. Það sem að foreldrahópurinn, það hefur verið unnið vel með foreldrahópnum og þau í rauninni reynt að finna bestu lausnina sem að hefur nú verið fundin í miklu samstarfi við þau sem er svo að fara að ganga til samninga, skila sem sagt skólabyggingunni sem er hin ljómandi fína bygging sem er bara við stórbrotna náttúru. Henni er skilað inn og við göngum til samninga við LSA sem að rekur í bara mjög góðu samstarfi við borgina, 2 leikskóla og eru þessi 14 börn sem að voru inn á Bakka nú komin þangað inn við Korpu Kót. Þessir aðilar treysta sér til þess að reka leikskóla. Aðal vandamál okkar var mönnun og það eru aðrir sanningar. Það vill nú svo til að ég hef mikla trú á fjölbreyttri flóru og það að vera með fleiri rekstrarform heldur en einfaldlega bara borgarrekin leikskóla er að mínum að þetta er góðu kostur. Þannig að við lentum þessu, ég er alveg öfriðbúin, við lentum þessu máli í mjög góðu samstarfi við erfiðan foreldrahóp. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvarið Trausti Breiðfjörð. Já, borgarfulltrúi Árelía, ég bara veltaði fyrir mér hvernig mun það bara leysast, hvernig verður allt í einu þannig að þegar þessu verður komið í hendur einkaaðila þá allt í einu fyllist leikskólinn af börnum, hvað mun það bara einu bretti lagast út af því? Borgarfulltrúinn er lokið við að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni Árelía Eydís, gjörðu svo vel. Já, kæri forseti og virðulegi borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð. Það er ekki hægt að svara því nákvæmlega. Það sem við vitum er það að það er miklu meiri sveigjanleiki hjá þeim sem eru sjálfstætt starfandi, bæði gagnvart börnum sem þau taka inn, af því að þetta er þarna í nágrenni við Mosfellsbæ, og líka gagnvart í hvernig mönnun er háttað. Þannig að ef að stjórnendur þeirra telja sig geta skipt starfsstöðvar út frá því hvernig bæði stjórnendur og starfsmenn eru nýttir og hvernig þeir vilja nýta sína starfsmenn, þá hefur þá treysta sér eftir því sem við best vitum til þess. Og við verðum bara, í rauninni verðum við bara að hafa þeirra orð fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og tekur á til máls, og það eru fleiri andsvör, það er rétt. Það er Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Takk forseti og takk fyrir bara ágætis ræðu. Það er orðið svolítið síðan ég satt sjálf í skóla- og frístundaráði en ég veit að það hefur verið haft ágjur af þessum leikskóla svolítinn tíma og ég veit að við lögðum mikið kapp á það að reyna að forðast það í lengstu lög eftir á lokunum. Það var opnuð ungbarnadeild þarna og það var farið í bara töluvert átak að reyna að gera eitthvað til þess að það væri hægt að halda starfsemið þarna úti.
en eftir situr að það bara ekki að ganga almennilega og eins og Árelía fór yfir hérna áðan þá bæði hefur verið mjög erfitt að manna, þannig að það er erfiðar að taka inn þau fáu börn sem vilja vera og þegar það er komið niður í svona fá börn þá í rauninni skiptir það ekki mjög miklu máli fyrir loka niðurstöðuna hvort þau eru 15 eða 18. Það er kannski stóra vandamálið sko. En það var allavega ekki þannig að við værum einhvern veginn að vanfjármagna þetta viljandi eða draga úr þessu til þess að losna við þetta. Alls ekki. Þvert á móti þá fórum við að reyna að koma upp ungbarnadeild, reyna að ná einhverjum breytingum þarna og þannig. En svo er líka gallin að þegar að fólk er farið að efast framtíð leikskólans þá hætta þau vilja taka sénsina því við getum ekki sagt það verður opið sama hvað og fyrst að fólk getur ekki fengið eitthvað svona svoleiðis tryggingu þá vill það frekar bara byrja með barnið sitt á einhverjum öðrum leikskóla og þetta er svolítið pínu vítarhingur og ég er ekki persónulega langar mig ekki til að loka þessum skóla en á sama tíma finnst mér ekki að ég geti lofað í alveg sama hvað að það verði opið þó þau verði bara 1 eða 2 eða 3 eða hvað og varðandi einkarekin skóla það er náttúrulega bara þannig að þau starfa á öðruvísi svæðum. Ef það væri einkareiki leikskóli þarna þá er hann kannski að taka inn börn úr öllum Grafarvoginum og jafnvel úr Mosfellsbæ og víðar. Þannig að það er þessi öðruvísi ekstra grundvöllur en svo vitum við ekkert hvernig það gengur, við vitum bara að þeir treysta sér til að reyna það. Flott, borgarfulltrúi er lokið við að veita andsvar og tekur þá til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti og ágætu borgarstjórn, ég kem hingað upp til þess að taka undir hvert einasta orð Trausta Breiðfjörð Magnússonar, borgarfulltrúa og sósíalista og ég verð að segja að hér er ekki talsvert metnaðarleysi fyrir fyrsta skólastigi ungra barna. Og mér finnst vera mikið tómlæti gagnvart þeirri stöðu sem að borgin stendur frammi fyrir varðandi húsnæði í eigu borgarinnar. Og það stendur ekki steinn yfir steini hérna í í málflutningi og röksemdafærslu þeirra sem hér hafa tekið til máls og í greinargerðinni sem að fylgja með. Vegna þess að hvað gerir einkaframtakið betra faglega séð varðandi menntun barna og svar Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur borgarfulltrúa varðandi það að einkaframtakið hafi meiri sveigjanleika til þess að taka þá börn inn þegar þessi sami meirihluti er búinn að samþykkja og það liggur á borðinu fyrir að samræma eigi inntöku barna í borgarreiknum og sjálfstætt starfandi skólum. Það er framtíðartónlistin. Og hvernig stenst þetta skoðun? Spyr ég nú bara. Ég held að hér sé verið að gera risastór mistök, en ég held að þetta séu engin mistök vegna þess að miða við þær pólitísku áherslur flokkana sem að hér eru í meirihluta, þá er þetta bara eitt skrefið í átt að einkavæðingu. Og það finnst mér vera leti. Þetta er bara eins og þegar verið að tala að einkavæða flota strætó. Það er bara því að framkvæmdastjórar og stjórnir nenni ekki að reka þetta. Þetta blasir þannig við mér, að minnsta kosti. Ég ætla að lesa hér upp sameiginlega bókun Sósíalistaflokks Íslands og Vinstri grænna sem hefst svo. Staðfesting borgarfulltrúa úthýsingu leikskólans Bakka er dapurleg staðreynd þá einkavæðingu á grunnþjónustu og menntun barna sem er í kortunum. Rökin fyrir þessu standast ekki skoðun og segja forsvarsmenn að lítil aðsókn sé í leikskólan og þar af leiðandi borgi rekstrareiningin sé ekki. Hins vegar hafa foreldrar greint úr því að í gegnum tíðina hafi borgin talað foreldra af því að skrá börn á leikskólan þar sem óvissa væri framtíð hans og að valmöguleikinn að skrá börn í þennan leikskóla hafi ekki verið kynntur fyrir þeim foreldrum sem hafi leitað leikskóla. Það er einkennilegt og jafnvel hugsanavilla að segja að engin eftirspurn sé eftir leikskólanum á meðan hann er rekinn af borginni, en þegar hann sé komin í rekstur einkaaðila þá mun hann fyllast af börnum. Allt bendir hins vegar til að aðgerðir borgarinnar hafi rutt veginn fyrir einkavæðingu leikskólans nú þegar sárlega vantar leikskólapláss í borgarreknu leikskólum þar sem að gjöldin eru lægst. Borgin á að sinna leikskólum borgarinnar af myndugleika en ekki svelta þá svo að hægt sé að selja þá síðar meir. Einkavæðing er ekki lausnin að langvarandi leikskólavanda Reykjavíkurborgar, heldur vantar fleiri borgarfulltrúa sem eru tilbúnir að sinna fyrsta menntastigi barna af alúð og krafti. Og þá er lestur þessara bókunar sem er sameiginleg, þá er henni lokið.
Svo vil ég líka benda á það að það hefur enginn sannfært mig það að það sé rekstra formið sem að skila okkur fjölbreytileikanum. Þetta er náttúrulega bara kjaftæði. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að veita andsvar, það er Árelía Eydís, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, ágæta Líf Magnúsdóttir, þið valdi mér satt að best að segja miklum vonbrigðum með málflutningi ykkar. Stundum þarf maður að gæta pólitískra hagsmuna og stundum gæti maður almennra hagsmuna. Í bókun ykkar til dæmis eru þið með munnmælasögur það hvað leikskólastjórar og leikskólastjórnendur hafa sagt við foreldra. Það er ekki það sem að þeir hafa sagt sjálfur að hafi komið fram. Þið takið það fram að þeir hafi verið vísa börnum frá. Hvaðan hafið þið það? Og finnst ykkur í lagi að þið séu hér að setja fram það sem að þið hafið heyrt? Og í öðru lagi, talandi fjölbreytileika líf, hjallastefnan ekki það sem að við vitum að hefur gerði heilmikið fyrir jafnrétti í landinu. Mér finnst þetta bara forkastanlegt og mér finnst bara stórkostlegt að þið skuli sitja hérna þegar við erum búið að landa erfiðu máli í fullri sátt við foreldrasamfélagið, koma hérna fram með alls konar dylgjur starfsmenn okkar. Ég bara á ekki orð. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, það er líka fínt að borgarfulltrúar temmi sér fundarsköp borgarstjórnar og ávarpi borgarfulltrúar með fullu nafni og titli og séu ekki að segja þú og þið, en allt í lagi, allt á öðru, þá er ekkert sem er dylgjað í bókun okkar sósíalista, en það höfum við heyrt í foreldrum sjálf og það er það sem við segjum í bókun og ég get sendt borgarfulltrúnum bókunna sem hún geti gaumgæft hana. Borgarfulltrúinn er lokað við að svara andsvari, svarar þá andsvari öðru sinni, fer þá í andsvari öðru sinni, borgarfulltrú Árelía Eydís, gjörðu svo vel. Það ágæti forseti, ágæta Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ég heyrði ekki betur en í bókunni var ég talað það að foreldrar hefðu sett fram þær raddir að þeim hefði verið bent annað. Var það ekki eitthvað álíka? Þú getur hugsanlega lesið það fyrir mig. Ég ætla ekki að lengja fundinn. Mín skoðun á því hvernig þið vinnið þetta mál hefur komið fram, hvernig virðulegi borgarfulltrúar vinna þetta mál hefur komið fram og ég ætla bara að setja punkt við þessa umræðu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá höldum við mælendaskrá áfram. Óskar eftir taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, við erum náttúrulega hér í borginni og í borgarstjórninni að segja frá því sem að borgarbúar og foreldrar eru að tjá sig Það er ekki það sem ég ætla að ræða, það er ummæli sem ég heyrði áðan sem ég vildi athuga hvort ég hafi heyrt rétt þegar að borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir talar að þarna hafi verið, man ekki nákvæmlega hvernig þetta var sagt, náð samningi eða landa samningi við erfiðan foreldrahóp. Ég vildi athuga hvort ég heyrði rétt að sé að vera að ræða erfiðan foreldrahóp í þessu máli, bara athuga það og ef svo að þá náttúrulega þetta bara foreldrar sem verið að tala við þannig ég get ekki séð eitthvað hvað sé erfitt við fólk sjálft. Það eru aðstæður auðvitað sem foreldrar eru að bregðast við þannig ég vildi bara fá skýringu á þessu að hvort eyrun mín hafi heyrt eitthvað vitlaust eða hvort þetta hafi komið fram. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Árelía Eydís alveg að vera búið með andsvörin sín, þannig að spurningum mögulega koma bara upp en á mælendaskrá. Nei. Takk fyrir. Þá tekur til máls Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, það kannski að vera að byrja í Bakkafullan lækinn hér að fjalla meira leikskólann Bakka. Kveikt á þér. Já, og en ég vil bara segja það að þarna sýnist mér bara verið að spila eins vel og hægt úr stöðu miðað við erfiðar aðstæður. Ég þekki vel til málsins, þetta orðið löng fortíð og þetta hafi verið mikið vesen upphaflega vegna skipulagsmistaka borgarinnar sem selur þarna dýrustu lóðir á þeim tíma í borginni í ákveðnu hverfi, mjög dýra lóðir. Þannig séð lofar ákveðinni þjónustu samkvæmt skipulagi sem síðan ekki staðið við, og ég hef átt marga fundið þarna og ég myndi nú kannski freka orða þannig að þarna hafi öflugur foreldrahópur verið að eiga við erfiðan borgarfulltrúahóp, ef það er hægt að segja þessa sögu í fáum orðum. En sem sagt, fólk er náttúrulega brennt í þessu hverfi vegna brostinna loforða úr fortíðinni og alls konar vandræði sem ekki að tala hér, maður er hægt að tala bara sem sérstakt mál á fundi. En ég samt hef heyrt í fólki þarna og þetta er nú merkileg leikskóli vegna þess, ég held að þetta sé eini leikskólinn í borginni þar sem maður getur séð nánast daglega sel út gluggann í flæðimálinu. En ég hef heyrt í fólki þarna og sem er brennt eftir fyrir samskipti sín og hefur oft ekki mikið álit á formönnum skólaráðsins, og ég var nú einu sinni formaður skólaráðs. En ég vil bara segja það hér í sölum borgarstjórnar, ég heyrði daginn að bara mikla ánægju með vinnubrögð Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur, formanns menntaráðs eða skólafrístundaráðs, og fólk sagðist að það hefði á tilfinningunni að það teldi að þarna verið komið formaður sem hægt var að treysta, og þarna var verið að bjarga málunum fannst þeim og þau voru mjög ánægð með það. Það er allan það sem ég heyri úr þessu ágæta staðahverfi. En ég ætla að fjalla hér nokkuð mál undir þessum fundargerðum frá 8. borgarráðs og 15. desember. Við erum búin að senda inn bókanirunni sem voru úr borgarráði. Það er bara varðandi atkvæðagreiðslu sem átti þetta áðan, eigendastendur Reykjavíkurborgar. Þar erum við bókun sem hljóðar svo, með leyfi forseta, fulltrúar Sjálfstæðisflokks gera alvarlegar athugasemdir við nýlega eigendastendur Reykjavíkurborgar sem tók gildi á síðasta kjörtímabili. Við samþykkt stefnunar höfðu fulltrúar Sjálfstæðisflokks af stefnunni allt annað skilning en meirihlutaflokkarnir. Mikilvægt er að stefnur af þessu tagi séu skýrar og ekki opnar fyrir túlkun líkt og sú sem nú er í gildi. Telja fulltrúar Sjálfstæðisflokks mikilvægt að stefnan verði endurskoðuð hið fyrsta. Þarna er einnig gjaldskrá, hækkun á gjaldskrá fyrir hundahald. Við bókuðum það, ég held að sú bókun eiga hafa skilað sér inn, og það sem við bara vekjum athygli á því að fyrirliggjandi tillaga feli sér hækkun hundaeftirlitsgjald 59% sem við teljum vera mikla hækkun. Og síðan er annað mál sem kannski hægt að ræða seinna, það er ekki mikil tími til þess núna. Það eru þessar breytingar varðandi sameiningu íþrótta- og tómstundaráðs og menningar- og ferðamálaráðs, og það er hér, já, það er hér þetta er svo erfitt, þeir eru margar fundargerðir saman. Það er hér í 8. er það ekki 8. Nei, það er í 15. desember. Það er í fundargerðinni 15. desember og annar liður sýnist mér. Þar sem sagt erum við með bókanir sem við bara vek athygli borgarstjórnar á hér. Við munum sitja hjá í afgreiðslu málsins sem við greiddum atkvæði gegn því í borgarráði til þess að mótmæla vinnubrögðunum og hvetja til þess að umræðan þetta mál færi fram fyrir opnum tjöldum í borgarstjórn. Við getum gert það seinna, en náttúrulega með því að greið atkvæði komið inn í borgarstjórn, það er ekki umræða, það er bara sem sagt undir fundargerðum, en við teljum að þessi mál, það hefur ekki verið nógu vel staðið að þeim, þó að við séum að mörgu leyti hrifnir af þeirri vinnu sem ráðgjafarnir hafa verið að vinna varðandi verkefnið, en við teljum að þetta verðskuldi meiri umræðu fyrir opnum tjöldum
í borgarstjórn. Nú þá lögðum við líka fram bókun varðandi ægis 102 frestun tímamarka rammasamkomulags sem við erum á móti. Og þá tekur til máls Jórunn Pála Jónsdóttir, gjörðu svo vel. Já, þeir rekja mig bara niður ef þetta er ótengt þessum lið, en að því að hér var áðan fullyrt að fjölbreytileiki fengist ekki með sjálfstæði rekstrarformi leikskóla, þá langaði mig bara að nefna 2 nýleg dæmi bara af leikskólanum í Reykjavík, af minni reynslu, hvernig þeir geta svo sannarlega aukið á fjölbreytileikann og komið til móts við fjölskyldur í borginni. Og öðrum þeirra var sem sagt áherslan á ungbörn og þar var að búið ákveða að leggja áherslu á svona heilsu og góðan mat, og þar var meira þess að íþróttakennari að störfum með börnum undir 2 ára sem var mjög áhugavert, og hinum er lögð áhersla á samfellu í leikskólastarfi og þá eru sem sagt færri starfsdagar á hvorri önn, og þetta kannast ég ekki við úr borgarreknu leikskólanum, og mér finnst þetta 2 mjög góð dæmi það hvernig þessi opnun getur hjálpað fjölskyldum. Takk. Borgarfulltrúar hafa lokið máli sínu og ég geri ráð fyrir því að borgarfulltrúar hafi hér verið að vísa til 9. liðar samstarf sjálfstætt starfandi skóla í Reykjavík. Ekki satt? Gott að tilnefna það. En það var átti alveg heima þarna. Og þá hefur einn ósk eftir að veita andsvar. 2 eftir að veita andsvar og það er Líf Magnúsdóttir. Já, forseti ekki. Ég ætla ekki að byrja að rappa. Ágæta borgarstjórn, ég spurði hvort það væri ekki eitthvað sem að geti bent mér á samasemmerki milli rekstrarformsins og þeirrar fjölbreyttu menntastefnu sem fyrirfinnst í þessu formi. Og nú eru 80 leikskólar hér í Reykjavík og allir búa þeir yfir ólíkum stefnum, og það er ekki að sjá að einkareknir leikskólar skeri sig úr hvað var það borgarrekna leikskóla varðandi fjölbreytileika og áherslumál. Og ég hef ekki ennþá fengið svör við því af hverju því er haldið á lofti inn í þessum sal af meirihlutanum og Sjálfstæðisflokknum að það sé rekstrarformið sjálft sem skili okkur fjölbreytileikanum. Þannig að ég er alveg til í að taka þetta samtal. Borgarfulltrúar hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Jórunn Pála, gjörðu svo vel. Já, frábært að taka þetta samtal, og ég nefndi 2 góð dæmi áðan. Er þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir ósammála mér og henni finnst þetta léleg dæmi? Og borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari og er þá andsvörin lokið undir þessari ræðu. Og þá tekur til máls síðastur undir þessum 7. lið fundargerðir borgarráðs frá 8. desember og frá 15. desember borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Áhugaverð umræða hér leikskólamál í Grafarvogi. Mér langar nú að hrósa borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni fyrir að vera hreinskilinn það að foreldrasamfélagið upp í Grafarvogi, foreldrar barna þarna á Bakka eru sátt við niðurstöðuna, og ég held að það sé bara í sjálfu sér mjög mikill árangur að hafa náð að leiða þetta mál til lykta í sátt við þau. Af því að þau hafa lengi kvartað og eðlilega þetta hefur ekki verið gott ástand. Þannig að það er rétt að ræða rekstrarform leikskóla og gæði þess ólíkra leiða, en ég held að við ættum að vera sammála í því
að það sé þokkaleg sátt þessi ákvörðun sem að liggur fyrir núna. Aðeins sameiningu menningar- og ferðamálasviðs og íþrótta- og tómstundasviðs sem borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kom inn á hér áðan og hefur gert athugasemdir við að hafi ekki verið nægilega vel að því staðið. Það er rétt að taka umræðu það síðar eins og hann vísaði í að væri kannski rétt að gera, en mig langar til þess að óska borgarritara og þeim sem sátu í starfshópnum sameiningu þessara sviða til hamingju með mjög farsælt verkefni. Þetta er eðlilegt framhald af sameiningu ráðanna sem var ráðist í hér á síðasta kjörtímabili að ráðast í sameiningu sviðanna. Það felst í því tækifæri til þess að nýta betur mannauð og þekkingu borgarinnar en líka tíma og fjármuni með því að ná fram samlegðar áhrifum, og það er líka jákvætt að sjá hversu vel starfshópurinn náði að nýta tækifærið og uppfæra og nútímavæða skipulagið með áherslu á teymisvinnu og samstarf þar sem að boðleiðirnar eru styttar og ábyrgðin er skýrari. Og þannig að ég held að þessi sameining verði farsæl, henni er ekki lokið vegna þess að nú þarf að bræða saman alla þessa mikilvægu strauma inn í kerfinu sem að sinna þessum mikilvægu verkefnum. Þetta tekur nokkur ár, en við getum tekið dýpri umræðu það síðar. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, tveir hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjóri Einar Þorsteinsson talar að þarna hafi náðst ákveðin lending í samtali við foreldra, en þetta snýst líka framtíðar fyrirkomulagið og hvort að við eigum þá bara að vera sátt við það að þarna sé þá ekki borgarrekinn leikskóli í þessu hverfi, þarna að við þurfum alltaf að hugsa til lengdar og ekki bara vera einblína á það sem er núna sagt, heldur hvernig við ætlum að leysa málin til framtíðar. Þannig að það er ekki hægt að vera einhvern veginn, sé ég, einhvern veginn réttlætt þetta með því að segja að þarna hafi bara málin verið leyst og það sé bara flott af því að leikskóli hefur vantilega bara að vera til lengdar þarna í hverfinu. Þannig að þetta snýst einmitt þessi vinnubröð, hvernig við komumst á þeim stað að þessi leikskóli sé ekki lengur borgarrekinn, heldur sjálfstætt starfandi að sjá hann, og svo munu börnin á leikskólanum væntanlega vaxa úr grasi og það munu önnur börn koma í leikskólan. Hvað mun foreldrum þeirra finnast? Hvar er valmöguleikinn ef að þetta er eini leikskólinn í hverfinu og þú vilt ekkert endilega vera þar? Þannig að hvernig verður það leyst? Borgarfulltrúinn hefur lokið við þetta andsvar, svarast þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er nú bara þeirra skoðunar, ég held að börnum og foreldrum barna líði bara vel með það að þau séu í sjálfstætt reknum leikskólum. Ég hef ekki ágjörð af því að þessum leikskóla verði breytt rekstrarform á honum og hann færður í hendurnar á einkaaðilum sem að reka hann þá fyrir skattfé í raun og veru. Og þetta hefur bara gengið ágætlega hér í borginu, tek undir með Jórunni Pálu, borgarfulltrúa sem að benti á ýmis verkefni sem að sýna fram á fjölbreytni í skólastarfi og það er bara ágætt að foreldrar hafi valkost. Aðalatriðið er það að koma börnum í leikskóla, manna þá og tryggja farsælt starf, tryggja samfellda skólagöngu barna og tryggja ánægju foreldra og sátt í samfélaginu. Og mér finnst þetta hafa verið vel unnið, þetta hefur verið þrætuepli lengi og nú er búið að höggva þennan hnút og við höfum að fagna því. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar Trausti Breiðfjörð, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Það tala að væri sátt við niðurstöðuna hjá foreldrum, en ég held bara að sé sátt við niðurstöðuna því að skaðinn er skeður. Eina leiðin sem stendur foreldrum nú til boða er að annar aðili taki þetta yfir og það er búið að setja þeim stólinn fyrir dyrnar. Ef það er búið að króa mann af út í horni og eru bara settir úrslitakostir, þá er það auðvitað þannig að fólk samþykki nánast öll tilboð til að losna úr þessu ástandi. Og ég vil aftur tala að fjölda foreldra var synjað pláss á leikskólanum, en það er samt talað að rökin fyrir þessu sé að það séu svo fáir að nýta það. Þannig að ég hef ekki heyrt hvernig þessi rök halda inn á vatni og hvað er að því líka að eiga samtölu foreldra.
Það er hlutverk okkar borgarfulltrúa að eiga samtöl við foreldra. Þannig að ég skil ekki hvað er að því að fá að tala stöðuna frá þeirra sjónarhorni og hvað þau hafa verið að sjá. Og við erum ekki að fá nein rök fyrir þessu, önnur en þau að foreldrar séu sátt við þetta eftir að verið settir lokakostir, frekar en þessu verið lokað. Og mér finnst bara eins og þið séu svolítið föst í hugmyndafræðinum að hlutinni lægist, bara eins og göldurum líkast, þegar borgin sér ekki lengur leikskólan og ég bara ekki sé þessi lögmál sannreynd neins staðar. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar. Þá tekur til máls næsta meldskrá Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ágæti forseti, borgarstjórn. Pólitísk umræða það hvort að sjálfstætt starfandi leikskólar séu betri að vera í rekstrarform ætla ég að geyma til síðari tíma. Það er ekki það sem við erum að ræða hér. Ég hef hins vegar á öllum skólastigum þá hefur það verið þannig að nýsköpun kemur mjög oft með sjálfstætt starfandi einingum sem að geta leyft sér að fara í öðruvísi starf heldur en þeir sem fyrir eru. Hvort sem að það er í rauninni, ég myndi segja að það sé sama á hvaða skólastigi það er og til dæmis eins og ég nefndi áðan að þá má segja að Hjallastefnan hafi komið umræðu jafnréttismál og ekki bara umræðu heldur starfi innan skóla á allt annað stig. Ég þakka kærlega Kjartani fyrir falleg orði minn garð. Ég vil þó ekki eigna mér það að hafa unnið að þessu máli. Við erum búin að vera með þetta í fanginu núna síðan í júní og ef að ég sagði erfiður foreldrahópur þá bara biðst ég innilega afsökunar á því og takk fyrir það Sanna að taka eftir því ef ég hef sagt það. Ég meinti ekki það. Ég meinti bara að þarna var í rauninni öflugur foreldrahópur sem að það er þannig að þegar við erum með svona mál í fanginu þar sem að faglega getum við ekki haldið áfram með starf öðruvísi heldur en það komi niður á börnunum. Að þá er það sem að kannski situr eftir er ekki sár foreldrahópur núna, heldur sár starfsmannahópur, kannski sérstaklega stjórnendahópur, sem að ítrekað hefur heyrt það að þau hafi verið að bæja fólki frá. Og það er í rauninni þau sár sem að við höfum verið að reyna að græða núna undanfarið, vegna þess að þau segja að þetta einfaldlega sé ekki rétt. Auðvitað hlustum við á foreldra og ég ásamt Söru fórum á foreldrafund og þar var Marta og Helgi Ás og þið höfðu geta komið ef að þið hefðu viljað. þar sem var haldinn foreldrafundur og var verið að fara yfir þessi mál og við hlustuðum mjög vel á þau rök sem þarna komu. Það er búið að vera að vinna í því og það er ekki þannig að það sé ekki leikskóli í þessu hverfi. Það er leikskólinn Hamra sem mér minnir að sé bara einhverjar 2 kilometra, sem sagt 2 kilometra fjarlægð en hentar þeim samt betur sem eru þannig nær að vera á Bakka. Það getur vel verið að það séu pólitísk rök fyrir því sem að þið hafi sannfæringu fyrir að það sé eitthvað að því að láta sjálfstæða aðila sjá rekstur á hverju sem er. En ég vil gjarnan taka það fram að borgin hefur góða reynslu af því að reka leikskóla í samstarfi við sjálfstæða aðila og þar hefur bæði verið faglegt starf sem hefur unnið mjög vel og síðan hefur það líka verið valkostur fyrir foreldra. Og það er mjög mikilvægt og kannski sérstaklega þegar maður á börn og eins og í mín tilfelli á barnabarn líka, að þá er mjög mikilvægt að maður hafi jafnvel valkost það og af því að þið eru sumir til dæmis vilja að það sé rekin ákveðin stefna eins og Waldorfskólinn af því að Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi talar að engin fjölbreytni hafi fengist með sjálfstætt starfandi skólum. Þá er til dæmis Waldorfskólinn ákveðin valmöguleiki þar sem býður upp á menntastefnu sem er í meiri námunda við náttúruna, vill frekar borða vegan mat að meirihluti og svo framvegis. Þannig að það er hægt að gera áherslumun þegar við erum með minni einingar. Það er eiginlega bara það sem skiptir mestu máli í sambandi við skólastarf. En auðvitað eins og þar erum við með hugmyndafræði sem rekin í víða heim. Þannig að það er mjög mikilvægt að þegar við erum að einangra þetta mál, þá getum við sagt að borgin var búin að vera, þar að segja forsvarsmennirnir, að reyna að finna lausn sem hentaði foreldrum á þessum stað í langan tíma og í samráði við foreldra er búið að finna lausn sem að þau eru ánægð með
og við höfum í fullu gengið til móts við þau, hlustað á þau, komið til móts við þarfir og þeirra barna sem þarna eru. Þau eru nú þegar komin með ákveðna lausn og koma svo aftur heim. Þess vegna finnst mér í rauninni forkastanlegt að nota þetta sem einhvers konar pólitískan, en ég skil vel að þið séu með þá pólitísku skoðun að það eigi ekki, að ykkar mat sé það að sjálfstætt starfandi einstaklingar eigi ekki að koma að rekstri skólastofnana. En þannig er það í heiminum að sjálfstætt starfandi aðilar starfa á öllum stigum skólahalds og gera það bara mjög vel. Þannig að þetta held ég að hljóti líka að vera spurning það hversu vel maður treystir því að hægt sé að koma upp með ólíkar nálganir í skólahaldi með fleiri aðilum innanborðs. Þannig að ég þakka fyrir mig. Borgarfulltrúi hefur lokið við máli sínu og einn hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, í ræðu Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur borgarfulltrúa þá lá hún með því á hálsi að ég hefði sagt að það fylgdi engin fjölbreytni einkareknum skólum og mér finnst að borgarfulltrúi að hlusta á það í ræðu sem það gera athugasemd við. Það sem að ég hef haldið á lofti hér og að spyrja út í hvernig tryggjum við fjölbreytnina með rekstrarforminu og það hefur heldur enginn svarað því. Þannig að taka Waldorf skólann sem dæmi sem bara fyrirmyndastefna í öllu tilliti að það ekkert sem stendur í vegi fyrir því að einhver borgarrekinn skóli taki hann upp, svo það sé sagt, eins og Montessori-stefnan og annað. Þannig ég ætla að bera með þessar sakir og biðja borgarfulltrúum að hlusta aðeins nánar á ræður annarra borgarfulltrúa. Takk fyrir það. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi Árelíu getur veitt stutta athugasemd ef óskað en þess þarf ekki. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti, virðulegi borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur. Það sem ég átti eingöngu við, ég skildi því ekki betur en svo og þá bara biðst ég afsökunar ef að ég hef einhvern veginn misskilið því. Þegar þú ert að tala rekstrarformi þá ertu væntanlega að tala það að það sé einhver sem rekur sjálfstætt starfandi EHF versus það að þú sért með sveitarfélagi sem rekur ef ég skildi rétt. Og það sem að þú ert á með tortryggni gagnvart hreinlega það að sjálfstæðir aðilar geti rekið skóla, ef ég skildi rétt, að það sem og Montessori, bæði Montessori og Waldorfskólinn rekinn á sjálfstætt starfandi aðilum. Þannig að ég hélt ég væri nú bara að svara því sem þú hefur komið fram með, en það getur vel verið að ég held að við náum ekki niðurstöðu í þennan ágreining. Takk fyrir það. Forseti verður að veita því athygli að í stuttum athugasemdum getum við ekki verið að spyrja spurninga og við þurfum að passa að segja ekki þú og þið, heldur verðum við ávallt að muna að tala borgarfulltrúa með nafni eða stöðu, helst bæði. En þá höldum við áfram, kæra borgarstjórn, og nú það komið að því að ganga til atkvæða þessa liði undir 7. lið á dagskrá borgarstjórnar í dag og ég bið fulltrúa að vera klára. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir óskar eftir að fá orðið undir fundarsköp, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, mig langar að biðja sér atkvæðagreiðslu undir fundagerð borgarráðs frá 15. desember sem viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og þetta 1. liður. Þannig að ef það hægt að bera það upp til atkvæða sér þá yrði ég fullkomlega ánægð. 7. lið, viðauka fjárhagsáætlunar, ekki fjárfestingaráætlunar. Nei, viðauki fjárhagsáætlunar. Og taka þá 1. liðan út. Já, út fyrir sviga og bera hann upp sér. Andartak. Það sjálfsagt að verða við því, þó að ávallt finnist forseta nú betra að fá svona með góðum fyrirvara. En það sem að þetta ekki flókin viðauki, þá bara sjálfsagt að verða við því. Nú bið ég það að allir borgarfulltrúar sé gjarnan bara með mér og fylgist með dagskráni. Það best að gera þetta bara í gegnum fundarsíðuna og þannig að það þessi 7. liður.
En þá byrjum við. Við þurfum allir að tæknilega verða klárir. Þá það fundargerð 8. desember, 3. liður, Orkuveita Reykjavíkur, skilmálabreytingar lánasamnings. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, það þá samþykkt. Og þá það 11. liður, gjaldskrá fyrir hundahald. Og þeir sem eru samþykkir því gefa merki. Og þeir sem á móti kunna vera, það allir Sjálfstæðisflokkurinn og Flokkur fólksins. Já, Sjálfstæðisflokkur. Flokkur fólksins líka. Á móti, já, móti. Og þá erum við komin í fundargerð borgarráðs frá 15. desember og það annar liður tillögur starfshóps útfærslu sameiningar íþrótta- og tómstundasviðs og menningar- og ferðamálasvið og það hér lagt upp til staðfestingar. Þeir sem eru því samþykkir gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þetta var hérna. Nú, við vorum búin að fara yfir lið 3 og 4 og þá kemur 5. liður og það ægisíða 102, frestun tímamarka rammasamkomulags og þeir sem eru því samþykkir gefi merki. Það VG og Flokkur fólksins með. Þeir sem á móti kunna vera. Það allir í Sjálfstæðisflokknum. Og þá komið að viðauka við fjárhagsáætlun og forseti mun bera þá, þetta eru 2 liðir sem ræðir í þessum viðauka og ég mun því bera þá upp í sitthvoru lagi. Það ekki rétt skil hjá mér, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir? Jú. Og þá það. Fyrsta mál á viðaukum í fjárhagsáætlun 2022 eru sjálfstætt starfandi leikskólar, hækkun á afleiddum kostnaði. Og ég legg það hér upp til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og þá það seinni liður í viðauka við fjárhagsáætlun 2022 og það innri leiga fasteigna, áhalda og tækja og lega gatna. Og þeir sem eru samþykkir því vissulega gefi merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Hjáseta. Þá það 8. liður viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022 vegna fjárfestingaáætlunar og þeir sem eru samþykkir því gefi merki. Fjárfestingaáætlunar, 8. liður. Hvað segir handritið? Nei, það samþykkt með Vinstri grænum og sósíalistum og þeir sem á móti kunna vera. Og þá það 9. liður tillaga samstarf við sjálfstætt starfandi leikskóla í Reykjavík vegna starfsstöðvarinnar á Bakka. Þeir sem eru samþykkir því og þeir sem á móti kunna vera. Og þá það 10. liður og það starfs- og fjárhagsáætlun Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þeir sem samþykkja það, vissulega gefa merki og það samþykkt. Þeir sem á móti kunna vera, öllum nema Hjásætissosa. Þá lið númer 6 á fundi borgarstjórnar í dag lokið. Og takk fyrir þetta, þetta gekk vel. Það getur verið flókið þegar við erum að greiða atkvæði svona marga liði undir fundargerðum borgarráðs, þannig að kæra þakki fyrir þetta, góða borgarstjórn. En þá það fundargerð forsætisnefndar frá 16. mars og við vorum búin að afgreiða fyrsta lið.
gerðum það í upphafi fundarins, en þá erum við hérna með aðra liði sem eru það 3. liður sem er viðaukið samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar vegna fullnaðar afgreiðslu heimilda barnaverndarþjónustu Reykjavíkur. Þetta mál þekkir borgarstjórn ágætlega, sökum aukafundar sem var haldinn hér í síðustu viku, og síðan er það tillaga að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 3. janúar og síðan er það þá að lokum fundargerðir sem eru lagðar fram. En við förum í lið 3 og lið 5 undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. desember. Og nú erum við undir 7. lið á dagskrár borgarstjórnar, fundargerð forsætisnefndar, og við erum búin að afgreiða lið 1. Þannig að nú er það lið 3 sem er stjórn, það er sem sagt samþykkt vegna fullnaðar afgreiðslu heimilda barnaverndarþjónustu, og síðan liður 5 sem er að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 3. Og svo restina af fundargerðunum, já. Og fundargerðirnar eru Mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð frá 8. til 12. des, Menningar-, íþrótta- og tómstundaráðs 7. og 12. des, Skóla- og frístundaráðs frá 5. desember og Umhverfis- og skipulagsráðs frá 14. desember. Og ertu óskar til að taka til máls, Sandra? Óskar borgarfulltrúar til að taka til máls. Gjörðu svo vel, Kjartan Magnússon. Hvað er nú baðið okkar að góða hérna? Það er bara einhver tengt. Já, nei, sko, hún virðist vera undir sama lið. Við búum að svara það er einu bókur undir hverjum lið. Það er að draga heim og baka, er einu saman. Já, ok. Kíkir um kíktum á. Já, en betur, Hildur var búin að senda sína. Já, þegar ég gerir það að segja eitthvað saman bókan er. Já, hann var búin að senda það sem hún var með. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, ég ætla að kveða með hljóðs undir fundargerð Umhverfis- og skipulagsráðs frá 14. desember. 1., 14. og 33. lið þeirrar fundargerðar og varðandi vetrarþjónustu í Reykjavík. En undanfarna daga þá hafa Reykvíkingar kynnst getuleysi borgaryfirvalda gagnvart því grunnhlutverki að tryggja að fólk komist með góðu móti til og frá heimilum sínum. Ekki það deilt að starfsmenn borgarinnar eða verktaka sem sinna snjómokstri hafa staðið sig vel við erfiðar aðstæður. Hins vegar er ljóst að skipulag og verklag snjóruðnings í Reykjavík er með öllu óviðunandi. Gullnaregna við snjórhreinsun felst í því að setja sem mestan kraft í verkið á meðan snjórinn nýfallinn, ótroðinn og meðfærilegur. Eftir því sem lengri tími líður frá snjókomu verður erfiðara að eiga við hjarnið. Ef snjór safnast upp í húsagötum vegna óstjórnar og seinna viðbragða myndast harðir klakahryggir á milli djúpra hjólfara sem valda tjón á undirvögnum, ekki síst hjá á smábifreiðum og rafbílum sem hafa gjarnan rafhlöðuna undir bílnum. Og þetta, góðir borgarfulltrúar, er einmitt það sem hefur gerst hér í Reykjavík undanfarna daga. Það snjóaði aðfaranótt laugardagsins, snjóaði mjög mikið, safnaðist snjór upp í borginni. Viðbrögðin voru afar sein hjá borginni. Þeir sem brugðust við, sem voru nokkur tæki, þeir sem stjórnuðu þeim stóðu sig mjög vel, en snjóri var einfaldlega svo mikill að við væri ráðið. Og þá var þetta grundvallar lögmál snjórisuna brotið. Það var ekki farið í verkið að nægilegum krafti þegar snjóri var nýfallinn og meðfærilegur, sem hann er valla lengur. Auðvitað miðar áfram, en það er alveg ótrúlegt hvað við borgarfulltrúar höfum fengið margar ábendingar undanfarna daga slæmt ástand í mörgum hverfum borgarinnar, ekki bara eystri hverfinu þó að þar virðist ástandið vera slæmt.
Ég hef að minnsta kosti fengið fjölmargar ábendingar úr Breiðholti, Árbæ, Norðlingaholti, Grafavogi, Kjalarnesi, Grafarholti, Úlfarsárdal og víðar. Til dæmis fékk ég þá frétt áðan úr Reynisvatnsási, einu nýjasta hverju borgarinnar, að þar hefði enn ekkert tæki sést. Íbúar hefðu í rauninni opnað sumar götur bara með eigin skóplum og Haukdælabraut hefði verið ófær til dæmis. Hún var aftur að vera ófær eftir að borgarbúar íbúar sjálfur mókuðu götuna. Auðvitað eins og ég segi, þetta er svona eftir ábendingu sem maður hefur fengið, þannig ég tek ekki fullkomlega ábyrgð á því, en mér fannst skrítið að heyra að það hefði ekkert tæki, það var nefnt heilt hverfi þar sem ekkert tæki hefði komið. Og það eru mýmarga sögur það, hvernig borgarbúar hafa sjálfir íbúar tekið að sér þetta grunnhlutverk sem borgin á að sinna, að halda götunum opnum. Og það eru mörg dæmi til dæmis að húsfélög sem hafa ráði verktaka til að hreinsa snjó af bílaplönum sínum hafi borgað viðkomandi gröfumunum aukalega fyrir að taka borgargötur til þess að opna þær. Og ég heyrði það helgina þegar það hefði verið 22 tæki í gangi samtals í Reykjavík, það hefði verið 15 í Hafnarfirði, sem er auðvitað miklu fámennara og minna sveitafélag. Ég var búinn að heyra tölur úr Kópavogi, sem sagt ekki fá það staðfestar. Ég heyrði mér að lauðum að mér á Húsavík verða þannig að þegar snjóaði færi 4 tæki af stað í ekki stærra sveitafélagi og það er alveg augljóst að borgin er ekki að sinna þessu vel og það vantar miklu, en hins vegar sem betur fyrir þetta er ekki kjarnorkuvísindi, það þarf ekki starfshópa eða stýrihópa til að fara yfir þetta mánuðum árum saman til þess að finna rétt aðferðina. Það þarf bara snarpara og kraftmeira viðbragð þegar að snjórinn fellur og þá þarf eins og mér skilst að hafi verið mikið gert hér áður fyrr. Hef talað við menn sem hafa unnið í áratugi við snjómústur í Reykjavík að þá hafi verið leitað til einkaaðila eins og ekki þeirra sem tölum án, heldur annar einkaaðila, til þess að sinna þessu viðbragði. Þá hefðu jarðvinnuverktakar komið í stórum stíl til borgarinnar, þeir eru kortir geta fara að grafa, vinna í grunnum þegar það er kannski 20 cm nýfallið snjór og það hefði verið lögð áhersla að ráða nánast alla sem vettlingi gátu valdið til þess að hreinsa snjóinn meðan var auðveldast fyrstu dagana. Ég veit að þetta er allt í einhvernum starfshópum og stýrihópum og ráðum og nefndum, en þetta er samt ekkert erfitt og þetta er bara fyrir öskan borgarstjóra eða mann sem allir sem verða borgarstjóri, er þetta bara kjörið tækifæri og taka til hendi og sýna, okkur tókst ekki að sanna núna helgina við lærðum af reynslunni, en ef þetta gerist aftur eftir áramót, þá þarf að sýna að Reykjavíkurborg geti lært af reynslunni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég sem íbúi í efri byggðum þá verð ég nú bara að taka undir með borgarfulltrúa Kjartani Magnúsinni. Ég hef fengið þessu sömu tölvupósta og fylgst með þessari umræðu. Mér langar að færa þeim þakkir sem hafa verið fyrir hönd borgarinnar að móka snjó og halda götum opnum núna undanfarna daga. Ég hef nefnt það í fjölmiðlum og samtölum mínum hér innan Ráðhússins að mér þykir vont að við séum ekki með skarpara viðbragð. Það er ekki við starfsmennina að sakast, það er bara ákveðin stefnumótun sem að stýrir því hversu öflugt viðbragðið er. Ég tel að við þurfum að fjölga tækjum, stækka samningana við sjálfstæðu verktakana sem við erum að höfum hér á til taks yfir vetramánuðina, en líka að skoða það hvernig hægt er að kaupa tæki sem að borgin ætti og nýttist þá allt árið kring, en yfir vetratíma þegar vonir á snjó og við getum þá sett framan að á tennur til þess að ryðja. Mér finnst þetta bara hluti af því að búa borgurunum öryggi. Þetta er aðgengismál fyrir eldra fólk, fatlað fólk og aðra sem eiga erfitt með að ganga í hálku eða miklum snjó. Þrátt fyrir að ryðja stígana og setja meiri áherslu á það heldur en nágrannasveitarfélögin, að þá eru bara sumir sem að reiða sig meira á bílinn eða ferðaþjónustu fatlaðra eða aðra sem aðra akstursþjónustu og við þurfum bara að gera aðeins betur. Varðandi efri byggðir þá hef ég einmitt heyrt þetta að í Úlfarsárdalnum, Grafarholtinu og Norðlingaholti og víðar, þar hafa verið bílar fastir og hindrað störf þeirra sem að ryðja.
Það líka strengingur þar, vindstrengur sem að gera það verkum að það verið að það fennir fljótt í það sem búið að ryðja og þá verið að berjast við að halda strætóleiðunum opnum að því það grunnkerfið sem að við reiðum okkur á þegar borgin lokar vegna veðurs. Og þannig það víða í borgum að við reiðum okkur á almenningssamgöngur þegar bílarnir komast ekki leiðar sinnar. Þannig verður áfram en við þurfum klárlega að skerpa viðbragðið. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Kjartan Magnússon Kjörsvæl. Forseti, góðir borgarfulltrúar, svona eiga sýslumenn að vera. Ég þakka borgarstjóri bara fyrir mjög gott andsvar. Hann nálgast bara málin, finnst mér þarna, af heiðarleika og hreinskilni, hispursleysi. Viðurkenna það ýmislegt en það hefur ekki farið fram hjá okkur og mér finnst þetta betra viðkvæði heldur en eftir krísuna sem við lentum í vor, það sem hitti ótrúlega marga sem töldu að þetta hefði bara allt verið í lagi. En ég held að við getum verið sammála það, þarna má svo sannarlega bæta og kannski náum við þarna bara dýrmættri málamiðlun milli þeirra sem eru lengst til hægri og lengst til vinstri, að þetta geti verið eitthvað sambland af tækjum í borgarinnar og verktaka, nýta bara það besta úr báðum kerfum. Og ég alveg sannfærður að þarna getum við öll lagst árar og gert betur. Takk fyrir og við áskilum okkur eftir bókunar. Borgarfulltrúar hefur lokið við að veita andsvar og hefur þó óskað eftir að koma í andsvar Alexandra Brím Kjörsvæl. Forseti, ég vil nú bara þakka bæði borgarstjóra og Kjartani Magnúsinni borgarfulltrúa fyrir ræður sínar eða fyrir orð sín. Það alveg ljóst að það þarf að breyta því hvernig við vinnum með svona snjómál í Reykjavík. Það samt ekki þannig að það hefur eitthvað verið að slá slöku við núna helgina. Það bara alls ekki þannig. Við erum að vinna með 1200 km vegakerfi pluss 800 km í stígum og þegar það var mælt núna á laugardaginn þá voru vélarnar okkar búnir að keyra 1500 km í vinnunni sinni milli föstudagskvöldsins og hádegis og laugardegi. Það búið að vera alveg á fullu. Það kom upp smá ástand í efri byggðum vissulega, þar sem út af skafreiningi og út af því að bílar voru fastir í snjónum, þá gekk það svolítið illa þar. Það alls ekki þannig við sem eitthvað að spara eða geyma það að fara út með eitthvað, það var allt tiltækt lið að vinna alla helgina. Og ég líka frábið mér að það sé talað niður að láta stýrihóp fara yfir hvernig sé best að bæta þjónustuna. Og ég hefði bara verið mjög þakklátt ef að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefði viljað vera með í stýrihópnum eins og honum bauðst á sínum tíma. Og augljóst að hann hefur mikla innsýn í þessi mál og hans ráðgjöf í þessu hefði bara örugglega verið mjög gagnleg og uppbyggileg. Það ekki þannig að við séum einhvern veginn að bregðast við með því að hlaupa í starfshóp eða stýrihóp núna út af helginni. Við fórum í það miklu fyrr til þess að draga saman lærdóma frá síðasta vetri og stýrihópurinn mjög nálægt í núna að skila af sér, sennilega fljótlega upp úr áramótum. Og það alveg rétt sem að borgarstjóri segir að grundvallaratriði sem við þurfum að skoða fleiri vélar og kannski einhvers konar endurskilgreining á hvar þurfum við að byrja og hvort að við þurfum að fara fyrir í húsagötur svo að það safnist ekki upp snjór þar og eitthvað svoleiðis. En grundvallaratriði augljóslega að við þurfum að byggja upp meiri grunngetu til þess að geta brugðist við þegar að koma svona hólar eða koma svona skaflar. Það engin að leyfa að safnast upp. Það var allt tiltækt lið að vinna helgina. Borgarfulltrúar lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari öðru sinni Kjartan Magnússon Kjörsvæl. Forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Ég mun aldrei ásaka þennan meirihluta að vera að spara. Höfum það á hreinu. Hins vegar þetta hægt alltaf að verja fjármunum betur og alltaf að vera hægt. Og ég sjálfu sér ekki að ásaka þá sem unnum helgina að hafa slegið slöku við. Ég bara algjörlega viss að allir gerðu sitt besta. En það bara þetta spurningun allt tiltækt lið. Ég held bara að þetta tiltæka lið sem ég held hafi staðið sig mjög vel hafi bara einfaldlega ekki verið nógu stór hópur. Og ég hef átt samtölu menn sem hafa langar reynslu af veitaþjónustu og ég held að ég veit alveg þetta flókið og þessi starfshópur örugglega skoða þetta en það verktakasamningar og fleira. En þegar svona stórskot koma sem gerast með skömmu milliballan gerist samt bara á nokkur ára fresti í núorðið að þá tel ég að þetta tiltaka lið hefði bara átt að vera miklu stærra.
Það hefði átt að leita, síðasta vor heyrði í jarðvinnuverktökum sem buðu borginni þjónustu sína og það var vísað á undirverktakana, eða verktaka borgarna sem síðan afþökkuðu þjónustu þeirra. Þeir buðust þess að gera undirverktaka verktakana en það var bara hafnað. Ég held að borgin þurfi bara að sjá til þess, kannski auka eftirlitið með sínum verktökum og sjá til þess að þegar að svona aðstæður skapast sem betur fyrir mjög sjaldan, að þá séu sem flestir laðaðir til samstarfs og þannig værum við ekki að tala kannski 22 tæki úti heldur kannski 44 eða 50. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvari, nei, og þá andsvörum lokið. Þá voru að taka til máls Jórunn Pála Jónasdóttir. Já, þetta bara stutt svona viðbót við, má við gera hérna? Nei, þú gjör svo vel, þú ert á mælendaskrá. Já, fyrst við erum með fulltrúar stýrihópnum og við erum farin að ræða snjóinn, þá langar bara að koma þessu áleið, svona reynslu beint af mörkinu helgina, að þeir sem fara með skipulagsvöldin kannski skoði líka að þeir eru að skipuleggja bílastæði við nýjar fjölbýliseiningar, að gera ráð fyrir grænum svæðum. Hann, sá sem var að grafa fyrir utan hjá mér, hann saknaði þess mjög að sjá það að það væri eitthvað grænt svæði. Og ég held að þetta myndi við líka gera nágrönnum greiða að það var ekki bitist sameiginlegu stæðin. Takk. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá, kæra borgarstjórn, förum við í 7. lið á dagskrá borgarstjórnar. Og þá byrjum við á lið 3 sem viðauki við samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar vegna fullnaðar afgreiðslu mála heimilda barnaverndarþjónustu Reykjavíkur. Og þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefi merki og það samþykkt samhljóða. Þá okkur ekkert að vanbúnaði, held ég, annað en að bara stofna, ég veit ég á eftir dagskrána, en að við erum á þeim tímapunkti núna, svo ég segja það nú bara upphátt, að umdæmisráð barnaverndar eru komið með allar þær afgreiðslur sem þarf til að hefja starfa 1. janúar. Svo við segja það nú bara upphátt. En ekkert panik, forseti ætlaði ekkert að fara út af lestinni. Hér síðan 5. liður sem þá tillaga að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 3. janúar 2022. Það stendur í samþykktum borgarstjórnar fundarsköp að fundi borgarstjórnar skuli vera 1. og 3. þriðjudag í mánuði. Það kemur upp á nýtt dagatal árið 2023 að 1. fundur borgarstjórnar á að vera 3. janúar. Og forsætisnefnd lagði það til á sínu fundi að fella niður þennan fund. Við þurfum að staðfesta það hér í borgarstjórn og þeir sem eru samþykkið því, má ég sjá. Og þeir sem á móti kunna vera. Og það eru 3 á móti. Þar með verður fundur hér í borgarstjórn 3. janúar. Öllum umræðum lokið, sko. Senda hana bara. Við höfum allar umræður búnar þennan lið og þið sendir bara bókanir. Það sjálfsagt mál. Þú mátt taka til máls úr sæti undir fundarsköp forseta. Forseti, góði borgarfulltrúar, í sjálfu sér finnst okkur að þurfa ekki að virða borgarfulltrúar til vorkunnar þóttir mæti til vinnu 3. janúar sem annar virkudagur ársins, bara eins og annað vinnandi fólki í þjóðfélaginu. En hins vegar þá, ég verð alveg var við það að það eru sumir mjög óánægðir með þessa afstöðu og geta alveg sagt að ef það væri einhver málamiðlun þá væri í lagi okkar vegna þó að fundur í 3. janúar eru færðir yfir á 10. ef að fólk væri þá sáttara heim en það núna með þessa afstöðu okkar. Takk fyrir.
Gjörðu svo vel, Alessandra. Já, það er mér að meinalausu að mæta þriðja. Ég er ekki að gera neitt sérstakt, en ég hef stundum, allan þegar ég var forseti á síðasta kjörtímabili, þá reyndi ég að passa mig á því að þegar að fundur á ákveðnum tíma myndi krefjast þess að starfsfólk sem undirbýr fundinn þurfti að mæta á tímum þegar það væri ella í jólafríi eða þannig, að láta þá fundi falla niður. En ef það á að stilla því þannig upp að það að færa þetta til eða gera eitthvað væri ég að vorkenna sjálfur mér að þurfa að vinna, þá nenni ég ekki að taka þátt í þannig umræðu. Takk fyrir þetta, Alessandra. Ákvörðunin stendur, við munum mæta hér til fundar í borgarstjórn 3. janúar. Þá eru þessi mál undir 7. lið lokið og fundargerðirnar einnig og ég gerir ráð fyrir því að það sé búið að senda allar bókanir. Nei, það er ekki Mögulega búið. þarf eitthvað að lesa upp ykkur bókanir, þannig að ég mun fara yfir það núna. Við gefum okkur nokkra mínútur í það áður en að forseti slítur fundi. En ég geri núna 5 mínúta fundarhlé til þess að borgarfulltrúar geti sendt inn bókanir sem ekki komu inn í sameiginlega skjalið. Afsakið, má ég fá aftur fulltrúa inn í sal? Hvar er það? Kæru félagar, forseti gleymdi sér aðeins af því að ég var á of mikið með augun á dagskránni, útsendri dagskrá. En fundinum hefur borist mál sem tillaga forgang barna í leikskólanum Hlíð við Klambra og aðra leikskóla þar sem mögulegt borgarfulltrúar hafa fengið þetta sent. Forseti hyggst fá samþykki þess að taka þetta mál inn í borgarstjórn með afbrigðum. Er eitthvað sem hreyfir mótmæli við því? Þá sést það sem samþykkt. Og þá leggjum við þetta hér upp. Allir eru með gögnin í e-mailunum sínum. Þetta er sem tillaga forgang barna á leikskólanum Hlíð, í leikskólanum Klambra og aðra leikskóla þar sem mögulegt Og þetta kemur úr skóla- og frístundaráði og ástæðan fyrir því að þetta kemur hérna beint inn í borgarstjórn svo að ekki fundur borgarráðs núna á fimmtudaginn. Þannig að forseti ber þetta hér upp til samþykktar og þeir sem að samþykkja tillöguna. Viltu koma að mælendaskrá, Sandra, eða? Já, gjörðu svo vel. Til máls tekur Sandra Hlíf og Karis. Áður en að Sandra Hlíf tekur til máls, þá óska ég eftir að bókanir séu sendar, þær sem eftir á að senda inn. Gjörðu svo vel. Forseti, kæra borgarstjórn, ég veltaði fyrir mig því ég var ekki búin að lúslesa þetta með hvort þetta snúist það að ef að við samþykjum forgang að þá verði fólk að taka plássið. Ég bara spáði hvort það sé inn í hverfunum. Þú veist, að því eitt að setja börnin í forgang, en svo bara, þú veist, þú býrð í Breiðholti, gjörðu svo vel, þú fær forgang í leikskóla 101. Eða, þú veist, það er bara það sem ég velta fyrir mig hvort sé hluti af þessari tillögu, eða hvort að þetta snúist það að börn fái forgang inn í skólana í sínu hverfi. Takk fyrir þetta. Árelía og Eydís hefur óskað eftir að veita andsvar. Ágæti forseti og ágæti borgarfulltrúi Sandra og Kores. Ég get ekki, þú verður að afsaka, ég þarf að æfa mig betur með nafnið. Sko, þetta snýst í rauninni það að við erum að lenda í því að færa þannig til börn sem að þar á leiðandi ganga fram fyrir kennitöluröðun og þurfum að fá forgang. Við erum alltaf við erum ekki alltaf en við höfum oft lent í því núna að þurfum að færa börn til og þá þurfum við að hafa leyfi til þess í rauninni að fara fram fyrir röðuna vegna þess að það er mjög stífa reglur og það er alltaf reynt að gera það á þeim stöðum sem að best kemur sér fyrir þau börn sem að umræðir og þeirra foreldra og þeirra aðstæður. Flott, borgarfulltrúin vill óskar eftir að svara andsvar, ekki satt? Já, gjörðu svo vel. Já, forseti, bara takk fyrir svarið, borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, en það er bara, aftur eru bara veltaði fyrir mér þetta með hvort það sé verið að leggja áherslu að þau fá forgang inn í hverfi sitt eða
þú veist, af því að bara eins og við vitum alltaf að sagt bara fara í forgang en svo það ekki, þú veist, nei, bara sumir ekkert þeirri stöðu, geta þegið forgangin ef þetta bara gengur út af frá að bjóða forgangi öðru hverfi. Þannig að það bara það sem ég var að velta fyrir mér. Eða hvort það væri í þessu fókus á það að börnin færi forgang í sínu hverfi. Þá hefur borgarfulltrúinn svarað andsvari og óskar þá eftir að veita andsvari sinni Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti, ágæti virðulegi borgarfulltrúi Sandra Kores. Já, það þannig að það reynt að setja barnið sem næst þeim leikskóla sem að þegar þetta kemur upp og í þessu tilteknu tilfelli þá komust þau ekki öll fyrir Safamýri og það verið að fara í næst besta kost. Og þá umræðum þetta lokið og bara fínt að ná að upplýsa það. En þá erum við hér með þessa tillögu forgang barna í leikskólanum Hlíð, í leikskólanum Klambra og aðra leikskóla þar sem mögulegt Og þeir sem eru samþykkir þessu gefi merki og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum, sýndist mér. Takk fyrir það. Þá gerir forseti 3 mínútna fundarhlé til þess að við förum aðeins yfir bókanir. 3 mínútna fundarhlé.
Þið þekkið kerfið okkar, við erum með sameiginlegt bókunarskjal sem að flokkarnir senda inn og þá höfum við tækifæri til þess að lesa bókanir hjá hverjum öðrum og við þurfum ekki að lesa þær. Einnig þarf ekki að lesa upp bókanir úr öðrum ráðum eins og eru nokkrar hér í dag þar sem hafa verið birtar nú þegar. En það eru hins vegar bókanir sem komu eftir að stóra skjalinn okkar var lokað og ég allavega búin að fá vink frá Sjálfstæðisflokki það að það sé bókun þar sem þarf að lesa. Við erum einnig með bókun sem þarf að lesa, sósíalistar, þið eru góð, Vinstri grænir, góð, Flokkur fólksins. Þú búið að lesa eitthvað sameiginlegu? Já, hún las hana uppi. Og þá ætla ég að bjóða Kjartani Magnúsinni, væntanlega fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins. Nei, þú situr bara, Kjartan minn, og lest þetta úr stólnum eins og forseti gerir hér og nú. Gjör svo vel. Og þú segðu mér hvaða bókanir þetta eru við hvað liði. Og þú ert væntanlega búin að senda þær allar inn, ekki satt? Jú. Já, það sem var búið að senda fyrir á fundinu þarf ekki að lesa. Er það? Já. Herðu, það er hérna bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vegna snjóhreinsunar. Undanfarna daga hafa Reykvíkingar kynnst getuleysi borgaryfirvalda gagnvart í grunnhlutverki að tryggja að fólk komist með góðu móti til og frá heimilinu sínum. Ekki það deilt að starfsmenn borgarinnar eða verktaka sem sinna snjómokstri hafa staðið sig vel við erfiðar aðstæður. Hins vegar er ljóst að skipulag og verklag snjóruðnings í Reykjavík með öllu óviðunandi. Gullna reglan við snjóhreinsun felst í því að setja sem mestan kraft í verki meðan snjórinn er nýfallinn, ótroðinn og meðfærilegur. Eftir því sem lengri tími líður frá snjókomi verður erfiðara að eiga við hjarnið. Ef snjór safnast upp í húsagötum vegna óstjórnar og seinna viðbragða, myndast harðir klakahryggir á milli djúpra hjólfara sem valda tjóna á undirvögnum bíla, ekki síst smábifreiða. Ljóst er að ástandið er slæmt í flestum hverjum borgarinnar en verst virðist það þó vera í eystri hverfum. Óskað er eftir úrbótum sem fyrst og greinilegt er að þörf er á að stórbæta skipulagningu snjóhreinsunar í borginni. Og mörg voru þau orð. Flott, og þú með fleiri bókanir er það ekki? Jú, og það er bókun önnur bókun varðandi 7. lið. Önnur bókun varðandi 7. lið? Já, varðandi 5. lið 7. máls á dagskrá. Til að fella niður regla hund borgarstjórnar. Áttu ekki að lesa hann líka? Jú, já. Já, það er sem sagt bókun Kjartans Magnússonar, Þorgeirs Sigurljóssonar og Jórunnar Jónasdóttur. Vandséð er að virða þurfi borgarfulltrúum það til vorkunnar þóttir mæti til vinnu þriðjudaginn 3. janúar eins og annað launafólk. Voru fleiri bókanir sem þarf að lesa? Já, þetta var... Það var, sko, þú varst þetta með eigandastefnuna? Já, hér er hún. Já. Og svo varstu með, það var einu viðbútt. Hann var búið með snjómál, eigandastefnu, svo var það 3. janúar. Já, 3. janúar bókunin var komin. Já. Og þá er það eigandastefnan. Gjör svo vel allavega. Já, og hundaeftirlitsgjaldið. Hundaeftirlitið, var þetta ekki gömul bókun eða? Já, hún var komin inn. Já. Og þá er það eigandastefnan. Eigandastefnan. Já. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks gera alvarlegar athugasemdir við nýlega eigendastefnu Reykjavíkurborgar sem tók gildi á síðasta kjörtímabili. Við samþykkt stefnunar höfðu fulltrúar Sjálfstæðisflokks á stefnunni allt annan skilning en meirihluta flokkarnir. Mikilvægt er að stefnur af þessu tagi séu skýrar og ekki opnar fyrir túlkun, líkt og sú sem nú er í gildi. Telja fulltrúar Sjálfstæðisflokks mikilvægt að stefnan verði endurskoðuð hið fyrsta. Allir hressir? Allir hressir. Eitt mál sem að við munum þurfa að afgreiða hérna í lokin sem að fórst fyrir því miður en nú bara partur af forsætisnefnd. Við þurfum það að vera að senda okkur gögn það. Það var lausnabeiðni en hérna okkur fyrir fórst að senda það inn með gögnunum þannig að við þurfum að taka það inn með afbrigðum. En það er reyndar undir forsætisnefnd en ég ætla að Einar Þorsteinsson, viltu ekki lesa gaggbókun meirhlutans við
bókun Sjálfstæðisflokks, eða sem sagt Kjartans, Þorkels og Jórunnar. Það mér ljótt og skilt. Já, þú verður að fara að gera það í míkrafón. Tala í hátalarann hér. Bókunin svona. Það undarlegt að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fullyrði að borgarfulltrúar meirihlutans vorkenni sjálfum sér að þurfa að mæta á fund. Ákvörðun að fella niður þennan borgarstjórnarfund tekur mið af starfsaðstæðum þess starfsfólks sem undirbýr borgarstjórnarfundin. Að jafnaði tekur 2 daga að undirbúa borgarstjórnarfund enda þarf að senda út gögn fundarins með 2 daga fyrirvara. Með þessari ákvörðun reynt að horfa til þess að svo undirbúningsvinna lendi ekki á rauðum dögum eða inn í jólafríum. Það ómaklegt af borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að saka borgarfulltrúa vinnuleti, að vilja líta til þessara sjónarmiða vinnuaðstæður starfsmanna og fulltrúum Sjálfstæðisflokks til minnkunar að gefa sér að slíkt liggi að baki. Takk fyrir. Það gagnbókun? Þú náttúrulega verður ekki að gera það félagi Kjartan, en þú vilt það sem sagt. Heyrðu, jæja, forseti hérna á meðan að Kjartan semur sína gagnbókun sem tekur 2,5 mínútu mér sagt að þá ætlar forseti að óska eftir því að allir komi inn í borgarstjórn aftur. Það eru aðilarinn í borgarasherbyggi, já, takk. Þetta hvaða liður? Þetta 7. liður. Jú. Kæru félagar, já. Búið að boða fund forsætisnefndar, já. Þú meinar á. Kæru félagar, það var eitt, má ég biðja ykkur að koma í dagskrá borgarstjórnar undir gögnin undir fundargerð forsætisnefndar. Fundargerð forsætisnefndar, það 7. liður og það lagt fram bréf skrifstofu borgarstjórnar dagsett 14. desember frá 2022 varðandi beiðni Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur, varaborgarfulltrúa Pírata, tímabundna laust frá störfum. Málinu var vísað til borgarstjórnar en það fyrirfóst því miður að standa það með útsendum gögnum, þetta reyndar hérna inn í fundargerðinni en var ekki dregið fram. En krefst þess samt að það sé samþykkt eða ekki. Og hérna, þannig að forseti óskar eftir því að ef enginn gerir athugasemd við það að þetta verði þá bara tekið upp til atkvæðagreiðslu. Ég sé einbeitingin skín úr augum borgarfulltrúa sem að semja gagnbókun en má ég aðeins biðja ykkur kæru félagar að líta upp nú því að við erum að fara í atkvæðagreiðslu. Afsakið, atkvæðagreiðsla. Og þeir sem eru samþykkir því að beiðni Elísabetar Guðrúnar Jónsdóttur varaborgarfulltrúa Pírata tímabundna laust frá störfum verði samþykkt vinsamlega skefimerki. Þeir sem á móti kunna samþykkt með öllu greiddum atkvæðum. Og þá gerir ég ráð fyrir því að gagnbókunin sé tilbúin. Er það ekki, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon? Gjörðu svo vel. Þú ert væntanlega að senda hana í þessum töluorðum, það góð regla. Fyrst að senda, svo að lesa. Já. Bara þessa bókun.
ekki sáttur við það? Jú. Takk, takk. Já, ég reikna með bókun sé farin. Og bókun er farin til ritara gjör svo vel, Kjartan. Já, og bókunni hljóða svo. Engin starfsmaður Reykjavíkurborgar hefur reynt að beita undirrituðu þrýstingi í því skyni að knýja fram að borgarstjórnarfundur 3. janúar félli niður. Hins vegar hafa nokkrir borgarfulltrúar beitt þrýstingi í þessu skyni. Og þá er sjálfsögðu borgarfulltrúar meirihlutans. Takk fyrir. Bókunin komin, sjálfsagt mál. Við erum búin að fara yfir alla dagskrárliði fundar borgarstjórnar þriðjudaginn 20. desember. Við erum búin að lesa þær bókanir sem þurfti að lesa og allir búin að senda inn þær bókanir sem þurfti að senda. Forseti sér því ekki annað en að það sé komið að fundarlokum og segir þessum fundi slitið klukkan 17:21. Ég bið skrifara að vera eftir. Það er stutt í fundargerð. Gleðileg jól! Gleðileg jól!